Welcome to the only big-time team event in the entire FGC. This is the Street Fighter League World Championship. You have Japan, what most hail as the strongest region in the world. They just had the hardest season of Street Fighter League to date, and who better to walk away as the champions than Team FAV? Early on, things were very competitive, but in the second half, they reached a whole new level. But what else could you expect when you've got two EVO champions under the same banner? In Street Fighter League US, things were a bit more personal. Week 1, MindRPG calls his shot. He lets it be known Team Master has to go down. Fast forward later in the season, he gets exactly that done. MindRPG and the Bandits, your SFL Season 6 champion! But please believe, it took more than a two-time Capcom Cup champion for Team Bandits to get to the promised land. He needed his teammates. Oh my God, he might just do it! Level 3, that's 2 rounds! Who's that? Oh, he took his back. And last but not least, Street Fighter League EU. Amongst all the chaos, amongst the madness, the fireworks, one team seemed to remain still, and that was 0-0 Nation, led by the uncaged tiger that is Phenom. And the calm confidence of Lord Venom, this team is the definition of a threat. We've got a problem. We've got 3 teams, but only one can walk away as champions. Bandits, 0-0 Nation, FAV Gaming. Who you got? Ladies and gentlemen, welcome to the team battle of the century. It's the inaugural Street Fighter League World Championship for Street Fighter 6. My name is Vicious, here with my boy Jammers, representing both the US and the EU to see which team will be crowned our very first champions here in Street Fighter 6. I've been looking forward to this one for months, watching SFL US, being part of SFL EU, shouts to Logan Summer and F-Word, and of course, watching when I had a little bit of time for SFL Japan. Some of the world's best players are featured in these World Championships. And as we said, just to recite the same lines, there can only be one winner by the end of the day. But we got to look at these fixtures that are coming up, because I'm looking forward to just everyone playing, the team strategy, the self-analysis, and the teamwork that's going to be happening here. Boy, I cannot wait. There's going to be such an importance when we get to see who's going to be playing off against who and in what position. For those of you that have been following along with Street Fighter League, we have so many of the rules to go by in just a little bit. But before we get into that, let's preview what the brackets actually look like, or the matchups, I should say. Man, starting things off, the representatives from Team US. Bandits going up against FAV Gaming, hailing from Japan. Yes, and then of course the next one will be FAV Gaming, then going up against the EU champions, 0-0 Nation, and then after that 0-0 Nation have to play a game back-to-back, going up against the US champions, Bandits, once again. So this group stage is going to be probably just as deadly as well. Yeah, there's going to be a lot of flavor when it comes to the matchups that are going to be at hand. And also, I want to see what the research is going to be like and if it's going to be executed well to a T. Because some of these players we haven't really seen just yet. I know we've been tuning in all week long for Capcom Cup. But before I digress, let's talk about the rules, right? The home and away format is still going to be used for the qualifier stage. And of course, considering the 3 contenders is going to be round-robin style. But the point system remains the same in this phase, with 10 points awarded in the first and second match, whereas the third match will be awarded 20 points. Now, if there's ever a tiebreaker within the team set, an extra player match will be played to determine that 5 extra points to break the tie. Yeah, and you can see it on there as well, just to clarify it for you guys as well. The group stage teams will be randomly assigned home and away sides. That's going to be important. We'll talk about that when we come to that. The away team has to declare their lineup in advance. And in the final stages, we're used to seeing in the regular season first to 40 points, but now it's going to be extended from first to 70 points, as you saw, where we got to playoff stages, and it will be the same here as well. And each time, there will be teams swapping home and away side for their advantage. But they're not just playing for pride. They're not just playing for those rings. They're going to be playing for an abundance of prize money to fill up those bank accounts.
I imagine, playing some Street Fighter. Ooh, Here it is, wait. right here. It's going to be first place awarded 80,000 USD, by the way. Let me repeat, USD, $80,000 there. Second place will be awarded 40,000, and third place will be awarded 30,000. So the fact is, you're rewarded for just being in attendance. You get that, what we like to call the appearance fee. The appearance But- fee is actually correct, yes. Listen, but then you have to get the cherry on top of that. You want the appearance fee, and you want to get the dub. And listen, I'm admiring those rings. I need some more glamour and glitz, You know- and those rings right there. I'll let your boy if you don't need them. Play. I was really hoping that all the teams would kind of gather together on the stage with their rings on for a photo op. True. That would be actually godlike. I wonder if they would make like a separate ring for like the World Championships. I would love to see that, but either way, as it stands right now, they're going for that title of the very first SFL World Champions for Street Fighter 6, and that is a huge deal. That is the biggest title that you could ever ask for, and also it might lead to the biggest target on your back when it goes into the next season. I love to see that type of animosity when it comes to everybody gunning for the champions. Well, this is going to be interesting because we do have some very interesting introduction ปล่อยเบอร์ดิ for these guys. But เปิดทิ้งเนี่ย I want to start off by introducing FAV Gaming. When it comes to the fighting game community, there are few in the same tier as the man sitting to my left, Sako. It is a pleasure to have you, bro. ドライブゲージを削る判断ですが、Sako, Tokido, Bonchan, Ryusei, all on one team. That sounds unbelievable. How did this team come together? そうですね、もうこのメンバーで組んだのは3年ぐらい前で、ストリートファイターリーグを優勝するために強いメンバーを集めようと思って集めたのがこの4人です。 What does it mean to you to fight your way all the way to the Street Fighter League World Championship with this team? いやもうすごい最高。 SFL has a brand new champion with FAV Gaming. Everyone on your team has so many individual accomplishments, Evo championships, things like that. What are some of the challenges that you faced trying to win as a team? チャレンジっていうのはやっぱストリートファイター6になってすごい新しいことだらけで、毎日練習してるの発見が多くて、それをいかに対戦に結びつけるかっていうのは、それはすごいみんな練習してるところだと思います。 Nothing to do with Sako. I'm Savage. I'm not average. And he moves on with more points for his team. So after asking about the challenges, I have to ask about the advantages. What are some of the advantages of playing alongside your longtime friends on the same team? やっぱり、そうですね、みんなすごい独特なプレイヤーなんで、練習するたびに新しい発見があるっていうか、練習の仕方、時々はすごいストイックに練習したり、ボンちゃんのプレースタイルもかっこいいし、流星のプレースタイルも練習方法もすごい参考にしてるんで、すごいいっぱい刺激をもらってます。 They're going to Capcom Cup. They're your champions in Japan. Well deserved and well earned. We've watched you for years compete at the highest level. We've tried to do your Sako combos in training mode and failed miserably. It's been an honor talking to you, and best of luck in the Street Fighter League World Championships. Thank you. If you haven't heard of them already, truly legends of the FGC and looking to make history yet again, the very first Street Fighter League World Championships for Street Fighter 6. We can't mention that enough, but again, a lot of these guys have been such an influential part of a lot of the players, not only just in Japan, but also in the world. So it's really great to see such a powerhouse of a team really take it upon themselves to not only, show up, do the work, and also lead by example, but also giving back to the rest of the community, because I know for sure that they've also taught a lot of the other players even after Street Fighter League had ended. So again, big ups to FAV Gaming. I love their work ethic. I love the things that they've been doing, but going into the next one, when we talk about really strong teams, really well-informed teams, it has to be going towards Bandits representing Team US. Let's take a look at the team composition and what you're in for when it comes to the US champs. With Team Bandits, leader, representing the Dominican Republic, Mena RD. It was a long 4-year build-up, bro. It took a whole lot of time for you guys to finally win Street Fighter League United States, and now it has happened. What was that journey like? Bro, I remember like the first time I was in Street Fighter League, it was because of people that missed. Kaba and I weren't supposed to even be there. We were replacements. So it all started there. Man, let's go. Mena RD was the one who did it. Then I remember the next year we did the bandits thing, and it was really rough. It was crazy. There was like a shot of me walking out and everything, because it was too much.
Then we did the Nasser X Bandits. It came down to the match that really mattered. Things didn't work out. CCH eliminates Nasser Bandits. You know, I lost to Chris CCH. That is crazy. Finally, this time I wasn't even thinking about that. You know, in my mind, I was thinking about this. I gotta beat Nasser, and everything happened perfectly. You know, I had to fight them in the finals. It was like a movie too. I remember the vibes that day. Everything was amazing. So that experience, it's hard to put it in words, but it was just special. This should be it. MindRPG and the Bandits, your SFL Season 6 champions goes down. So in the beginning of the season, week 1, you immediately called your shot. I want to take the title away from Nasser this year. Oh, okay. So you bring up Nasser, you bring up Angry Bird right there. I have a friendly rivalry, but it's a real rivalry with Angry Bird. You know, like in game, I don't want to see Angry Bird. I want to eliminate him, and he took Evo from me. You know, it took away from my legacy, and I wanted to take Street Fighter League away from him. You thought in MindRPG the run back is complete. Are you going to be the first ones, Team Bandits? Will you be the first ones to bring Street Fighter League United States to World Championship? I think that Street Fighter League US is the best Street Fighter League out there. First, I think we have the toughest competition. Like, I don't think there's a team in the finals that's stronger than what we already fought. And the second วัน thing, นี้ we ก็ have the วัน best production, we have the พัก best ผ่อนนะครับ everything. สำหรับทุกคนนะ That's how I feel. ก็ I think it's a อ little ยู่ bit MindRPG disappointing, นะครับ it's a little bit กับ shameful that Street วัน Fighter League US doesn't have a world title. Street Fighter League นะครับไฟนอลนะ For sure, I think for sure we're bringing that title home. 3 วันที่ผ่านมาก็เป็นกรุ๊ปสเตจนะครับของ Capcom Cup นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย Such a down to earth two-time ตอนนี้Capcom Cupเนี่ยเหลือท็อป 16 นะครับแต่ว่ามันจะถูกขั้นด้วยสิ่งนี้นะครับคือไฟนอลของStreet Fighter League นะครับ1วันนะคือวันนี้นะครับแล้วก็ท็อป 16 ของ Capcom Cup จะเป็นพรุ่งนี้นะ that he has with the team and his confidence permeates throughout it. So I'm actually looking forward to how they play throughout the day today because again, what is there not to love about the guy? And of course, they สำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามStreet Fighter League นะครับคือStreet Fighter League เนี่ยจะเป็นงานแข่งทีมนะครับที่จัดขึ้น3 โซนนะ3 โซนทั่วโลกนะครับเป็นงานแข่งทีมที่แบบแข่งกันยาวเลยอ่ะแข่งกันหลายเดือนอ่ะเป็นลีกทีมนะครับก็จะมี3 โซนก็คือโซนอเมริกานะครับแล้วก็โซนยุโรปแล้วก็โซนญี่ปุ่นนะครับแล้วแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีทีมประมาณ8 ทีมถึง10 ทีมนะครับแล้วก็แข่งกันจนได้ทีมที่ได้ที่1ของแต่ละโซนนะครับก็1 ทีมนะที่เป็นแชมป์นะครับของแต่ละโซนก็จะได้มาแข่งกันที่งานนี้นะครับในวันนี้เอง Street Fighter League EU stand up. I am with the leader of you guys winning team 00 Nations. ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ Like a lot of people were looking เพราะว่า at other teams. เราก็จะได้เห็นว่าลีกจากโซนไหนนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดนะ I think most people looked at our team as like they knew we were very good, but they were like. สำหรับลีกเนี่ยมันจะมีกติกาพิเศษอยู่นะครับคือแมตช์แต่ละแมตช์เนี่ยจะเก็บเป็นแต้มนะแล้วแต้มฝั่งไหนถึงจำนวนที่ต้องการก่อนเนี่ยถึงแบบแต้มที่ต้องการก่อนเนี่ยก็จะชนะไปนะครับแบบว่าบางแมตช์ก็10 แต้มแมตช์ก็20 แต้มอะไรอย่างงี้นะครับแล้วใครถึง50 แต้มถึง40 แต้มก่อนชนะนะครับ BMS in the regular season 40-0 and then we beat Mouse 25-20 and 30-10. ซึ่งวันนี้เนี่ยมาเหลือ3 ทีมเนาะแล้วก็จะเป็นแบบว่าพบกันหมดนะครับพบกันหมด3 ทีมแล้วก็ทีมไหนที่เรียกว่าอะไรพบกันหมด3 ทีมมันก็จะมีทีมหนึ่งที่ชนะ2ถูกป่ะแล้วทีมหนึ่งชนะ1ไม่ดิทีมที่ได้ที่1อ่ะจาก3 ทีมอ่ะก็เข้ารอบนะครับแล้วก็ที่2ก็เข้ารอบไปแข่งอะไรทีนึงส่วนทีมที่3ก็กลับบ้านนะครับ However, don't focus so much on like win rate or these sort of things because that's all in the past anyway. Like the match tomorrow is always the most important, right? The next match. And then when we get into the playoffs, he won at a very important moment, which is in the grand final against Mr. Crimson. Rickerman's bought it. Gets his first points on the table in Yakkers. And I would rather he win there, where it count the most, and lose in the regular season than the opposite, than winning all the time in the regular season and then losing when it counts the most. So I was very happy about that. I think we handled that pretty well, I would say. That's safe to say since you guys are the champions. I believe it. 00 Nation have secured their place in the World Championships.
Phenom, congratulations on an amazing season, and I'm wishing you the best of luck in the Street Fighter League World Championships. Thank you. Man, I love seeing those guys every single year because there's such an energy about them, but also it's crazy. Like the way that they play and also the way that they held themselves on a personal level. Dude, Phenom is such a goofball, by the way. I absolutely adore that, and I think he's one of the funniest dudes. Low-key, he's one of the funniest dudes I've ever had the pleasure to talk to. Veggie as well. I think he's such a sweetheart, but also a really, really dynamic force. สำหรับทีมญี่ปุ่นนะทีมญี่ปุ่นนะครับก็เป็นทีมของซาโกะนะครับทีม FAV นะมีซาโกะนะครับแล้วก็โทคิโดะนะครับแชมป์อีโวบอลจังครับแชมป์อีโวนะครับแล้วก็ซิลเซนะครับจริงซาโกะนี่ก็แชมป์แคปคอมคัพนะ1 ครั้งนะครับเป็นทีมที่แบบว่าแข่งโกงที่สุดนะครับแล้วก็ทีมอเมริกาเนี่ยเป็นเมน่าดีนะครับคาบ้าเซียวไห่นะครับแล้วก็คิสทีนะส่วนทีมยุโรปนะครับจะเป็นฟีนอมเวกกี้ไลท์แมนบาร์เน็ตนะครับแล้วก็ลอร์ดเวนอมนะครับต้องบอกเลยว่าทีมยุโรปเนี่ยชื่อชั้นค่อนข้างจะดรอปน้อยกว่าคนอื่นนะครับเรียกว่าเป็นม้ามืดเป็นแบบคนที่ทีมที่มีโอกาสชนะน้อยที่สุดนะครับสวัสดีคุณข้าวปั้นนะครับนึกว่าจะไม่มาเราต้องมาอยู่แล้วนะครับต้องมาทุกวันนะครับอุตส่าห์แชมป์คอมคัพทั้งทีครับแต่วันนี้ก็จะชิวๆนะมีแค่ผมคนเดียวนะครับที่พูดได้ในวันนี้แบบว่าที่ส่งเสียงนะครับก็อาจจะพูดน้อยหน่อยนะวันนี้เก็บแรงไว้ของจริงพรุ่งนี้นะครับสำหรับลีกนะครับก็นี่ครับมันจะเป็นฟอร์แมตที่เรียกว่ามันจะมีแบบระบบที่เรียกว่าโฮมกับอเวย์นะครับหรือว่าทีมเย่าทีมเยือนนั่นเองนะฮะถ้าทีมเย่าทีมเยือนเนี่ยก่อนหน้านี้ตอนที่เขาจับสายแคปคอมคัพกันอ่ะเขาจับสายของลีกด้วยนะครับว่าทีมไหนเจอกันทีมไหนเจอกันระดับแบบไหนนะครับแล้วก็ตอนที่เจอกันเนี่ยทีมมันจะเป็นทีมเย่าทีมเยือนนะครับสำหรับทีมที่ได้เปรียบเนี่ยก็คือจะเป็นทีมโฮมนะครับหรือว่าทีมเย่านั่นเองแต่ว่าทีมเยือนหรือทีมอเวย์เนี่ยก็จะเสียเปรียบตรงที่จะต้องเป็นฝ่ายเลือกผู้เล่นนะครับและเลือกตัวละครก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าแมตช์แรกเนี่ย US เจอกับญี่ปุ่นนะครับอเมริกาเจอญี่ปุ่นนะทีมแรกที่เป็นทีมเยือนเนี่ยคือทีมญี่ปุ่นนะครับก็จะต้องเลือกมาเลยว่าแมตช์แรกนะครับจะเป็นโทคิโดะเล่นเคนและแมตช์2จะเป็นริวเซเล่น JP นะครับแล้วก็แมตช์3จะเป็นบอลจังเล่นลุกนะครับแล้วฝั่งของอเมริกาเนี่ยที่เป็นทีมเย่าเนี่ยจะเลือกใครในทีมไปเจอตำแหน่งไหนก็ได้นะครับแล้วก็เลือกมาเป็นคาบ้าครับกับกายนั่นเองนี่คือกติกาทีมเย่าทีมเยือนนะประมาณนี้นะครับsend up Chris Tatarian for the mirror match because he would love to do that. But statistically speaking, Kaba being up first, this is just fine. This is playing to win. This is not playing to be fans of so-and-so. This is a challenge for the team. This is do or die time. So Kaba stepping up to the plate. I do like this against Tokido. If we're looking at it again on paper, this is strategical. This is actually perfect. However, as well, what you have to remember, just going off of my recent times in the Capcom Cup group stage, Kaba had an amazing, sensational performance against ทีมหนึ่งมี4 คนนะครับแต่ว่าทีมหนึ่งมี4 คนแต่ว่าจะเล่นเป็นแค่3 คนนะมีคนหนึ่งนะครับที่ไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับซึ่งทีมเยือนเนี่ยหรือว่าทีมญี่ปุ่นเนี่ยคนที่ไม่เล่นก็คือซาโกะนะครับแต่ก็อาจจะได้เล่นอยู่นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีแมตช์ที่4นะครับคือกติกามันจะเป็นแมตช์ที่1คือตอนนี้มันมี3 แมตช์ถูกป่ะแบบเบสมันอะแบบปกติแล้วจะมี3 แมตช์นะครับแมตช์1กับแมตช์2เนี่ยจะมีแมตช์ละ10 คะแนนนะครับแล้วก็แมตช์ที่3เนี่ยจะเป็น20 คะแนนถ้าจบ3 แมตช์แล้วทีมไหนได้แต้มมากกว่าก็คือชนะนะครับจะเป็น40-0หรือว่าเป็น30-10นะครับอะไรอย่างงี้นะทีมที่ได้แต้มมากกว่าก็คือทีมที่ชนะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า2 แมตช์แรกทีมนึงชนะจะเป็น20 แต้มแต่แมตช์ที่3อีกทีมนึงชนะจะกลายเป็น20-20ใช่ไหมครับ
ก็จะมีแมตช์สุดท้ายเพิ่มมา1แมตช์นะครับก็ทั้ง2ฝ่ายต้องเลือกคนมา1คนแบบบายพิกเลยนะครับและแมตช์นั้นจะมีค่า5คะแนนนะครับแล้วใครชนะไปนั้นก็จะเป็นคนชนะไปนะฮะสวัสดีครับสับสนบอลจังกับกาชิคุนเฮ้ยจบแล้วคุณคนเอเชียหน้าตาเหมือนกันหมดเงี้ยเหรอ เหมือนที่เจมส์เชนเคยบอกแต่ว่า2แมตช์แรกนะครับแมตช์1กับแมตช์2เนี่ยจะเป็นเป็น FT2 นะครับส่วนแมตช์3ที่มี20คะแนนเนี่ยจะเป็น FT3 นะ He's got, I think, 3 different characters under his belt, either Jury, JP, or Ken. Well, yeah, there's all 3, and he's actually been practicing all of them. I mean, if you want to throw in the Cammy in there, you can, but the 3 characters I've seen. ทีมที่ได้แชมป์นะครับจะได้ 80,000 เหรียญนะครับก็ประมาณ2ล้านป่ะ 80,000 83 24น่าใช่นะประมาณ2ล้าน2ล้านบาทที่2ได้ 40,000 นะครับแล้วก็ที่3ได้ 30,000 Coming in from the home side as well, being able to snipe out some of the big counter picks. โทคิโดครับยังคงมีชีวิตอยู่ในแคปคอมครับนะด้วยการเข้ามาด้วยลีกนะมีกี่ทีมมีแค่3ทีมครับคือตลอดปีที่ผ่านมามันมีลีก3โซนแต่ละโซนมีประมาณ10ทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าแข่งกันมาตลอดทั้งปีเนี่ยจนได้ที่1ของแต่ละโซนมาแล้วอ่ะมาแข่งต่องานนี้นะครับก็เลยเหลือแค่โซนละ1ทีมก็คือมีแค่3ทีมนะครับทีม US ทีมญี่ปุ่นแล้วก็ทีมยุโรปนะก็พบกันหมดนะครับพบกันหมดก่อนรอบ1แล้วก็standing ทีมที่1กับทีมที่ได้อันดับ1กับทีมที่ได้อันดับ2เนี่ยจะต้องมาเจอกันอีกรอบ1นะฮะอันนี้ก็แมตช์แรกนะเป็นอเมริกานะครับกับญี่ปุ่นนะครับแต่เราเห็นว่าทีม US ทีมอเมริกาเนี่ยเราอาจจะสงสัยว่ามันอเมริกายังไงนะครับ เบน่าอดีอย่างงี้คาบ้าอย่างงี้นะครับเสี่ยวไห่อย่างงี้คิสซาเลียนอย่างงี้นะครับคิสซาเลียนเนี่ยเป็นคนอเมริกาแต่ว่าจริงๆแล้วสัญชาติเป็นสัญชาติอื่นนะแต่ว่าอยู่ที่อเมริกานะครับส่วนคาบ้ากับเบน่าอดีเนี่ยเป็นคนโดมินิกันนะครับแล้วเสี่ยวไห่เป็นคนจีนนะครับแต่ว่าชนะลีกอเมริกามานะฮะลีกอเมริกาที่จะแปลกนิดนึงนะจะแบบว่ามีประเทศแปลกๆเข้ามาเยอะนะครับเหมือนเป็นลีกเวิลด์อะไรอย่างงี้แต่ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นล้วนนะครับส่วนยุโรปก็คือยุโรปล้วนอย่างพวกแบบแองกี้เบิร์ดบิ๊กเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ลีกอเมริกานะครับพังแหละลีกอเมริกาส่วนลีกยุโรปก็เป็นพวกพอมเอ็กเอนดิ้งวอลเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ลีกยุโรปแต่ว่าไม่เข้านะครับเป็นทีมฟีนอมที่เข้ามาส่วนลีกญี่ปุ่นก็โปรก็อยู่กันแทบหมดนะครับคาวาโนะฟูโดพวกที่เข้าแคปคอมครับเนี่ย อีกคนหนึ่งใครนะคาวาโนะฟูโดอีกคนหนึ่งจำไม่ได้ว่าอีกคนหนึ่งใครวะอีกคนหนึ่งคือใครอีกคนหนึ่งกาชิคุนใช่ไหมกาชิคุนก็อยู่ลีกญี่ปุ่นพีดิก1-2-3หน่อยบุกเทคเคนเหรอ1น่าจะ US 1 US 2ญี่ปุ่น3 EU So surprised how that target combo still reaches out that far. The second part of the down forward heavy kick. When F-word spotted like showed me that like ages ago, I just can't unsee it now. EU มันเสียเปรียบอ่ะคือแบบลีกโซนอื่นอ่ะมันเป็นแบบว่าสมมุติว่าลีกเมกาอย่างเงี้ยเมน่าอดีคาบ้าเสี่ยวไห่คิสทีเมน่าบีเอสเทียผู้เล่นระดับ S คาบ้าผู้เล่นระดับ S เสี่ยวไห่ผู้เล่นระดับ A คิสทีอาจจะเป็นสัก B บวกถึง Aในขณะที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยโทคิโด S บอลจัง S ริวเซ A บวกซาโก A แต่ว่ายุโรปฟีนอม S เวกกี้ A หลอดเวนอม B บวกอีกคนหนึ่งใครนะไลท์แมนบาร์เน็ต B บวกเนี่ยมันกลายว่าฝั่งยุโรปมันแบบมีผู้เล่นกลางๆเข้ามาทุกทีมด้วยมันทำให้แบบว่าพอมันถึงสเตจเนี่ยมันค่อนข้างยากกว่าอันอื่นที่จะสู้คนอื่นได้
punish, but he gets a punish counter roundhouse here, and he will go for the Dragon Lash side swap, and he will chase him down again. He has to at this point. Out there, crouching medium punch, no whiff punish there. For Tokido. Probably caught the movement, but now he's going to pay for it. Level 3. Kaba tried to escape with possibly a jump again, but Tokido making it hurt. Does have the drive gauge afterwards. Maybe he'll dash up and bait. No, he's going to walk up nice and easy. Now this works out for Kaba. I know he's low on drive gauge, but he's still got level 3 in the perfect round. It's something he was actually ยอมไป in the group stages there against ยอมไปคาบ้า this round with the chip. Good block. โอเค And that's so difficult to manage too because Guile, you want to maintain แต่แมตช์อัพนี้คาบ้าอาจจะมั่นใจนะเพราะว่าฝั่งคาบ้าเนี่ยเป็นทีมที่ได้เลือกคนมาเจอนะแปลว่าเลือกคนมาเจอเองเลยนะครับน่าจะอยากเจออยากเจอหัวแตกดิ Here, and then he goes for the OD Jin right into the safe jump. Kaba's gonna need to, yeah, he's trying to get the level 3. He thinks Tokido's actually gonna run at him, run into the roundhouse. He's got to go level 3. Surely he doesn't. แต่ก็อาจจะเข้าใจได้ครับว่าอาจจะไม่อยากเอาเมน่าอาดีมาตรงนี้นะเพราะตรงนี้มีค่าแค่10 แต้มนะครับในขณะที่เกมที่3เนี่ยมีค่า20 แต้มนะอาจจะรอเก็บเมน่าอาดีไว้เล่นแมตช์ที่3นะครับเพื่อเอา20 แต้มมาให้ไปจีเทียอะไรให้ไปจีเหรอให้ไปจีเอาไปบีบวกเอาไปบีบวกพอ He could have done from the third eye, but unfortunately, Tokido identified that. Yeah, what a turnaround for the first round, by the way. We saw those sweeps. งงเลยคาบ้าโดนเฉย Now all of a sudden he's managed to get Kaba fixated on something else, firmly on the ground, I should say. I like that, just kind of walking into it. Kaba check the space, forcing Tokido. สำหรับวันนี้นะครับรวมๆก็เราจะได้เห็นแข่งแบบทีมเนี่ย3 ทีมนะครับแบบว่า3 แมตช์นะ3 คู่อ่ะ3 ทีมอ่ะ1 ทีมเจอ1 ทีมเป็น1 คู่นะครับก็คือจะได้ดู3 คู่เสร็จแล้วก็จะได้ดูรอบชิงอีก1 แมตช์นะครับจีทอมกลัวครับจริงๆน่าจะ SS อยู่ที่ว่าถามจากที่ไหนนะครับ While he's in that roundhouse range, he tried to throw on a standing short. Kaba immediately punishing him for it for the roundhouse. But notice the buttons that Kaba's using, and then it's Tokido's whip punish and gets the full conversion, punish counter light. Love those conversions in this game. Tokido's got an abundance of drive gauge to work with, so he can actually turn this around. But it is Kaba with a colossal life lead at the moment. He ain't moving. He's willing to chuck booms at all times at that space. He ain't moving. Death by 1,000 cuts unless Tokido has other plans. He's tantalizing the space for the roundhouse to see it either be too close for the whiff punish or not, or be too close for the punish in general. มาดีเหมือนเกมที่แล้วเลยมาดี Jab after the drive rush, back dash to the stand fist because it moves you forward and does the work. His walk speed is rather deceptive, no? I didn't get to see like the stats on it. I don't know if it's like normal or like average, but it looks really, really deceptive. Oh, he gets whiff punish for his button there into the crouching conversion. I know is there from Tokido, and he's gonna go for an empty jump. He's done. He hasn't done anything. I was literally about to say he hasn't done anything on defense. โอ้จ่าย2ด้วยว่ะ But it will be the level 2. แล้วแรงจังอ่ะ Do it again. Oh, but it's a different look. The Sonic Hurricane brings out. Good call. He didn't want to burn himself out via the OD flash kick, so it was Sonic Hurricane. That was the safer option. Still punishable. It's away. Oh, chase behind it, more than enough damage, and just in case, peppering in the OD Tatsumaki. I like that. We gotta give Tokido credit. คาบ้าบอกไม่เป็นไรนะครับแค่10 แต้ม He moved back to throw it out. เด็กเขาเล่นกันนะครับ10 แต้มอ่ะ He was gonna get the drive rush down fist afterwards. Overhead. A lot more aggression coming in from Kaba. Damn! He got one hit. That was. I don't agree with that. I understand it sent him full. สิ่งวันนี้ก็จบในวันเลยนะแบบว่าเป็นแบบไม่มีอะไรค้างคานะครับเริ่มวันนี้จบวันนี้นะซิลเตอร์ลีกไฟนอลนะครับไม่เหมือนกับแคปคอมครับรอบแบบว่ารอบจริงนะครับที่ยาวถึง4 วัน The spacing that Kaba is taking up is really, really awkward for Tokido. You can kind of see it. He's very reluctant to throw out those roundhouses, even in the medium range. He doesn't even want to try to counter poke. With now these booms coming out, he's not even trying to risk it. He's going to walk it up, try to parry in, and even trying to predict the jump. ลีกเป็นแฟรนไชส์ไหมครับ
คิดว่าใช่นะเพราะว่ามันก็แยกกันทำเนาะแต่ละอันอะ Until he gets a perfect parry on the Sonic boom, but too close it seemed. The drive rush. ก็แบบลีกแต่ละโซนก็สปอนเซอร์ก็ต่างกันไปนะครับรางวัลก็ต่างกันไปเอาจริงฟอร์แมตรอบชิงยังไม่เหมือนกันเลยบางที่อ่ะ อาจจะเป็นแค่แบบคัดมาทีมนึงอ่ะรางวัลก็ไม่เหมือนกันนะครับรางวัลก็ไม่เท่ากันสปอนเซอร์ก็ต่างกันนะครับฟอร์แมตก็เบสอะคล้ายกันแต่ว่ามีบางอันที่แบบต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วมันต่างกันยังไงแต่จำได้มันต่างกันรอบชิงอะไรเงี้ยอ๋อ and makes it one apiece there. I love the way that the high level Guile players are utilizing upside down from its max distance, because obviously its properties have substantially changed from Street Fighter 5's iteration till now. And again, there are ranges where Ken can punish it with stand media kick, target. ใช่ครับกายของคาบ้าดูจะเป็นแบบกายสไตล์แบบนิ่งๆเนาะแบบกายแบบกายอ่ะเทอร์เทิลอ่ะนิ่งๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากแต่นักดูนี่แบบไม่หยุดเลยดิแอคโกรแอคโกกาย Tokita had a very unorthodox way of thinking in the first game because of how many haphazard sweeps we saw. And then he just completely changed it up, played much safer, used the safer, faster kick buttons, crouching medium kick, stand light kick, was even parrying as well for an fireable. Then he took a couple of risks with the jump, but then he's just been able to slow it down and match Kaba's pace, despite this being not a diabolical matchup for Ken, but it is pretty uphill. It can be a mountainous challenge. But I wonder if they're going to rev it up. It looks like Tokita wants to do that. Did check the walk back from Kaba, hence why we got that light conversion in the first place. That roundhouse bringing out again a lot of heavy buttons coming from Tokido. It's only a matter of time before Kaba is going to strike with that counter hit. Of course, he actually determined he can use a heavy because of the frames that Tokido's trying to steal. A good punish there, the stand light kick. Got to be very careful with some of these normals Kaba's throwing out. And there will be a Sonic Hurricane to get the space he needs. No Sonic Blade yet. Great as well, and the DI, yeah, you've got to be very careful throwing projectiles when you're trapped in the corner as Guile, because even if you block, you'll get wall splat because you're not ready to react in time. And it's going to put Tokido at the match point here.เงินรางวัลทีมน้อยกว่าครับน้อยกว่าเพราะว่ามันเป็นแค่งานย่อยเนาะมันไม่ใช่งานหลักของงานนะครับมันเป็นแบบไซส์อีเวนต์อะรางวัลเลยน้อยหน่อยนะครับ Well, again, I love Tokido's meticulous spacing up at this range here. Damn, that punish! Again, it was that situation where it was only one hit, though. It's fine because it's working out in terms of space. I just don't disagree. I don't agree with the damage he's getting for it, but that's just me being finicky. Down here again, he's always had substantial life leads, and Tokido just knows how to walk him down and pounce when it really matters. Leering at that drive Damn, cage. that was meaty. That's again. He needs a charge. He's got the charge in the roundhouse there. OD flash kick to get him away. Yeah, solid puncher. Perfect way to set yourself up. I like the micro hook as well, just in case the drive reversal could come out there. But Tokido has made his choice. He's probably accepted that he might get burnt out. But solid puncher disappeared. Blade as well. Tokido still within enough space to get that parry off, so he doesn't face any damage towards the drive gauge. And I'm liking this still. Kaba gonna be relentless. The was coming out. He wants one full combo from a crouch medium punch, a light or something, because he needs the drive rush cancel, and he almost got it there. Throw, closing the distance, reducing the deficit here. This is getting really tense for Kaba. It's a matter of who runs out of drive gauge first. It just might be Kaba. เล่นกันนานเนาะ It wouldn't even matter if he can get himself into the yellow. แต่ไม่ตายอะดิ Will go for it's all or nothing here. Shinrepa's gonna do the trick. It's not gonna be the round, but the only option is Sonic Hurricane. And I think Tokido is highly aware of that, and he's still through the fireball anyway. I can't believe he's โอ้วิ่งมาอย่างงี้ anyway. เอาวะ10 แต้ม I think he was very cognizant of how Kaba was playing on Wake Up, which is why he decided to take the risk there and throw that 5-1 It probably would have caught him up at the start. I know Sonic Hurricane is pretty fast. You need a little bit of space for it to work and beat the projector. I couldn't tell you exactly in that moment which strength fireball that was. I'd have to watch the replay. I'd imagine he'd want to go for the heavy, but still, I feel like it's still something you could react to, or at least slow enough, perhaps. But maybe you got to make the executive decision to charge and let go of the charge, or just firm it out there. But again, like I said, what a start from Kaba, setting pace. Tokido tried a different plan. It didn't work. Luckily, he had a contingency, which turned everything around. A few fortuitous jumps, and then after that, once he had the jumps, it's going to be instilled in your mind that he might do it again, and it's free of charge. The cheaper
And the more damaging it is, the better, whatever outcome you want when you go on the offense. But he just perfect parried fireballs, walked forward, That too, I utilized was going to say, I think there were a couple of moments where he had the right reads. เอาว่ะ So just threw that out, that drive impact. ถ้าแบบทีมเยือนชนะนี่คือแบบได้เปรียบมากนะ In that corner, majority of the time when you're looking for drive impact, it happens if there was a heat map in the corner. So having that stacked on หน้าตึงทั้งทีมอ่ะ for Kaba, a lot of decisions to be made on defense, but Takedo was just งงเลยอุตส่าห์เลือกมาแพ้เฉยไม่เป็นไรนะครับแค่10 แต้มอย่าไปคิดมาก ถ้าอีก2 แมตช์ชนะรวดก็ชนะอยู่ดีนะครับ Players that are actually getting away with DI wall split in the corner the most. You think so? I do think it is. Do you and Takamura believe that? ถ้าอีก2 แมตช์ฝั่ง US ชนะทั้งคู่เลยก็ชนะอยู่ดีนะ Special cancel buttons into it. I actually see like a lot of arbitrary DIs from the Ken players. It does work because of everything you got to think about, right? His throw loop situation, just his pressure with the stand fierce, space in the stand roundhouse. I mean, it's not far-fetched, so... It's not. It's not. I would low-key kind of agree with you. I want to know, like, which other members of the cast can kind of do that, but looking into it, too, anytime Kaba had that level 2 from early on, it usually spelled trouble for Takedo, but I think he adjusted quite well to it as the rounds went on. Yeah, he looked super comfortable as time went on, and again, this is it. This is why perfect parry makes a lot more matchups doable. Because again, if perfect parry wasn't here, I would have told you this is like a hard 6-4, maybe a hard 7-3 if we're talking about matchup numbers. But perfect parry, especially navigating those heavy normals and certain projectiles. ต้องบอกว่ารีเพย์ค่อนข้างนานนะครับถือว่าเป็นการถ่วงเวลาที่น่าสนใจ Like the startup of the fireball, the speed of it all. I really wanted to see like how fast, if it was actually reactable. Probably could have been a light fireball. Probably could have been a light fireball. But even then, again, it all determines on the speed, and Kaba had a lot to think about as well, and he had a lack of resources because we only limited down to the Sonic Hurricane anyway. Right. But again, that was only the first match of the entire day. They're well played to Takedo for getting the 10 points for his team, 10 points closer to the victory and a more conducive position for FAV Gaming. กรุ๊ปสเตจแข่งกัน3 รอบ going up against Ryusei's JP. ใช่3 รอบที่หมายถึงแข่งกัน I'm torn between Mena and Chris. You could throw in แข่งกันแบบเจอกันทีมละครั้งอะพบกันหมดอะทีมละครั้งอะเอาว่ะเซียวไฮว่ะ It would be And funny enough, it's Xiaohai's Ken. นี่เซียวไฮก็นาฬิกาเบสพอยต์เหมือนกันเหรอ Well, okay. นี่มันเด็กเบสพอยต์ Step up to the plate here, and it will be Xiaohai this time around. Like we said, he's got a main, secondary, and a tertiary character, and it looks like he's. เซียวไฮบอกแมตช์อัพนี้มั่นใจนะครับ เพราะว่าอยู่จีนนี่เจอ JP ตลอดเจอ JP ทั้งวันทั้งคืนนะครับน่าจะมั่นใจแมตช์อัพนี้ They've spoken about this. They've actually labbed things. They've talked about it. It's all there, and I want to see. What's interesting about Xiaohai to me is his perception, like mid. ใช่ญี่ปุ่นเจอยุโรปก็จะญี่ปุ่นก็จะได้เป็นทีมบ้านไอ้ทีมโฮม A Jury, a Ken, and a JP in the game. So I want to see his perception on how to deal with it. Will you say, like we said before? I don't think he's spoken about enough for me. I think this character fits in beautifully in terms of his anime fighting game history, as well as using Yurin, one of the strongest Yurins in Street Fighter V. So I'm really looking forward to what he's ไหนดิเซียวไฮผู้มั่นใจ In the first phase of it all in Street Fighter League Japan, he also got sick midway through, but in the playoffs, ไม่ใส่ชุดนาฬิกาต้องใส่ชุดทีมนะครับ and his recognition. His game sense overall had leveled up significantly, and his damage conversions have been so high up there. I think he's an effective JP machine now. โอ้ต่อยเร็วไปหน่อยไอ้ JP ตีไม้เร็วไปหน่อยนะพี่ Amnesia to kick things off. And there you go. Interesting. That was a very expensive exchange from both ends, actually. JP can afford it, but Ken, he's still working off those debts. No, it's fine. Not going to take him a few years. Oh, there we go. There's going to be burnout there from the departure teleport. He's going to take off as much chip as he can while Xiaohai tries to find a way in. Jesus! All that chip and plenty ไม่หยุดเลย He's still got some in the tech. โอ้ยเทรดด้วย That was delayed, I feel like, for the target combo. And I'm surprised Xiaohai challenged there, knowing that that's probably a thing that JP can do in เอาแล้วว่ะ burn out opponents. แมตช์อัพมั่นใจ In the first round there, for Ryusei. Beautifully executed thus far for Ryusei. Again, the game sense and just the scenario recognition has been so on point for the young JP player. Hey man, the burnout situational awareness he had there, just knowing the frame advantage was huge. It's going to be pivotal in this long run here. Xiaohai still hesitating how to approach. That is punishable, but I can't remember by what. I think it's like -6 or something, but he went for a safer option there with the drive rush cancel. She's in with a throw. He's going to risk it. He will risk it here. Amnesia is still an option. Yeah, Ui. one is counter as well. ไม่กลัวโดนเอ็นบีเซียเลยเหรอ Oh, and he delayed it, just knocking on
punishing jab. ไม่กลัวโดน NPC เลยดิ To convince Ryusei to press that button. Good call on that throw on the parry there. Holding the parry, that was very audacious. And here comes Lavushka. What's the mix-up going to be from this one? And he actually let it go at the wrong time. So it's actually going to be an unscaled Super R2. No departure set up then. Boy, with punish with the standing fierce. God, it hurts everybody. There you go, gets the throw again. And then he had to bust out. Yeah, he made his choice. Only parry, and he's going to get burnt out. He should burn him out, but the combo. Oh, no, he's level 2 in time. เซียวไห่นี่แหละผู้เล่นจากอเมริกา Built that up. Does he have enough of the tank though? If not, he can set up a departure. ใครๆคุณเองก็เป็นได้นะอเมริกันอะ His meter management. Land of the free. How much meat he could build. Beautifully done. Well orchestrated spacing. อเมริกันคือแบบทีม US นี่คือแบบ2โดมินิกัน1จีนแล้วก็1คิสทีอ่ะคิสทีที่รู้สึกจะไม่ใช่คนอเมริกันเหมือนกันอ่ะคิสทีนี่คนเลยวะเดี๋ยวนะคิสwhich guaranteed the burnout. You don't have to do a short combo into the Chornobog level 1. He just said, well look, level 2 is just take a whole stock of dry goods anyway. That's probably the safer bet. Willing to do that. So that was again the situational awareness. คิสทีเป็น in that alone to tell you he should be one of the best around. เป็นอาร์มาเนียนสแลชอเมริกันอ่ะชาวอาร์มาเนียกับชาวอเมริกันนะครับแปลว่า Yeah, of course, yeah. But there is like a little lore behind like each and every one of those things. Like the spike, the name of it in Russian. One of them is the boogeyman. I can't remember. อเมริกันในประเทศแห่งเสรีภาพ Look, they're all boogeyman. Land of the Dream อ่ะความฝันของคุณเริ่มต้นที่อเมริกา The Amnesia gets baited and he goes for a parry this time round. You should see JP players using that more and wake up because of the threat of Amnesia. And there you go, gets a parry instead. Again. He's going to walk up and take that space there. He dashes up either way. The objective was get out of the corner quick. Regular jumps yet, sets up an OD departure to still create some space and close the gap. That was a punish counter. It was. I think like Zhao Hai's let the parry slightly. ถูกต้อง His judgment there. ทั้งหมดที่ไม่ใช่ยุโรปและญี่ปุ่นก็คือเป็น US หมดนายเองก็เป็นได้นะคนอเมริกันอ่ะ Okay, he didn't recover in time to get Shoryuken. That would have been a big risk there, but this throw. Explosive round for Zhao Hai. Yes, that was beautiful stuff there from Zhao Hai. I'm surprised that he's sticking this out with Ken. Well, DI counter. Beautiful read on that. Yeah, you have to read the gym right to make sure you get the punish counter there. So he's going to send in full screen. And it's going to be an arduous task closing the gap. Unless Ryusei have other ideas. Going in now for the corner carry. That trade could have been fireball. That was supposed to be a fireball or something else, anything but that. But he's not going to cash out fully. ยังไม่จ่ายนะครับ Conserve that meter for a better situation. Wonder what it will be. It's his fingers. What a response! Dude, he actually doesn't care where he lets off these OD Shoryuken. Definitely not, no. But the target combo activating into level 2 now. What's the defense like? The parry was there, run out, burn out. Hey, that's not too bad despite being burnt out. Rare footage of someone actually dealing with the whole thing เตะดิ and still surviving. But this could be the inevitable. Oh. Snaps his fingers, but a fireball hits him before it Wow. goes. And the standing medium punch closes out that round. And Ryusei is looking to get his team 20 points in the lead. เอาอะ Okay. ถ้าริวเซชนะแมตช์นี้ก็โอกาสชนะสูงนะครับฝั่งญี่ปุ่นนะครับ Dude, that's one of the most peskiest buttons in the game, is crouching media kick. And it's not even special cancelable. He does the job. It's so hard to whiff punish. It really is. There you go, holds the parry there, and still Zhao Hai looking for something to turn this around, gets the Jin right into the shin kick, and he will not get the non-cinematic. There you go, try to get delay. I think he's waiting for Amnesia or something else. Here comes Lavushka. Is he going to get the side swap? No, he's going to attack the drive gauge instead. And oh. The conversion. แต่ว่าคือแบบแปลกนะครับริวเซคือไม่มีหลอกบนล่างเลยเท่าไหร่นะแต่ว่านี่ลำบากแล้วพาไปสุดจออย่างนี้ลำบากแล้วเนี่ยยอมเทรดเลยอุ้ยโอ้โหนี่อ่ะอยากวิ่งก็วิ่งมาดิอยากวิ่งก็วิ่งมาดิ Excellent decision and the awareness overall. As soon as he sees that fireball, he's like, you know what? This dude's
เอาฮะตอนนี้ทีมญี่ปุ่น20คะแนนแล้วครับ20 ต่อ 0นะแมตช์ต่อไปมีค่า20คะแนนนะครับถ้าหากว่าญี่ปุ่นชนะเนี่ยก็คือชนะแมตช์นี้เลยนะชนะแบบชนะคู่นี้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าฝั่งอเมริกาชนะเนี่ยก็จะกลายเป็น20 ต่อ 20นะครับทำให้จะต้องมีแมตช์สุดท้ายเพิ่มอีก1แมตช์นะครับแมตช์ที่4นะถ้าแมตช์ที่4เนี่ยถ้ามีขึ้นเนี่ยก็จะเป็น FT1 นะครับก็เท่ากับว่าฝั่ง US เนี่ยถ้าจะชนะก็คือต้องชนะแมตช์หน้าแล้วต้องไปชนะอีกทีหนึ่งนะก็น่าจะเป็นไม่น่าดีอยู่แล้วแหละแมตช์สุดท้ายไม่น่าใช่คิดทาเลียนนะไม่น่าใช่คิดทาเลียนแน่ๆแต่คนสุดท้ายของญี่ปุ่นเหมือนจะเป็นบอลจังนะครับamnesia from the side of Ryusei in the later end of the round. Xiaohai was looking for a little bit too much at that point, right? There were plenty of times where he was backdashing a couple and just kind of waited and gave Ryusei that space to kind of go in with like a medium punch or even check with a low medium kick to create that space and then make it even more so like difficult for. ช่วงนั้นเห็น MindRPG เมน JP เปลี่ยนตัวแล้วเหรอใช่ครับเล่น JP ตอนแรกเพราะคิดว่าตัวมันเท่ดีเฉยแบบว่าไซโคพาวเวอร์อ่ะแต่แบบว่าพอเล่นไปเรื่อยแล้วก็ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเราควรจะแอนตี้แอร์ได้โดยที่ไม่ต้องรอแล้วผมรู้สึกว่าผมแอนตี้แอร์ด้วยโฮง่ายกว่าและอย่างหนึ่งคือ JP ผมรู้สึกว่าตัวมันต้องจำเยอะคอมโบเซตอัพอะไรเงี้ยแล้วผมขี้เกียจจำผมก็เลยไม่เล่นเลยเล่นลุกดีกว่า But here's the interesting thing about the scenario, right? Because he actually sent him full screen and he's used a phantom already, you're gonna want to do the OD version for the projectile priority. แต่ก็ยังอยากพยายามเล่นอยู่นะครับ JP มันก็เป็นตัวที่เท่ดีอ่ะคือแบบผมก็ยังมีความพยายามที่จะอยากเล่นมันอยู่ Game sense is crazy right now, man. 20 points. Yeah, true. Yeah, going into it. But this one's a big deal, right? Going into the anchor match, we had Bonchan who's already solidified. ไม่น่าพลาดนะแต่ไม่น่าดีนะนี่ครับไม่น่าดีครับเจอกับบอลจังนะครับแมตช์นี้ FT3 นะครับ20คะแนนนะทีม US นะครับไม่น่าดีชนะเพื่อแข่งต่อนะครับส่วนทีมญี่ปุ่นนี่ชนะเพื่อชนะเลยนะครับรับอิ่มนะ40แต้มForget you will see MindRPG in the last 16 for the Capcom finals tomorrow, but today ไม่น่าดีนะครับผู้เล่นระดับท็อป16ครับคอมครับกับบอลจังนะครับผู้เล่นที่ตกรอบ LCQ นะใครเขาเล่นกันลุกอ่ะเด็กมีแต่เด็กเท่านั้นแหละที่เล่นลุกมาดูว่าบอลจังจะมีแมตช์อัพบังก้าหรือเปล่าครับเพราะว่าบังก้าที่ดังๆในญี่ปุ่นเนี่ยมีแค่นิชิคินคนเดียวนะครับกับด้านGets the gimmick, he needed that. And it's so difficult to even try to keep Blanca in the corner because of ตะปบดิ like that, being able to hop past your opponent. ตะปบนี่เป็นท่าที่แบบเป็นท่าที่น่าสงสัยมากๆนะครับคือแบบอะไรของมันวะอย่างไกลอ่ะแล้วลบเยอะมากแต่ว่าไกลแล้วเซฟนะครับตะปบperfect parry พนิดได้นะครับโอ้เรียกดีครับ nice perfect ไม่เรียกฮะโดดปุ๊บเวล2ไปอย่างดื้ออยู่ครับไม่น่าดีโอ้ยหมอบนานจังอะโอ้ไม่ทันครับอ้าวเทเฉยผมไม่น่าดีร้อนเลยครับThe sickest play you could have done. Bonchan still ready to rebuttal. Can we just respect how he actually tempted him into doing the DI by staying on the ground with the hop and then timed the hop beautifully?
บังก้าข้อดีคืออะไรบังก้าข้อดีคืออย่างแรกคือมันเป็นตัวน่ารำคาญนะครับ นี่นะเข้าเร็วออกเร็วนะครับแบบว่าอยู่ก็กิ้งเข้ามาได้แล้วก็ระยะค่อนข้างดีนะครับถ้าไกลๆค่อนข้างดีแล้วก็นี่ข้อดีอย่างนึงคือนี้เลยเวล2ที่ทีเด็ดนะครับแล้วก็ท่าเนี่ยค่อนข้างเซฟด้วยบังกาหลักๆคือประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามีของแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือตุ๊กตานะครับบังกาจังนะมันสามารถโยนตุ๊กตาได้นะครับแล้วตุ๊กตาเนี่ยไปช็อตไฟฟ้าใส่มันตุ๊กตาก็จะเดินไปช็อตอีกฝ่ายนะครับซึ่งถ้าอยู่ในมุมอย่างเงี้ยแล้วปาตุ๊กตาแล้วช็อตใส่ฮะมันแบบอีกฝ่ายลุกมาก็คือบังคับกันตุ๊กตาเป็นแบบกดดันในมุมได้ดีนะครับหลักๆก็คือระยะโอเคท่าเซฟมีท่าลักไก่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตุ๊กตาตะปบคือถ้าหากว่าบังก้าไม่ได้ออกท่าที่แบบท่าที่ไม่ควรใช้จริงๆอ่ะก็เซฟแทบหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างไอ้ไฟฟ้าช็อตเนี่ยไฟฟ้าธรรมดาก็เซฟนะครับไฟฟ้าช็อตเอ็กนี่คือบวกเลยนะออนบล็อกอ่ะเนี่ยปาแล้วตุ๊กตาแล้วก็ช็อตไป1 ทีอุ้ยโหไม่ทันได้ช็อตนี่ครับกิ้งนี่ก็เซฟนะครับตายเฉยเอาครับทีญี่ปุ่นนะครับกำลังจะขึ้นแท่นแต่ว่า FT3 นะ We've all talked about this before. We love to see what the defense is like once a person is burned out. แต่จริงๆบังก้าเจอลุกกิ้งไม่ค่อยได้นะครับกิ้งไม่ค่อยอิสระเพราะว่าจริงๆแล้วทีเด่นของบังก้ามันคือกิ้งหนักนะครับคือถ้ากิ้งหนักแบบมันค่อนข้างเร็วนะหนึ่งคือค่อนข้างเร็วแล้วก็อีกฝ่ายกันได้ก็เซฟแล้วก็คนกันเนี่ยเสียไดฟ์เกต1 ช่องเลยนะครับกันกิ้งหนักของบังกาไดฟ์เกตหายไปเลย1 ช่องอ่ะแต่ว่าระหว่างกิ้งเนี่ยมันก็โดนทุกอย่างเนาะแล้วเจอลุกเนี่ยที่มีไฟบอลนะครับถ้าลุกยิงไฟบอลตอนที่บังกามันกิ้งเนี่ยก็บังกาก็โดนนะทำให้แบบเจอลุกไม่สามารถกิ้งไหวๆได้นะครับจะ0-40เลยก็เหรอดูทรงละน่าจะมีแวววันจังนะแฮร์รี่ก็อตอะนี่มีอีกท่าที่เทพๆก็คือเมื่อกี้นะครับท่าที่เพิ่มเข้ามาในท่านี้ในภาคนี้นะก็คือท่ากิ้งลงมาจากอากาศก็ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับเป็นท่าที่น่ารำคาญทีเดียวอุ้ยวิพันธ์นี้สวยมากรู้เลยนะครับว่าจะแบบมันอยู่ตรงหน้าปาตุ๊กตาไปดิอุ้ยสไลด์ไปตุ๊กตาลุยสู้มันโอเคแค่นั้นเหรอเอ๊ะไนส์สไลด์เบอร์2นะครับบอกก่อนว่าเป็น1ในเบอร์2ที่ดีที่สุดในเกมนะเนี่ยเอ้าน้องวิ่งหนีไปคือถ้าพึ่งไอ้ตุ๊กตาพึ่งโดนช็อตอะแล้วกดทุ่มเลยอะทุ่มเสร็จแล้วคนโดนทุ่มจะไปโดนตุ๊กตาต่อนะครับแล้วแบบต่อคอมโบได้ Good enough, and there you go. You saw the attempt at the perfect parry, but the light ball just stopping right in front of him. Even Bonchan's still trying to understand what he should do. Oh, nice. On the drive rush with the crouching meaty punch conversion into the up ball. Yep, King ma make up. Catches him in place. Hold it down here. Bonchan still trying to find a perfect parry. ตัวน่ารำคาญนะ Defensive options now. He's got to do something else. Backs away. Mena's about to get level 2. If he just gets him to block a normal, he'll get the level 2.
he's looking for. Substantial life lead here. RD willing to just wait it out, get some of that drive gauge back as well to secure that advantage towards. Yeah, he needs a safe cancel. He doesn't want to burn himself out from this scenario. He does have the level 2. Tried to catch him checking with a suppressor. That's what I was looking for. I wanted to see that activation into Lightning Beast. He's building up that drive gauge again, but ไปลุย with the defensive reactions. เนี่ยดูเกตดูได้เกตบอลจังดิเบิร์นเอาแล้วเนี่ย โอ้โหแต่ว่าโดนเวล3เฉยยังไม่เบิร์นเอานะครับเหลือหน่อยแต่ก็เหมือนเบิร์นเอาแล้วนะบอลจังยิงพลังไปสักลูกนะครับอู้มั่นใจนะครับว่ายิงไฟบอลแน่เพราะแบบบอลจังก็อยากให้เมน่าเบิร์นเอาเนาะก็เลยต้องจะยิงไฟบอลให้เบิร์นเอานะครับExcellent awareness there from MindRPG as we continue on. The drive impact sneaking it in. Here he comes. There's the blanket chan. Is he going to firm the mix up from this? ไปดิตุ๊กตาลุยสุดแรงสุดแรงเอาเซตอัพนะครับเอาตุ๊กตาใหม่ I'm trying to look away from the screen, but that's not our job right now. Oh, he spends the rest of it for the dunk? ลื่น Thank you for making my job easier. โอ้ That was a really curious decision to make. คนเชียร์อย่างเยอะ I don't agree with that myself, but okay. He wants to know what he's doing. He's still got around him. He's got to deal with the lightning beast. ดูเกตบอลจังดูเกตบอลจัง Get a perfect parry in time, but I think Mena tried to put it right in front of him so he get the throw. He could have got a juggle from that, I believe. หายไป3ช่องนะครับจากการเจอเวล2เมื่อกี้ได้เกต Again, sneaking out the mini drive impact. Bonchan not ready for it. แล้วตุ๊กตาโอ้โดนยับออกมา Bonchan has been so good with some of these crouching jab placements. What? Huh? There you go, indeed, and he's gonna go for the tackle into the eraser because he needs this now. Mena's gonna run away. He tried to run away. He did. I did see it. Still trying to get the crouch medium punch there. And I promise you, you can whiff punish Blanca's crouch medium punch with sweeps. It's got pretty decent sweeps. วันจังดูเริ่มไหลนะแต่ว่าดูจะกลับมาได้ละดูกลับมามีทรง You could hear the groaning from the crowd immediately after that it happened. Bonchan securing another round for himself. After that jump in, I can't imagine what MindRPG was trying to go for there at Howard Couch. Well, he avoided the jump, and I'm not sure if he wanted to get out of the hop and do something else. Away here at the moment here, he gets the drive rush cancel, good throw break there, and then, alright, he's switching it up. Let's see what would happen after the light blanket ball. I think he tried to catch the heavy one from that as well. There you go, perfect parry once again, drive rush into the damage output, and he tried to go for that just in case Mena woke up with a level 1. But your reward is dealing with the lightning beast again. You are low on drive gauge, good sir. What are you going to do this time? Blocks it out. Look at the drive damage on this. This is insane. He's burnt out. ไม่หยุดเลยดิ On his own volition, he said, I'm not dealing with that. Still got a little bit of juice left. Lightning Beast coming through. No. Ooh, okay. Try to make something. And Bonchan's still thinking he's trying to get an arbitrary DI. Yeah, no cancel from the jump media punch. And I think he got hit. Go. Get the space. And he's going to be full screen as well, so this is fine. So Bonchan can just sit still. กลับมาได้นะบอลจังเนี่ยกลับมาแล้วได้เกต Drive gauge is ready and open for business again. It's nearly dead even in regards to life. Very close to it. And the scores in the round. อุ้ยต่อคอมโบ makes the difference, and he's going to get the cancel into the up ball. Close the gap for the frame. ว้า And the big risk from Bonchan not paying off this time. MindRPG securing game number 3, 2-1 in favor of the Bandits camp. 2-1 นะครับไม่ได้ดีไม่ได้ดีต้องชนะอีก1เกมนะครับเพื่อให้มีแมตช์ที่4นะถ้าได้แมตช์ที่4เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นคนที่4นะครับแมตช์ที่4คือเอาใครก็ได้จากทีมเลยนะจะเป็นเมน่านั่งต่อก็ได้นะครับ Counter hits and make it a third actually. Uppercut to end it out. Dashing up forward, immediate up ball from MindRPG in retaliation. พร้อมจริงๆนะครับบอลจัง Oh, slight misjudgment. That was unfortunate. So you will lose. Oh, but he dropped the perfect flash knuckle. Mena with another chance at life here. If anything, he can build up even more meter for himself, but he has a mix coming. เพียงแค่คุณชาร์จไม่ติด1ครั้งก็จะแพ้ได้ Second wind. He blocks it.
He's stuck in another drive impact. He gets to build a level 2 off of this. Yeah, I think he might go for the full conversion first, and then just go for the parry. Yeah, he didn't know what side he's gonna be on, so he's just gonna block it out. Good awareness there. And he blocked. That's -4. That's It is -4. He มัน was เป็น just in burnout. รีเวิร์สตอนเบิร์นเอาท์นะครับปกติแล้วรีเวิร์สเนี่ยจะ-8นะถ้ากันได้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ไม่น่าดีเบิร์นเอาท์นะครับทำให้เหลือแค่-4นะครับทันนี้ค่อนข้างยากนะครับเวลาที่แบบรีเวิร์สแบบ-4เนี่ยบางก้านั่งแยบเหมือนจะออก5นะผมจะไม่ผิดโอ้โหนี่ครับมารีเวิร์สแบบแปลกๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับระเบิดไปดิเอ้าแปลกๆแล้วเมื่อกี้แต่ลุกมีไม้ตายนะต่อยหนักทีแล้วตายนะWe tried to burn him out there, and he did. Successfully burns him out. Blankables are amazing for doing that there. And the roundhouse, the active frames caught the heavy flash now on the charge. Or mixed charge, I should say. Jump clean. Oh. Very, very clean punish indeed. MindRPG getting the jump in of a lifetime. It's that fireball. He's been having a little bit of a hard time trying to get around those, other than just walking. แอดพอยต์ครับไม่น่าดี Well, with the hooker by Crook, he's in the lead, pole position here, because he needs to take to a tiebreaker, and we will see a Super Art 3. An early lead here for Bonchan in this final round of this game 4. บอลจังบอกอยากจบตรงนี้นะครับไม่อยากให้มีอีกแมตช์นึงแล้วนะตายเลยดิตายเลยนะครับเอาว่ะ2-2ว่ะบอลจังบอกอยากจบตรงนี้นะครับอย่ามีเลยอีกแมตช์นึงอ่ะ Okay. Looks like he's going to go to the character select screen here, Mena. I think he should still stick to the Blanca. I do not want to fight one of the world's best in his own game. I don't think you are wrong in that analysis. But even then... I think it would be a very interesting surprise, though, to see the loot. I think he's he's just as competent to fight it off. He's faced off against so many of them already, I feel like. JP ปะล่ะ JP ปะล่ะ What's another loot? JP ปะล่ะ But what's another loot? True, but then you just look at the drive gauge management, because that's where the matchup really lies. Player to player, the psychological warfare that happens between them, as well as the drive gauge management. That's what happens in the mirror matches. That's why I find mirror matches so interesting. But it looks like I don't think he's gonna shy away from our Brazilian beast, and he will. Okay, this is going to be a very interesting predicament, I feel like, for both of these two. MindRPG is going to have a significantly different approach in comparison to the Blanca. Let's see if Bonchan's going to adapt to it. Of course, it's going to be the character he's using, obviously, so it's just a matter of a different look. MindRPG, what's going to happen on offense? มีแล้วแมตช์ลุกนะครับถือว่าใจแข็งมากเลยนะที่เอาลุกมาเจอบอลจังนะครับเพราะว่าบอลจังเนี่ยก็คนญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่นนี่ต้องบอกเลยว่าประเทศแห่งลุกแมตช์อัพบอลจังน่าจะเต็มร้อยอยู่แล้วล่ะอยู่ที่ว่าใครจะทำให้ดีกว่ากันนะครับในเกมนี้นะครับเกมสุดท้ายของคู่นี้นะที่ญี่ปุ่นดูไม่ค่อยตึงนะครับดูแบบเฮฮานะปาร์ตี้อารมณ์แบบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ Confirmed down below, setting up for the Oki, the advantage. Big parry. Goes for medium this time. I think he knew the spatial awareness that the crouching fist was going to whiff. Yep, that's exactly it. Too far to get the continuation. Now he was utilizing that really well in the group stages with his league play. MindRPG, so hopefully Bonchan can navigate around that and get away punish on it. Mena knew that and closed the gap. What a delay on that crouching medium punch as well. Bonchan not even trying to contest or press a button or crouch jab for that matter. Yeah. Oh! What? No, too far. Too far. Big damage. Yeah. Big damage. Is he going to get... He's going to build level 2, but I wouldn't use it here. Yeah. Well, one drive rush cancel will take the round for him. Oh my god. Crouching medium punch, cashing out at the perfect time. ต่อยออกมาได้ดีมากนะครับเมื่อกี้ It was a counter hit. Man, you thought you could react to my drive impact? The suppressor said no. Level 3 here for Mena. Gets the back throw. That's not what he wanted. He wanted the throw, but I think he just held back. Just the last minute there. There's a rising uppercut for the anti-air. Delayed just in case of an OD uppercut. He's testing. Hesitation almost kills.
Oh, there you go. This is what I was talking about in terms of whiff punishing the that medium kick there. And he will put him in a detrimental situation here. Near burnout. เลือดเท่าก็จริงครับแต่ว่าไม่น่าดีบอกขอต่อยทีเดียวนะนี่ต่อยกลางไม่หยุดเลยขอหมัดเดียวนะครับไม่น่าดี Yeah, next hit will do it for Mena. Any hit could even be a low forward if it has to be. Oh, you saw him. He's threatening with the God button. Okay. Has to do something there with the OD Sand Blaster. He's trying to tempt Bonchan into pressing. Respect for not pressing anything for a good 5 to 10 seconds. Initiate something with a throw. Try rush again. Ooh. The uppercut, good awareness. Going for the duck for the damage. Again, Bonchan needs a drive rush cancel. He's got to be careful what medium he uses. It could get whiff punished. ไม่กล้ายิงพลังนะครับกลัวโดนเวล 1นะเอาแล้วเรียบร้อยไม่น่าดีทำได้นะครับทำคะแนนให้ทีมได้อีก20คะแนนนะครับกลายเป็น20 ต่อ 20นะก็วัดกันที่แมตช์สุดท้ายนะครับอันนี้ก็บายพิกเลยนะครับว่าฝั่งไหนจะส่งใครนะครับฝั่ง US ไม่น่าพ้นไม่น่าดีนะครับตรงนี้แต่ว่าฝั่งญี่ปุ่นนี่จะส่งใครครับเกมเดียวเท่านั้นนะแมตช์4นี่คือ FT1 นะครับPoints are tantamount to one another, and now we go to our lovable bonus game best of 1. I'd imagine we get to take a look at the replay, exactly what transpired, but a little bit of a spoiler alert. I think we might see Bonchan coming up again, but we'll get there when we get there. MindRPG again, the Blanca pick didn't work out, but he looked rather strong right out the gate. Bonchan having the appropriate reactions with defensive maneuvers. Yes, sir, the perfect parry initially. Then you saw what the game plan was. It was attack on drive gauge the entire time for the first game. I'm super impressed by how Bonchan came out of the gates sprinting, legit perfect parry, all the lights. He understood the ranges of where he could perfect parry heavy blankable, dealing with the light blankable, had the whiff punish on Blanca's elusiveness as well. It was all there. It was the complete package. Then slowly but surely, Mena was turning things around, and Lightning Beast plays a huge part in that because of the drive gauge damage and just the mix-up scenarios, the omnidirectional mix-up scenarios. It puts you into the corner. That's why I think MindRPG สูสีเฉยนะครับตอนแรกนึกว่าทีม US น่าจะชนะแบบไม่ยากเย็นนะครับกลายเป็นว่าอยู่ก็สูสีมาต้องไปถึงแบบแมตช์สุดท้ายนะครับ as well, which really worked out. So I respect the patience. And then when he really put Mena on his toes, he forced him to change the loop, and that wake up DI. Damn, what a choice. We got to pay attention to this more when the defenders literally half a stop a drive gauge. They got to do something. They're not going to block. They want to go out on their own terms if they're going to burn out. Right? Man, you're going to go out with a bang, you know what I mean? So I really love the back and forth between the footage that we saw here with Luke versus Blanca. โอลิเพย์นานมาก During the counter crouch, maybe you want to try to find a way to cancel it. You can see the frustration from MindRPG with Bonchan nice and easy with the crouching jabs, but man, it was so impressive to see how Bonchan reacted. Reacted to some of the pressure that Mena was doing, but also the risks he was willing to take. I thought the defense against the Blanca-chan was superb in that instance. This right here, that mishap, you can see MindRPG did attempt to get the punish or try to get the was it a jab, not a crouching? Okay. It was crouch jab. Alright, I thought it looked like crouching medium punch. They all look a bit weird to me. Yeah, he extends his body a little bit further, but yeah, it was definitely crouching jab. My mistake. But yeah, you saw Bonchan was aware of that as well, and then you saw the big damage from punish here. Optimal stuff with the drive, rush, roundhouse to kick things off. That was unfortunate because in the loop mirror, Vulcan Blast does play a huge deal in terms of dealing with Sand Blaster, but again, just pixels away from the optimal range. รีเพย์นานมากๆ It happens, man. It's so deceptive, right? You see the level 1, you expect to go full screen. It's only until the last hit where it connects full screen. Yeah, it's like just watching one of your favorite players as part of your sports team just miss like a 3-pointer, you know? That's unfortunate, but this is what it was. ถ้าเลทนี้นี่ผมคิดว่าปุ๊บคู่หนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเรื่องประมาณ1ชั่วโมงก็วันนี้เล่น3คู่บวก1นะแมตช์สุดท้ายอาจจะนานกว่าปกตินะครับแมตช์สุดท้ายน่าจะประมาณชั่วโมงปลายๆก็ประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมง Okay,
Okay.มัน5 ชั่วโมงนะครับจบวันนี้ก็น่าจะจบประมาณ8 โมงเช้านะครับเป็นคู่เดิมนะครับไม่น่าดีนะกับบอลจังนะครับมารีแมตช์กันอีกรอบนะครับด้วยเกมเดียวนะครับ FT1 ใครชนะก็ทีมนั้นชนะเลยนะฮะ This isn't a selfish decision. I'm pretty sure they've all collaborated and said, okay, this is probably the best pick in terms of counting MindRPG from our team selection. But of course, you've just lost, and that was integral because that could have been the difference between 40-0 and the tiebreaker we're playing now. Because again, like we said, your self-analysis and your teamwork is huge here. Just to kind of pick your brain. เอาฮะเพราะจริงๆแมตช์เมื่อกี้ก็ถือว่าสูสีนะสูสีมากๆนะครับต้องบอกเลยว่าออกได้ทุกหน้านะครับคู่นี้ไม่น่าดีครับบอลจังรีแมตช์1 เกมเพื่อชนะ And he already tried to do drive rush into suppress to kick things off in the best of one. So watch Mena's tactics change immediately because it's best of one. Much more aggressive here because he knows he's got to get the job done. เอาละไม่น่าดีครับแอคโกครับเห็น FT1 ไม่ได้เลยนะต้องแอคโกนะครับ I don't think he's going to speed up. No. I don't know. He's patient. Okay. Doesn't mean he speeds up. No. He's only reciprocating my feelings. He's only on offense right now for the time being. This is like standard Luke corner pressure in the corner. We'll see. Drive rush, and I love that. Went for the dry gauge damage to burn out Bonchan. Jump it away. โอ้เรียบร้อย Frame perfect, and he will get the round. He might need to spend level 1. Vulcan Blast should do the trick. Bang! The first round. ครับแมตช์พอยต์ครับทีม US Again, this is first to one. Match point. Okay, slowed it down this time round. Gets the drive rush. Oh, I like that. Saving the sneaky stuff for last. Yeah, there you go. Try to perfect parry. Yeah, Bonchan hasn't really changed gears from the strategy in the first to 3. Okay, he's just going to be swinging for the hills now. No level 3 yet. One more hit should do it. I think he's going to threaten that combo with the throws. Keep throwing him. You have so much life left. Just keep throwing him, right? Still pressing delayed jab on defense. He's swinging. This is huge for Bonchan. Wall and burnout. He can get the offensive pressure that he needs, but MindRPG, he's still locked and loaded with level 3. He can't throw a fireball. Not at all. Oh my God, the punch gunner is there though. Interesting โอ้แล้วจ่ายเลยครับ version though. I thought he might want to get a little bit more damage out of that, but this is fine. Play it safe with the CA version here, but he still cannot throw sandblasters because of the Vulcan Blast and how close he is. And the delayed jab worked. แล้วเรียบร้อยครับ Trying to do on his defense. It doesn't ไม่น่าดีฮะ The Back ไม่น่าดี The Back for his team and makes it 25-20. Final result here in this first fixture of the day. คนเพียงคนเดียวนะครับสามารถพาทีมชนะได้เลยนะครับไม่น่าดี They've got themselves 25 points to their name. Keep that in mind. It's very important to keep แมตช์แรกก็เรียบร้อยครับเป็น points ทีม US นะครับทีมบ้านนะครับชนะทีมญี่ปุ่นที่เป็นทีมเยือนเนี่ย25-20 คะแนนนะครับแต่ว่าชนะก็คือชนะนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นชนะที่แต้มน้อยก็ตามนะครับคือถ้าหากว่าวันนี้มันเจอกันหมดใช่ไหมมันจะมีโอกาสที่จะเป็นแบบ2-1 2 ทีมอะไรอย่างงี้นะครับหรือเปล่ามีปะมันจะมีโอกาสนะครับที่แบบแต้มจะเท่ากันอะแต้มแบบวินลอสเท่ากันนะครับคือถ้าหากว่าวินรู้เท่ากันเนี่ยจะนับแต้มรวมนะครับว่าทีมไหนมากกว่านะการที่ชนะด้วย25 แต้มเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่ชนะก็คือชนะนะจริงไม่น่าดีแบบคนเดียวอ่ะทำทีมชนะคนเพียง1 คนเท่านั้น Well, I mentioned it at the start when they kicked off this best of one. I said, watch him ramp it up, watch him play past the speed limit because it'll be vastly different. Bonchan actually responded accordingly a lot of the time, but it wasn't going to make Mena pull the brakes because he understood the situation. And I don't know how much Bonchan has actually played in best of ones in the regular seasons and the second stage of SFL Japan. So it's a very big deal, and you've got to adjust your mindset. Basically, in blitz record time, you've got to do it. And it looked like he wanted to stick with the same plan because he said, because it was 3-2,
not really going to deviate from what was successful. Of course, yeah. And then Menace said, well, I'll just throw out plan A, go straight to plan B, and it worked. You can see it here in this situation. After taking 3 throws, the mentality behind MindRPG is like, you know what? I'm willing to take as many risks as possible. I'm willing to play linear because of how much of an advantage I have over you. Oh, and let's see if you respond accordingly. So คิดซาเรียนบอก impressive being able to like อยู่เฉยๆอยู่ก็ชนะนะครับ the mentality. I feel like that's the นั่งอยู่เฉยๆดี strategy he has, right? Being able to ๆอยู่ก็เข้ารอบ understand อยู่ก็แบบเอ๊ะ a best of 3 and then a best of 1. ลีดเดอร์บอร์ดนะครับ1 วิน Really is what separated him against Bonchan. A veteran at the highest level, and this is what it's looking like, the final นี่ครับ score of team match 1 there. 25-20ครับทีมแบนดิต Out of the gate. จาก US นะครับชนะทีม FLV จากญี่ปุ่นไป MindRPG said, hold it, we're playing a serious game here. Let me get the 20. Let's play for some real stakes, which made it equalize their 20 apiece. And then puts the cherry on top of the cake with the awarding 5 points there over Bonchan in the double. Back to back there. Really impressed with this พูด first ไปก็น่าจะเป็นยุโรปนะครับกับอะไรสักทีมนึง So นะ excited to see how the Europeans are going to fare up now that you see like a lower scoring game than most. If you guys have been tuning into Street Fighter League, this is a pretty huge deal for the teams that haven't just played yet in terms of getting these points. And it's like, you know, this is actually a great start for me. We haven't really necessarily played yet, but seeing 25 and 20 on the board, it's like, okay, I could kind of feel We can good go about with that. that. We can go with that, of course. But again, this is what you always want. And each and every game, each and every match in that fixture is going to be just as tense for me at the driver's seat, for you watching as part of my team, and then the guys in the back waiting for the next fixture to come through. But hey, this is what has been going so far. But we've got to give thank you to the people that make us run this show. First of all, big shout outs to our food sponsor. น่าเบรกกันก่อนนะแต่ไม่รู้ว่าเบรกกี่นาทีนะวันนี้ผมง่วงมากเลยนะเนี่ย Let's put the egg rolls in. You need to crush your cravings. วันนี้ง่วงเร็วนะครับง่วงเร็วแล้วง่วงมากแย่ละไม่รู้จะอยู่รอดถึงไหนนะวันนี้จะพยายามเต็มที่นะ Like he's had at least like what 4 to 5 egg rolls per segment. That's impressive. ใครที่ง่วงก็ Yes, if you do find yourselves in the venue, you can have ไปพักผ่อนกันได้นะครับวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเนาะพรุ่งนี้นะของจริงนะพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับพรุ่งนี้ใครพลาดคือโอ้โหเสียใจตลอดชีวิตแน่นอนนะครับแต่วันนี้เนี่ยใครที่ไม่ไหวนะครับก็ไปพักผ่อนได้นะเมื่อไหร่ที่ผมง่วงมากนะครับผมจะไปนอนแบบไม่รู้สึกผิดด้วยนะวันนี้ผมบอกเลย เดี๋ยวแบบสองวันก่อนนะครับวัน2กับวัน1เนี่ยที่มีแบบแวบไปนอนเนี่ยต้องบอกเลยว่ารู้สึกผิดอยู่บ้างนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าวันเนี้ยถ้าผมง่วงมากผมจะไปนอนแบบไม่รู้สึกผิดเลยนะครับ Now, huge thanks to Tayo Holding for being the นี่ครับ prize supporter ไทโยนะครับของญี่ปุ่นเนาะเป็นผู้สนับสนุนเงินรางวัลหลักเลยนะครับเพราะว่าลีกญี่ปุ่นนี่เงินรางวัลเยอะนะครับ5 ล้านเยนนะที่1ได้5 ล้านเยนนะครับทีมญี่ปุ่นอะสำหรับพรุ่งนี้ก็ไม่ใช่ตี 3นะหลายคนอาจจะเริ่มชินกับเวลานี้นะครับตี 3มาตลอดนะแต่พรุ่งนี้ท็อป 16ถึงชิงแชมป์โลกถึงแบบได้ถึงได้แชมป์เนี่ยไม่ใช่ตี 3นะครับเป็น6 โมงเช้านะพรุ่งนี้นะเป็นทีมญี่ปุ่นต่อนะใช่ไหมเมื่อกี้เห็นทงฮิโดะเดินเวียงแขนย้ายฝั่งอยู่เป็นญี่ปุ่นเจอกับ EU นะครับญี่ปุ่นเป็นทีมบ้านนะครับส่วนยุโรปเป็นทีมเยือนนะเดี๋ยวก็เบรกกันสัก4 นาทีนะครับเดี๋ยวก็กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับทุกคน Seriously, I'm not interested in whatever you're pitching. You really want me to punch a hole through you? So, just who are you? You need to learn to stop pissing me off! I knew there'd be more of you. Let's go! Ring the bell!
two-time Capcom Cup champion, MindRPG, and this is fire. All right, I'm feeling great for now. The reason I say for now is because Minna has decided that he wants to go hot. Let's get a little dab of something. So are you ready for this? I'm ready. So we're gonna dab up these pagoda egg rolls. And just so everyone knows, we did spike this hot sauce with a special one, the last dab. It's serious. All right, you want to do it? Let's go. MindRPG, two-time Capcom Cup champion. I actually want to start things in a little unconventional place. Street Fighter League this year, you was talking a whole lot of trash, you backed it up. 4 years to you guys, finally winning Street Fighter League. Tell me what that meant to you. Take me through that season for you. That season was crazy because these teams, like, I really tried to like put up a team of people I trusted because the game is new. And Minute. It worked out. Nah. It worked out. Touch And your eyes now. it worked out, man. And it was beautiful to see, you know? It was beautiful to see, and it was perfect, you know? Okay, and then now, of course, so at this point, you've won 2 Capcom Cups, right? How has this changed your life? A young kid from the Dominican Republic, and you from the struggle. You ain't grew up with a silver spoon. What has Street Fighter done for you? It's beyond what Street Fighter has done for me. It's not what it has done for my country, for my community, you know? A lot of money brought me out of, you know, the struggle. I was poor. But now it's giving opportunities to everyone that interested in this in the country. And that means a lot, you know, having a positive impact in where you were raised, in the environment that you were raised at, and making it better. It gave meaning to my life. It's beyond money, it's beyond everything. So, yeah, man. Okay, and your lips hot? It's all good. It's light. Yeah, light work for the champ. yes, sir. I might take another one. Big dog. You still want to take another one? You want to do it? Minute. Come on, bro. Come on, bro. Yo, this act was good, though, you know? It is. Okay. You ready? 1, 2, 3. And people they're really enjoying it. You know, it's not only, oh, they have a Dominican guy there, let me watch it. But there's a lot of people that actually are starting to like fighting games, and they're watching videos, and they're watching everybody, not only me. You cried? It looked like you just won Capcom Cup. What you mean? Hey, bro, like, yo, what you mean, bro? Yo, it was crying too. What you mean, bro? Oh, so you gonna call me out? Yeah, I love crying. I didn't know you seen that. MindRPG, you are a bad man. We don't need no water. All right, man. You the 2-time Capcom Cup champ. I'm the bull. My bad. Okay, you the bull. Yeah, yes, sir. That's it, bro. You are a beast for, you know, having me take this last dab with you, and we did it 2 times too. Nothing but respect, brother. Representing Bandits and the Dominican Republic. This has been the champ, MindRPG, and this is fire. Look at this electrifying, exuberant crowd here at the Avalon Hollywood for the Street Fighter League World Champions. But we are back after our first fixture here. Myself, Jammers, and Vicious will be calling the action for all of the matches today. Hopefully you guys have been enjoying it as much as we have. But we got to swiftly move on to even more electric action here. What we got next? Well, before we get into what's next, let's take a look, just in case you were tuning in just now, what the standings look like. Bandits at the very top with 25 points to their name and a very clutch standoff against FAV Gaming, standing at second with 20 points. However, it's time for the Europeans to play. 0-0 Nation, although in third, they still have to get their first games in, and man, what a matchup it's going to be. They have definitely got to step up to the plate because you do not want to be third place in this World Championship at all. But you see FAV Gaming, they got momentum, but they did get the loss. It was just a slight loss there, but 0-0 Nation, they're going to kick things off. You see it. The Scandinavians featuring Lord Venom, one of the strongest JPs we have in the European region. He was around in the Street Fighter 5 days, but he said his one regret was stopping playing the game, not keeping up to it near the end. So he's trying not to make that mistake with Street Fighter 6, and boy, has he hit the ground running. And just to let you guys know, Lord Venom, a lot of people didn't want him on the team. They were looking at other places, they're looking for other players, and then again, Phenom waited a little while, and when he noticed he was a free agent, he said, "Come with us."
funny enough, I got to talk to one of the Polish players, Mirkin. I actually talked to him about their scene. He's like, yeah, there's only 3 of us over in Krakow. It's me, Lord Venom, and Shady Imposter. That's actually pretty amazing to hear about, because if it's only 3 of you representing that region, like, how are you getting all of this top-tier practice? And you know what's even better? The fact that they're that good, they get to play against each other whenever they want to. That's actually amazing. Shout out to the netcode for Street Fighter 6 here. But yes, we will be setting up. We do have to show the team selection order for the awaiting, because it is 0-0 Nation. So they have to expose themselves first before we see how FAV Gaming will counter accordingly. It's nothing that they're not used to, 0-0 Nation, only because, again, every team in the regular season, they must play home, they must play away, they understand the rules, and at the end of the day, look, it's me versus you. I've got to collect the points, no matter how much of a handicap or a disadvantage I am at here. That's how it works in SFL. And then talking about the team synergy and like the team composition overall, in regards to the lineup, I feel like we talk about the one outlier between the two, the Zangief main himself. Where is Veggie going to play in his role as a big component of 0-0 Nation? Where is he going to be placed at? Chun-Li's a bad matchup for Zangief. I think JP is a bad matchup for Zangief, but Veggie likes his matchup. I don't like it when Veggie likes things, because it's just like, it's just the wildest take. It feels like he's just too confident, because most of the time he's meek, he's humble, but when he's like that confident, that genuinely scares me. It terrifies me. He might want to take his chance against Ryusei, so we could see we could see Veggie in a middle position. Phenom, he's at the back. He's in the captain's duties, he'll be at the back. Lord Venom could be up first, but let's find out what the team selection order will be. Rickerman's Barnet will be going up there first with the JP, newly picked JP. He's been doing a lot of work in that. Phenom looks like he's going to go for the middleman here this time round, but that's the strength of depth this team has. Lord Venom or Phenom compares the anchor position. He's going to go there with Ken, and then Lord Venom, he's actually going to be given the huge responsibility of playing third there. And Tokido. Brother, he gets to face off against the legend, Tokido, with that Ken play. Now, I'm sure he's had plenty of practice against Phenom, and Phenom is definitely more than qualified to take down maybe like the whole team himself. But again, this is going to be very, very pivotal practice. But when it comes to practice, let's see if he has that execution and the confidence going into it. I know you and F-Word have been talking about that over in Street Fighter League EU, where it comes to his confidence level. Sometimes it would take him a little bit longer to start up, but when he gets started, it's hard to stop him. Very true. Now, unfortunately, for those of you who are not kept up with SFL EU, Rickerman's Barnet hasn't had the strongest regular season. 3 wins out of 13. He's actually one of the strongest 10-pointers we had when we did SFL for SF5. Oh, no doubt. But this time round, this is a huge deal. Now, every team, we didn't mention this, every team actually has a Ken and the JP player in there, so they're all going to have the insider skills. They're all going to have that anecdotal knowledge. But again, I haven't seen enough of this JP that Rickerman's been working on for months, but he is confident in it. So let's see how he kicks things off. Not the typical choice, is what you're trying to tell me, right? Not the main character choice for him, but Rickerman's Barnet sticking with the JP and Tokido with Ken. Here we go. Game 1 between FAV Gaming and 0-0 Nation. All right, there you go. Tokido just keeping his ground, and we actually see him utilize the parry as well, because that's how he tries to slowly approach all his opponents. I like that. There was so much aggression to force Tokido to even guess. After that departure went up, he thought it was the green light to go, but Rickerman's already ready with the crouching medium punch to counter. There's a trigger out there, and we go back to the zoning game until Tokido tries to walk and close the gap before he finds a way to run in, and he does with the standing hard punch. Knockdown creating that space as well. You thought the amnesia was coming out. Tokido 100% ready for that. Anti-air, good recognition, still within range. Still on dry gauge though, and I think he's just going to take hits so he avoids the burnout, and then an amnesia anyway. Interesting. He only took 1 crystal. That was probably the best outcome in that scenario, and that's probably going to get hit. Yes, that will be a full punish here, and he'll burn Tokido out. No, probably he won't. Oh no! Oh, dude, He looked at his teammates and said, "Have you seen that before?" Oh man, this is SFL EU all over again. Oh my word, what is going on? Does it shake his mental, those jammers? Does it take away his confidence? He was looking so strong right at the gate. Tokido, he sees the opening. He's like, you know what? I'm going to hammer this in. I'm going to be drive rushing all day. Now already in a bad situation. Rickerman's Barnet. Will Tokido sneak on the stun? He can do. Maybe not ready until he gets to level 3, but there's the stun. He will build the level 3 from this as well. So it looks like he will have to go for the 2 drive rush cancels. He doesn't even need to, it seems. Let's find out. That's a very good question. Is he? Oh, man! You thought it was a jump scare. It was. You thought he was living. Got me. Call up James Chen. That was one where I actually wasn't too sure, but hey, he knows. He's been in this seat way more than I have. He invested tons of hours. Both of these guys have. But again, look at that. He capitalized off a mistake easily. It's the mental game, baby.
But this is what the guys at top level do. They identify, or look, even they're not ready for your mistake, but they identify very quickly. It's like, I've got to capitalize on this and run away with it and make sure I'm dominating, not just in-game, but like you said as well, psychologically. You see it there. And this was the tail of the tape for Rickerman's Barnet in the regular season. He had moments like that, game-winning combos, good situations. It just wasn't working out for him, but unfortunately, he got the ball. To a very similar start, very aggressive with some of the projectiles that Rickermans has been throwing out. Taquito also trying to stay with that aggression from the previous game, immediately opted for the drive rush at round start. Now Rickermans, he's going to do a stronger job of trying to keep him out. Oh my, that was kind of scary. Wasn't that a cancelable normal? That looked like stand fierce, and I don't think Taquito was expecting it, which is why his hands probably went hovering over the buttons, and he just made the standing hard punch whiff, despite the active frames it has. Drive rush in for the trade. They were both mediums, so I'm not sure if anyone could have got a light after that. Oh, wow. What an excellent choice, too. He knew it was too shallow to actually get with the crouching heavy punch. That was a really, really smart adaptation for Rickermans. He pressed my favorite button, stand fierce against an airborne opponent. Oh, I remember you were going back and forth on social media about that juggle. I remember all of that. Man, were they wrong. I got your back on that one. I was listening and reading. There we go. Drive rush in. Okay. Didn't want to take too much of a risk there, so he tried to bait a check from Rickermans. And again, he's not making the same mistake twice. That's why he's being very passive in a good sense. Lack of projectiles, just looking for the normal, just one touch, essentially. That punish kind of could have been everything. And again, that's so smart to do it that way. If anything, you would force Taquito to spend that SA to keep himself safe, or at least get the punish on the drive impact. Anything else, it would have been shattered. I could start again from Rickermans Barnet here, keeping that mid-screen game. And like we said, at some point, Ken wants to run in, and he has to be vigilant towards that dash in, and he tried to get it. That is legit. That is a legitimate thing to do, but the spacing was incorrect. He almost puts himself near burnout against Taquito, but he gets a perfect parry on the shin kick, and he will go for the side switch here. This is good. Can he set up an OD departure? He'll go for just one. A regular one, yeah. But what do you do after that? A slight hezzy into the roundhouse that gives a lot more. The mind games behind JP standing roundhouse are some of the best in the game. It's so good. What it leads into. Oh, he's got to burn him out with level 2, and he's not going to do it. He's going to do something else. Okay, there's a level 2. So this should actually burn him out. With all 4 Phantoms doing its work, and it does it. Another drop? Okay, here we go. There's the mind games. That's +6 on block winning burn out, and a DI Another one again. mid-air, watch out! He's got the pickup! Yo, man! Okay, I'm sorry to doubt you. He's going to get Lavushka again, but he doesn't even need bang! Level 1 for the finisher. I was actually kind of nervous. He caught him mid-air. Now, this is the thing. Historically speaking, he loves his creative characters. We've seen that with them in Street Fighter 5. Oh, yeah. And you can tell he's been practicing. You can tell he's had a long chat with Lord Venom about what we should be doing, and a good awareness to know when the DI hit that Ken was airborne and not grounded. Right. Some people register it too late, so they do the wrong airborne conversion, but he looked like he was ready. He had the jump leading kick into the Bylina already. It's funny, you even have Phenom pretty impressed about that. He was laughing. He's like, man, you can get the pickup? I can't do the accent just yet. You can get the pickup? I thought he was grounded. This is why we need Sengan here. Yo, Sengan does it the best. Yo, shout out to Show You Sengan for sure, man. I love seeing and hearing him on the mic. All right, there we go. All right, so Taquito might pile on throws, but then he's got to be cognizant of amnesia and backdashes and jump escape options there from Rickermans Barnet. But he's already trapped in the corner once again. I'm not sure what that was. Jesus! But he's whiffing too many buttons. He's being too busy. Yeah. Sweep! Sweep! Huh? That was actually kind of wild. All right, there you go. Still in the corner here, gets a crouching medium kick, but I see Taquito. Taquito whiffs a fair amount of crouching medium kicks that not a lot of people are ready for. It's going to be the round with the OD Genrai. Very careful, because these guys are being very obnoxious with their DIs because of how much they're respecting each other in that first round of the first game. They're actually seeing a lot of both of them commit to a lot of things that they're not cognizant. Oh, and that's really awkward timing. Rickermans threw out the projectile where he thought he was going to be in a safe space. Dude, he still tried to challenge there and got hit with a stand fierce in the face. He's got to be careful. His dry gauge is being damaged here, but yeah, look, you can't keep sitting Look at how many fuses he's just eating. He went from green to orange status so quickly off of the dry gauge. -2, by the way. And again, he's looking to get burnt out here, and that's not even going to be the problem, because he will lose the exchange with Taquito, and it'll be 2-1 for FAV Gaming in this first match. Another 10 points on the board, putting them up to 30 thus far. Rickermans Barnet showing off the sportsmanship.
championship. But now looking at the next matchup as we get into the replays, obviously it's going to be Phenom. I'm going to pick your brain about this, who you're going to be picking to send up. But again, Wickerman's Barnett, he did have the utmost confidence at the very beginning. That significant drop, I feel like it could have been like a 2-0 scenario, if I'm not mistaken. If he had just kind of followed through with the plan and not made that mistake, he would have been yeah, I think this would have been a different timeline if that combo didn't drop after he got the punish on the fireball, the Lavushka, something that a lot of JP players should be more comfortable doing, because we'll probably see that down the line in terms of the meta, if they don't change too much. And he was so slick too, his awareness overall. I think those micro decisions were so on point in terms of being aggressive with the fireballs, knowing exactly how to anti-air with the crouching heavy punch, because that could be deceptive if somebody just neutral jumps in front of you with that amount of space. It's like, that could whiff if they don't press a button on the way down, right? But the overall spatial awareness or situational awareness from Wickerman's Barnett was so top-notch in the very first part of that game. He actually picked up the scraps off the floor from that first game by making the equalized tantamount, getting it to 1 apiece there. Right. But then again, he looked comfortable in this matchup anyway, simply because he does face one of the world's best Ken players in Phenom. And I think it was just when we were fighting in the right side of the screen too often, and it was just a defensive choice of letting him down. The buttons, the amnesia, the fact that he was taking so many stand hard punches to the face, which is attacking his drive gauge. Remember, when nothing's happening in this game, something's happening, and you will get punished for even defending. I know it's a safe choice, but how long are you going to keep it up for? Look at this. That was actually such a sick pickup. Dude, juggle points master himself doing the business, but then again, yeah, just this round here. Again, it was a couple of things mistimed. He did commit to certain things as well. That's when Tokido noticed that he'd get a drive impact there. Yeah, but even if it was a feint or not, right? That was a commitment either way. Yeah, if the button choices don't work, then he's scared to press any buttons. He doesn't want Tokido converting to level 3, but once he made that panic decision, that heavyweight decision that kind of fell through, it was just unfortunate there. So that will be 2-1 to Tokido there, going up against Riekemann. Good start for him. Again, like I said, 10 points won for one guy, 10 points lost for the other. This is huge now. This is not our regular season. This is not our respective leagues. This is the World Championship. So these guys are, they're trying to avoid third place as much as possible. Now, just basing off of the information we had in the previous matchup between FAV Gaming and Team Bandits, USA had a very, very good time against Shanghai, taking down that Ken 2-0. You think that's going to be the case again, facing off against a different Ken through the hands of Phenom? If we're going off results and what's been happening today, yes. However, I did see him practicing with Valmaster, getting some notes and everything on the Chun-Li matchup, just in case. Right. Because remember, Sako's hands are still cold. I think Sako might be that guy to come up next, if I'm not mistaken, but we'll see. We'll see. I had that kind of coming up. I wanted to see like what your thoughts were on the Sako Noko matchup, but it is going to be Ryusei. Instead, they're going to stick with the man who's had the best win percentage thus far for Japan. All right, so we're going to get a double up on this matchup in this fixture here. Different perspectives from different parts of the world. And this is what's interesting when you see these matchups. They're understanding where they're going to risk. Are we going to see as many drive impacts? Maybe we might see more perfect parries. Phenom is, again, he's the paragon of efficiency for me. He just gets it done, keeps it simple, and even dealing with a character like this, he practices. Shout out to Juicy Joe from Sweden. He practices from Juicy Joe religiously. Yep. He's got Lord Venom in the back, so he has a wealth, a fountain of knowledge of JP. Could still lose to the character. Oh, he's got a lot to, he's got a lot to say about JP. Don't worry about that. Yuri. But if there's any character that he has the most experience in, that he's actually drilled it into his head so it makes it second nature, is Johan Petrovic. I think that's got to be content in and of itself. Like getting Phenom to rant about certain characters, I would watch that. ไม่อยู่ได้ไง Food, to rant about characters. There's a lot of things he needs to do, but don't worry, the social media presence. หายไป1 แมตช์ So, just to let you guys know, in our regular season for SFL EU, Phenom played the most games for 00 Nation with 13 wins out of 17, and he actually accumulated 180 points. Damn! So he's actually here for the big leagues. He's not messing around. One of the world's best. Going up against Ryusei. Slept on JP. One of the strongest I feel in the world. Back-to-back mediums thus far from Ryusei. หายไป1 แมตช์แล้วยังอยู่นะครับก็เมื่อกี้ดูจากข้างล่างนะครับก็ FAV ชนะนะแต่ใครเจอใครนะ I know a couple of players actually do react to these departures. They do some of them arbitrarily, but นิวเซียฟีนอมน่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจมากที่ยุโรปเอาฟีนอมไว้คนที่2นะ
Do it again. Here comes It's exactly the like he Twitter did against Taiko in the Challenger Series. There's the clip. Oh, amnesia. wait, hold on. He's actually lived up to his Twitter clip name. He might actually lose. Oh, Ui. here we go. He might actually lose. No, son. Oh, my word. You can't do your boy like that. Oh, of course I can. I love him. I think that's why you can do it, right? He can still win, though. And he got จริงๆเขาบอกว่าฟีนอมเนี่ยเป็นเหมือน air. หัวหน้าทีมเนาะที่แบบว่าสามารถ Took the frame advantage there. ทำคะแนนได้เยอะๆนะครับเพราะว่านั่นจะเก่งที่สุดในทีมอยู่แล้วนะครับ I love แต่ว่าเอ๊ะเอาไว้ตรง10คะแนนนี่มันยังไงกันครับ I'm not sorry. he's back ชัว And that's the best part. When you say over again, here that's with some of the projectiles, and you see him buffering away on that down just in case he's got to trick Phenom into moving forward, perhaps. So that medium punch, you can whiff that with a sweep with several characters. I know Ken's got a phenomenal sweep as well, especially when the opponent's in burnout. Still waiting for a jump of some sorts here, but Phenom doesn't do that. It's uncharacteristic of him. He's going to try and do this earnestly on the ground. This guy is literally showing you how beautiful that cane looks. It's the conversion. ที่ต้องกระโดดกับไลฟ์แมนนะโอเค What's a cane to a pair of Tims, though? Okay, I lied. I was mistaken. Ryusei still showing off that cane again. With the rebuttal, crouching jab to start things off, and creating the space is going to be so difficult for Phenom to traverse. Look at this. You're going through essentially a cycle obstacle course. Ryusei might get Phenom to burn himself out. No need. The target combo. อุ้ยตัวเวล2ก็กดไม่ติดเลยดิ No, he won't. ไม่ติด Almost. ดิดนิ้วนะเมื่อกี้ There. That's actually negative 10. So the sweep, oh sorry, the roundhouse wasn't going to punish that. So he's actually going to give Ryusei a taste of his own medicine and the shoes on the other foot because he will fully regenerate that drive gauge. I want to sit still. Sit still. And my God! That is used as a poking tool. It's actually pretty effective. Lord Venom was telling me about that as well, and he's just pressing all the buttons while he's in burnout. What kind of style is this? โอ้ He swung. Oh, and the wow. conversion. โอ้ตายเลยปะ Jeez, Ryusei Die. and his confirms have been godlike. Level 3 incoming, the damage, you already know it's secured. Bang! Game 1 for FAV Zone Ryusei. อ้าว Because ยู of the เซ่ way ครับขึ้น Phenom นำนะครับ plays, it's very scary to even consider trying to jump with how many normals Ryusei was flailing around there. And again, he was looking for some sort of buffer. So much activity. Yeah, he was looking for a buffer into the interdiction, poking away as well. So he's really mixing up the button timers and really throwing off Phenom because he's a very grounded, very footsie-based individual for Street Fighter games. แต่ว่าอาจจะเหมือนเมื่อกี้นะเพราะว่าคู่แรกเนี่ย2 เกมแรกทีมญี่ปุ่นก็ชนะนะครับ2 แมตช์แรกเนี่ยทีมญี่ปุ่นชนะเหมือนกัน แต่ว่าเจอคัมแบ็กในแมตช์3นะครับแล้วก็แมตช์พิเศษเนาะ Reset and also gets the punish counter on a fairy. Phenom chuckled at that, by the way. It kind of worked out. He's got JP burnt out, but JP's still highly effective, and he closed the gap, and he's going to burn him out. Oh, this is looking long. Oh, อุ้ย run. อยู่วิ่งมาจากก้อนแรดเลยนะครับ Pick those opportune moments to take the risk. He can't keep playing fundamentally safe. He's got to keep doing. I know it's rudimentary and it works, simple and effective, but sometimes change up the gears, man. T-jump, interesting. And good awareness from Ryusei, not even trying to anti-air that or attempt to at that space. Still flailing a stand medium punch there, but Pretty there deep. with punish with the stand medium kick despite this man's slow movement speed, especially backwards walk speed. go Just throwing out all go those phantoms, letting him know with Go. the purple haze. And he gets in. What a time to let that ring out. I mean, he he was still sitting on has that meter for amnesia. so long. He still has it. He can amnesia, but I wouldn't want to deal with this all day. Good jump out. Oh, he was trying to catch the landing frames. Not opting to go for a Shoryuken on the way. All right, he's got to deal เอา with เรื่อง this. สองครับ Parry? Yes, he will. Holding it แบบ down, ทุ่ม gets ไป the grab, that's โอ้ fine. ทุ่มเบาด้วยสุดยอด 12% taken. Little way to mitigate the damage. The last minute block there against the overhead while the departure was out. It's the back throw, typical Phenom. Hold the parry. Oh. Yes, he can't make this mistake again because that stand fierce is going to be game. จริงแบบนี้เราต้องเชียร์ฟรีดอมนะครับเพราะเราอยากให้จบเร็วเนาะ That's the way, Lord. ถ้าเขาฟรีดอมชนะแบบนี้ก็คือแมตช์3ตัดสินนะครับแต่ว่าถ้าหากว่า And he gets the teleport to boot. Speaking of boot, on the ถ้า way ริวเซีย down. ชนะเนี่ย Medium kick just enough อาจจะมีแมตช์4นะครับแต่ถ้าฟรีดอมชนะคือมีแค่แมตช์3แน่นอนนะดังนั้นแมตช์นี้เราต้องเชียร์ฟรีดอมนะครับ We're seeing the JP players use that against Ken's fireball now is magnificent to see. Oh, that's great. No double departure setup for you. Almost got the counter hit conversion as well, but drive rushes in, make amends. With that grab. Oh dear, here we go. This What is an happened to his drive onslaught. gauge? แย่แล้วว่ะฟรีดอม Rapid Yeah, no, gets the conversion. This is looking torrid for Phenom at the moment. He's got to run in and do a level 3 or something. He's got no other choice.
But his punch is right in front of Ryusei. He gets to utilize that screen space as well, or just forcing him back. Ui. Sure. He jumps now, he's not close enough. Here it comes. อ๋อกลับมา Oh, nothing indeed. It is critical art damage incoming as well. ยังไม่เวิร์นเอานะครับ A level ยูเซ will not get rid of Phenom. นิดนึง And we've seen people today wake up with options with half a stock of drive gauge, and the meaty fire was the safest thing to do there. And Tier still waiting. Yes, burnouts. He doesn't have to worry about amnesia. At least the OD version. Still got level 1. He can chip. What? Oh my word! He still blocks it. He's Ui. gonna deal with this Lavushka. Hồi ghét quá. Could grab him. Oh เฮ้ The first goal's actually interrupted. โอ้โหไม่หมดนะครับโฮเอกันแล้วนิดนึงแต่ว่าโอ้เลือดมันไม่หมดนะครับ That was such a เป็นริวเซได้ไปนะครับแมตช์นี้ Phenom could have got the โอ้ chip ยัง kill. เหี่ยวโอ้ทีมยุโรปยังเหี่ยวนะครับ Even so as well, because Phenom was in range of actually using Đó. it for, I believe, like he thought that Ryusei was just going to try something, so let me beat him to the punch there. But like you said, there was not enough invincibility to avoid the first Phantom from the level 2 super art. He gets it out there. That was clutch because Phenom could have made that one apiece and turned this whole thing around, but Ryusei's record against Ken players today remains 100%. Jeez. Xiao Hai แต่ and ญี่ปุ่นนี่ Phenom here. Good เนื้อ start. เรื่องเดิมหรือเปล่าครับ And then again, we actually got to see a lovely highlight reel from Phenom with the couple of คู่ที่แล้วที่เจอ US ก็แบบนี้นะครับ2เกมแรกเนี่ย The fact that Ryusei was 2แมตช์แรกเนี่ยชนะไปได้นะ because again แต่พอมาเป็นแมตช์20คะแนนก็แพ้นะครับแล้วก็แมตช์พิเศษอีก5คะแนนก็อีกแพ้ก็แพ้อีก the conversion there, great ดูว่า utilization of the จะ out this set. Brilliant decision. ซ้ำรอยหรือเปล่าครับ The one miss that you had on your offensive pressure. กับแมตช์สุดท้าย Going for the throws over and over again. แต่ผมไม่ทันได้เห็นนะครับว่าสุดท้ายของฝั่งยุโรปเป็นใครนะครับแต่ผมเดาว่าเป็น For him to turn into a highlight หลอดเวนอมนะ off of that and actually get killed. 50%. Sometimes it do be like that. I'm not sure what happened there either, but he was able to. Yeah, you can see the smirk on his face too from the player cam. I see you. Split it out. It was interesting as well because usually I see Phenom comfortable, at least challenging buttons in general, but because it is JP and you're still trying to find the ranges, crouching, beating, kicks forward, advancing, stand fierce is very difficult to see. God, that's unfortunate, man. Yeah. The pop-up too, you rarely see that type of emotion. Yo, Ryusei immediately, he dropped the head and he's like, yo, let's go. That's actually so refreshing to see, actually. But do you know what? It's good to see the Japanese players are getting into that stride over the years. Remember, we used to see them Stone face killers, mundane man. with the emotion. It's like just to shake hands and just the get only, on with it. The only one that again, really showed that type of emotion was Takedo, man. I feel like throughout the years. Even in 3S, he would kind of like pop off just a little bit, a little subtle. นี่ครับหลอดเวนอมกับบอลจังนะครับ So moving on to our potential. เอฟที่3แล้วบอลจังชนะเพื่อ Then up against Bond ชนะใน so it looks like เพื่อชนะในแมตช์นี้นะครับเพื่อชนะในคู่นี้นะ หลอดเวนอมนะครับชนะในแมตช์ที่3เพื่อที่จะเล่นแมตช์ที่4นะครับถูกแล้วล่ะ With Bonchan, with the plethora of JPs they have in Japan, also facing off against his own teammate Ryusei if need be. He's going to be rocking that Luke. Now talk to me real quick. Lord Venom, his experience with Luke, what level is it at in your opinion? To be honest with you, it's kind of like it's all over the place because I think he's had some of the best Luke experience here. He's actually expressed his disdain how much he loves fighting Luke. หลอดเวนอมนี่บอกเลยว่า Even more content. 0-0 Nation. ในลีกของตัวเองเนี่ย He's telling me about his match ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับชนะเยอะมากนะครับ dabbling and watching NL. คนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดเนี่ยในลีกอ่ะของยุโรปเนี่ยคือฟีนอมนะครับส่วนอันดับ2เนี่ยคือหลอดเวนอมนะแต่ว่านี่ครับ นี่ครับติดมุมนะครับเจอแชมป์อีโวนะครับโอ้โหเพอร์เฟกต์เอาฮะบอลจังครับบอกว่าเดี๋ยวนี้เลี้ยงลูกต้องใช้เงินเยอะนะครับเลี้ยงลูกยุคใหม่ที่ต้องใช้เงินเยอะนะขอ 80,000 เหรียญได้ปะล่ะ That's what you want to do with Luke. You want to get as many opportunities to land the crouch fierce because we know what happens afterwards, whether it be a perfect parry or a regular punch. แต่ว่า JP นี่เจอกับคนญี่ปุ่นนี่ต้องบอกเลยว่ายากนะเพราะว่าญี่ปุ่นนี่ JP เก่งๆเยอะนะครับ Instead for Lord Venom. What's your defense like, Bonchan? All right, that's not too bad. Way to mitigate the damage. Ooh, okay. A little bit extra damage from the back throw, and he perfect parries into the brutal spike again. He might go into level 3. จ่าย3เลยนะครับ Glad he didn't opt to like extend the combo and put himself in the burnout to try to risk that extra damage, but
this is just fine. A substantial life lead, 3 bars to your name, drive rushing forward, and now close to the kill. Big parry. The crouching median kick as well, being obstinate with that button as well. I mean, Bonchan's shown how brilliant he is at perfect parrying that. You make one mistake, a sandblaster will get you, but the Triglav sends in full screen. And that was very lucky. I love that Bonchan respected that, and that will be the round. โอ้โห This is it. It is the biggest deterrent. สเวหลังหลบพลังไว้นะครับ Your opponent consistently perfect parries. I'd say if they have a 95% success เอาฮะ rate, you feel วันจังครับขึ้นไปก่อน1เกม What region was it where we saw the implementation of perfect parries in the matchups? That was definitely from Japan. I think they were the first ones to really utilize this mechanic. Oh, they Nice. Oh, wow. I didn't even know that combo. I didn't even know that was a thing. Thank you, Bonchan, for showing me that. Empty jump throw. Oh, man, was panicking. Oh. Bonchan's buttons on defense have been phenomenal. He mainly does it after blocking 1 right or 2. สนุกจังอ่ะวันจังอ่ะ The jab or the median. ทำทุกอย่างถูกไปหมดนะครับ More than enough damage โอ้โห on the background us as well. And yes, sir, วัน Bonchan จังตอนนี้นี่บอกเลยว่า round on the board. ชีวิตดีนะครับ กดอะไรก็โดนไปหมดเลย Thus far. Dude, you can tell just by his match presence that he is extremely comfortable. And he's always orchestrating what happens. And then he's going to get the conversion. No, unfortunately, the finger snap from the crouching median kick didn't allow it to happen. And he misses. That could have been a bigger whiff punish, or sorry, a punish counter against the sweep. It looked too far because the crouching median kick did punish counter. But I don't know if it was too far for a crouching median punch to connect. Swipe, crouching fierce. Slowing this round down is Lord Venom, but he jumps into danger here. Oh, and the Oh. answer erases the mind as well. ยังไม่จ่ายนะครับ Forgot about it. โอเคเรียบร้อยไปเกิด And that all happened because Lord เอา Venom ละครับ had to take a risk with that jump. 2-0 วันจังนะครับ ขออีก1เกมเท่านั้น A heavyweight decision, which was unfortunate there with the OD โอ้แล้ว amnesia, which means it puts Bonchan แล้ว40-0นี่บอกเลยว่า look like light work vicious. Had to go to the character select screen. โอกาสที่ยุโรปจะได้เข้าเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ Rin 0-0 Nation, Lord Venom for a little bit more advice and just some time to take a breather because again he did have that life lead. Him going for that big risk jump to lose that momentum. ถ้าวินรูทเท่าเนี่ยของแต่ละทีมเนี่ยจบ3รอบแล้วนะถ้าวินรูทเท่าเนี่ยก็จะนับคะแนนนะครับเนี่ยตอนนี้คืออเมริกาชนะ1แพ้0 25 แต้มนะครับญี่ปุ่นตอนนี้ถ้าหากว่าชนะถ้าหากวันจังจบตรงนี้ได้เลยเนี่ยก็จะกลายเป็นชนะ1แพ้1นะครับก็ญี่ปุ่นจะเล่นครบแล้วจบด้วยชนะ1แพ้1ถ้า1แพ้1 60 แต้มนะวันนี้40 8 เท่า6 8 เท่า20นะครับผมคิดว่าถ้าหากว่าญี่ปุ่นชนะตรงนี้เลยอ่ะน่าจะการันตีเข้าไฟนอลเลยนะครับเข้าแบบแกรนด์ไฟนอลเลยนะวันนี้แบ่งเป็นกรุ๊ปสเตจนะกรุ๊ปสเตจจะเจอกันหมดนะครับแล้วก็ทีมที่ได้คะแนนดีที่สุด2ทีมเนี่ยจะเข้าแกรนด์ไฟนอลนะครับไปเจอกันอีกทีนึงแบบว่าอันเนี้ยคือมันเก็บแต้มแบบแค่3คู่ใช่ไหมใครชนะก็คือจบถูกปะของแต่ละคู่อ่ะแบบว่าแค่3แมตช์ถูกปะแล้วเก็บแต้มใช่ไหมแต่ว่ารอบแกรนด์ไฟนอลน่ะคือทีมไหนนะครับถึง70 แต้มก่อนเป็นฝ่ายชนะนะ I think he's trying to condition him to get him to do the parry, but nice delay. I think he's waiting for amnesia as well, but Lord Venom he might be a little hesitant on those. เดี๋ยวถ้าหากวันจังชนะมันจะกลายเป็น 1-1 60 แต้มนะครับในขณะที่ยุโรปเนี่ยจะกลายเป็น 0-1-0 แต้มนะครับแล้วถ้ารอบหน้ายุโรปไปเจออเมริกาเนี่ยต่อให้ยุโรปชนะ40ต่อให้ยุโรปชนะแบบชนะรวด3เกมเลยอ่ะก็ยังเป็นแค่1-1 40 แต้มนะครับส่วนอเมริกามันจะกลายเป็น1-1 25 แต้มถูกปะก็จะกลายเป็นแบบโอเคญี่ปุ่นเข้าอันดับ1แล้วยุโรปเข้าอันดับ2ถ้าหากว่าแมตช์หน้ายุโรปชนะอเมริกา40-0เลยนะส่วนถ้าหากว่าแมตช์หน้าถ้าแมตช์หน้าอเมริกาชนะมันก็จะกลายเป็นอเมริกา 2-0 นะครับแบบว่าชนะ2แพ้0แล้วยุโรป0-2 นะครับญี่ปุ่นจะเข้าอยู่ดีแต่จะเข้าลูเซอร์แทนนะครับจะเข้าอันดับ2แทนนั้นตอนนี้คือถ้าบอลจังจบได้เนี่ยเข้าชัวร์นะครับ
Could lose this round. And right when you said it, the drive impact brings out Lord Venom, not ready for it. Oh, didn't even need to go into super. The charge air knuckle, more than enough to AFK. And that aerial flash knuckle can throw so many people off in so many different scenarios there. Checks the drive rush for the Striber. The grab as well. Watch Bonchan how he's leering at JP. And flash knuckle beats hard punch anti-air. There's some new tech I haven't seen, but he can still try and take this round. Crouch fierce. No charge though. He needed to commit to the charge to get the force knockdown conversion, but a level 3 might be a good choice here from Bonchan. Let's find out. Yes, sir. It's time to go to work. Oh, you got to do or die here, and Amnesia will be the worst chief executive officer decision you've made if you do it. But what if it works? โอ้เรียบร้อยครับ40-0เลยครับญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็การันตีแล้วนะอยู่แค่ว่าจะเข้าวินเนอร์หรือลูเซอร์นะครับก็อยู่ที่ฝั่งยุโรปแล้วsolidifying one of the best anchor players throughout the respective leagues of SFL Japan, US, and EU there. FAB sitting pretty damn comfortably. ยุโรปต้องชนะนะครับ Man, it's been so hard to digest whatever it is that Bonchan has been doing on offense. Lord Venom hasn't had the right defensive look. He's made a couple of decisions to press buttons on wake up, opt for movement. Even some of the amnesias have been torn up. It was, I'm not going to sugarcoat it, man. Very much so one-sided in terms of Bonchan's favor. It was rough indeed, and you can tell, like I said, match presence is incredibly important when it comes to the stuff there. He didn't feel too deterred. He didn't feel frustrated no matter where he was on screen. I've noticed this in the past couple of anchor matches he's played now. ยุโรปต้องชนะ40-0เลยปะ Block a button and he'll try and challenge. Once he thinks you're ready or anything that's in the mid-range, he'll perfect parry, and his perfect parries are some of the best I've seen, I've got to say. I haven't seen enough of Bonchan this year, but I've seen a lot in his last couple of anchor matches. He's been playing, so I'm thoroughly impressed. ใช่ One of the world's best leagues. JP 1-1 60 แต้มนะครับเข้าชัวร์ยุโรปต้องชนะ40อย่างเดียวเลยปะเพราะว่าถ้ายุโรปชนะถ้ายุโรปแพ้คือไปแน่นอนนะครับถ้าหากว่ายุโรปชนะ30-10อ่ะยุโรปจะกลายเป็น1-1 30ใช่ป่ะแต่อเมริกาตอนนี้มันมี25มันจะกลายเป็น1-1 35นะครับแล้วอเมริกาก็จะชนะอยู่ดีอเมริกาจะได้เข้าอยู่ดีถ้าหากว่ายุโรปชนะ30-10อ่ะดังนั้นเนี่ยยุโรปต้องชนะ40-0เท่านั้นนะครับถึงจะได้เข้าmentally back in the game, man, because I know this guy's improved day in and day out in terms of in-game stuff, but mentally you could be disheveled. That's something you don't want to be in, but yes. ยากมากนะผมบอกเลยว่ายากมาก He could have done OD amnesia here, but it was a light, so he would have backed away, but not. อเมริกาขอแค่แบบเกมเดียวอ่ะเกมเดียวจีอ่ะแมตช์เดียวแบบจีแล้วอ่ะใช่ US ชนะคู่เดียวขอแค่10 แต้มนะครับtoo risky about it. He's always been like the risk-averse type of person up until he gets you in the corner. But just the decisions overall from defense from Lord Venom just wasn't up to snuff in regards to how and the momentum that Bonchan was playing at. A complete whitewash for FAB Gaming on 0-0 Nation. That's what it's looking like right here. We ขอแค่คู่เดียวเพื่อเข้าปะเพื่อเข้าใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะเป็นอันดับ1ของตารางเนี่ยต้องได้คะแนนรวมเกิน60นะครับก็คือต้องได้เท่าไหร่35แพ้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเพราะถ้าแพ้เนี่ยคะแนนที่มากสุดที่แพ้ได้คือ20 แต้มนะครับดังนั้นUS แพ้ไม่ได้นะครับถ้า US แพ้คือถ้า US แพ้คือยังไงก็ไม่เท่าญี่ปุ่นนะ US ต้องชนะอย่างเดียวนะครับเพื่อเข้า
เพื่อเข้าวินเนอร์เพื่อเข้าแบบอันดับ1ของตารางนะครับแต่ว่าถ้าแค่เข้าอ่ะถ้าแค่เข้าอ่ะอันดับ2ตารางอ่ะแค่ชนะ10แต้มเกมเดียวก็คือได้ละ also lets you capture and share your clips anywhere, which is a huge thing because I feel like editing with that type of hardware and software makes it that much easier. We've been speaking about this all week, and I'm going to continue to speak about it here. Big thank you to Max Factor. ก็สำหรับใครที่สงสัยว่าเข้าอันดับ1ของตารางกับอันดับ2ของตารางเนี่ยมันมีผลยังไงนะครับก็ในตอนในรอบชิงเนี่ยจะเป็นแบบ first to 70แต้มนะฮะโดยทีมเย่ากับทีมเยือนเนี่ยจะสลับกันนะครับจนกว่าจะถึงคะแนนนั้นทีมที่เข้ามาด้วยอันดับ1ตารางเนี่ยจะได้เป็นทีมบ้านก่อนครับจะได้เป็นทีมเย่าจะได้เป็นทีมโฮมก่อนนะการที่ได้เป็นทีมโฮมก่อนเนี่ยก็มีโอกาสได้แต้มก่อนนะครับได้แต้มนำก่อนก็จะทำให้ทีมเนี่ยมีโอกาสได้ถึง70แต้มก่อนได้ง่ายกว่านะฮะwith this higher quality scale figure adaptation. Stay tuned for more info about this project coming soon. Big thank you to Max Factory. And we wouldn't have Street Fighter League without giving the title holdings for being the prizing supporter of $1,000 for the Street Fighter League World 2 ชั่วโมง 15 นาทีเพราะแบบตอนแรกมันก็เกินยาวอยู่อะเกินประมาณแบบ20 นาทีอะเท่ากับว่าตอนนี้แบบเกมเพลย์ประมาณชั่วโมงครึ่งเลยนะtaking on challenges to realize a happy world in and out of the game. We are absolutely happy to have him as a huge part of this event here at Capcom Cup 10. แมตช์ต่อไปก็อาจจะนานนะครับถ้าหากว่ายุโรปเอาฟีนอมไว้ตัวสุดท้ายอ่ะ ก็อาจจะนานเหมือนกันก็รอรุ้นนะครับว่าจะวางแผนยังไงนะเพราะแมตช์ต่อไปแมตช์ต่อไปเนี่ยยุโรปจะได้เป็นทีมโฮมนะครับส่วนอเมริกาจะเป็นทีมอเวย์นะ The DJ extraordinaire Namikaze, but I also am joined with from Tokyo, Japan. You see him hosting at Evo Japan, and he's going to be co-hosting with me today. My guy Shun. What's up with you, Shun? Yeah, it's a real pleasure being here with you, Rob, and the games have been phenomenal, and I'm having so much fun, excited. But what's more exciting right now is to hear some stories from Namikaze. Yes, yo, okay, Namikaze, first and foremost, man, your first Capcom Cup. You fighting out of Brazil. What has your overall experience been like? You getting in games with players, playing on that big stage. How has Capcom Cup been? It's my first experience here, but it has been amazing overall. Everyone here is treating me super well. The biggest players in the world, Tokido, said he know me because in the first weeks in the rank, I was the top one ranked DJ, and all the DJ players watch my replay, so everyone here knows me. So ผมเชื่อว่าคนญี่ปุ่นทางขวาฟังไม่รู้เรื่องนะครับ I'm pretty happy about my experience. Yeah, so we saw you playing DJ. DJ is your main character, and you're really playing really well. Why did you choose DJ? He's a cool character. I choose him day one, and day one in Brazil, I won a tournament with him. So I think the character fits my play style, and he's a good character, man. Hey, man, I love and respect the fact that you play DJ, especially with it being February. Now, outside of that, Namikaze, all right, you fighting out of Brazil. I saw you playing against Kioma and all those guys back at home. You guys seen as one of the most exciting in the world. Do you have any words for everybody back home in Brazil that's watching you compete? I have to thank everyone who practiced me in Brazil, Kioma, who show a lot of support for me and Juninho, everyone who is เป็นเก็บของครั้งแรกนะครับของนามิคาเซ่นะครับแล้วก็แบบว่าเล่นดีเจเพราะว่าตัวมันเท่ดีเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนทางบ้านด้วยนะครับจากบราซิลนะโดยเฉพาะเคลมานะครับเคลมาที่เป็นผู้เล่นบราซิลเนี่ยก็ซัพพอร์ตเขาค่อนข้างเยอะนะครับถึงแม้ว่าเขาจะได้0-5นะแต่ว่าแต่ละแมตช์ก็ค่อนข้างสูสีนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ซัพพอร์ตนะครับ Whatsoever, man. I absolutely love your DJ. Ladies and gentlemen, we are here at the Street Fighter League World Championships. We're about to see who is going to be คนญี่ปุ่นทางขวานี่ก็เป็นโฮสต์นะครับเรียกว่าไงดีเป็นแบบเป็นพิธีกรนะงานอีโวเจแปนปีที่แล้วนะครับ But the ghost was still there. Even so as well. เบรกนะครับขอรีเบราว์เซอร์สักครู่นะครับเอานี่ไปก่อน Sloppy. This some kind? Behold this body of wood. You are lucky. I'll show you strong. Allow yoga to guide you. What is it? The power of yoga. I'll show you the power of my kung fu. I'm ready for you. Just bring it. Think you could break my defense? Got you in my sights. Smart choice. Bring it. Show me my opponent. Wanna be great, I'm a legend in the making. And this is mine for the taking. Cause I got what it takes to be on top. I'm number one cause I don't stop. Hard gas, no brakes, high stakes. I don't act tough till I test a little phone shot. Hope you ready for the fight. Reign supreme. Put 'em up, let's go. It's my time to shine bright. And if you try to stop me, then you're gon' pay the price. All them late nights finally paid nice. Awaken my dreams, but you could call me the greatest of all time. Yeah, I'm focused. You know how bad I want this. I'm giving it my all. Never before this moment is golden. I control it. All eyes on me. I see I'm watching. Once I'm locked in, ain't no way that I'm stopping. Clocked in. It's time to put in work. Go berserk. I'm in my zone until I'm first. Believe me when I say nobody can see me. This a product of hustle. I just make it look easy. Non-stop, you ready or not? When it's all said and done, I'ma be on the top. 3, 2, 1. I'm ahead of the game. Y'all remember my name. Non-stop, you ready or not? When it's all said and done, I'ma be on the top. 3, 2, 1. I belong in the number one spot. I always keep the business nothing personal. When y'all ain't see nothing, I just barely scratch the surface. Welcome to This Is Fire, fueled by Pagoda. I am joined with one of the most phenomenal, no pun intended, players in the world, Team 00 Nations, Phenom. What's up, bro? What's up, man? How you doing? I'm doing amazing, but before I get into the questions, the hard-hitting question I got for you, I do want to make sure we try out some of these Pagoda egg rolls. I haven't eaten breakfast yet, so this is gonna be very, very nice. See, we take care of you here at Capcom. How much are you supposed to
I mean, it depends on if you're a real man or not. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. Okay. The egg roll. Yeah, the egg roll is very good. Yeah, it's fine. Speaking of very good, I think you have to be more than very good in order to become a famous, godlike player fighting out of Norway. I don't know if there is any other famous fighting game player from Norway, at least in Street Fighter. No, we have my teammate Veggie, and it's only really us two who has been representing Norway in Street Fighter for the past, I don't know how many years now. So many years. Yeah. Street Fighter 4 days. So as far as all of us who have been pro players at any point and stuff, right? So we all look at Phenom as you are one of the elite, one of the threats to win any tournament. But I don't think people put the same respect on your name as far as the general public. Does that ever bother you? Maybe to a certain degree, but not for personal reasons, but like for, you know, business reasons, I would say. Because maybe if you get more recognition, it could lead to more opportunities, right? All right, last thing I got to ask you about. Street Fighter League World Finals, Phenom. Yeah. You've been in Capcom Cup before. Yes. You've won major events before. Yes. You have never made it to the Street Fighter League World Finals. No. Team event, that's a little different. The pressure could be a little different. Your team is on your back. Yeah. How are you feeling going to the Street Fighter League World Finals? How have you guys prepared for this? Team Japan, Team Bandits, FAV. So this is the first time I qualified for both Capcom Cup and Street Fighter League. So this is literally the first time I qualify for both events. So that's gonna be a hard thing to balance both. I have to play all week for Capcom Cup and then go straight into Street Fighter League. So it's gonna be a lot of Street Fighter, but that's good. I like playing the game. So I look at that as a positive. And in terms of preparation, there's only 2 teams, so it's not a lot of not too much homework. Just a few players. You know. Spoken like a true leader. Ladies and gentlemen, this has been the one, the only Phenom, and this is Fire. I love those segments, man. Welcome back to the Street รีรันเฉย Fighter Championships. My name is Vicious อันเมื่อกี้นี่ here. In case you เปิด missed ซ้ำนะครับ this, เมื่อวานก็ y'all need to watch this เมื่อวานหรือวันไหนสักวันอะที่เป็นฟีนอมอะก็เปิดก็เป็นอันนี้นะครับ themselves into right now. เปิดรีรันสัมภาษณ์เฉย Teams left to play to อันเดิม determine the top 2 to make it into the next phase. That is จำได้แล้ว the ว่ามันถาม finals เรื่อง stage. Before we get into that, in case you ถามเรื่องนอร์เวย์นะครับแล้วก็ถามเรื่องว่า group standings. เตรียมตัวไงกับเข้าทั้งแคปคอมคัพเข้าทั้งลีกนะ FAV Gaming 60 points sitting pretty at the top. Bandits too far behind them. 35 points behind with that 25 points. วันนี้ก็ค่อนข้าง win, 0 losses. ค่อนข้างน่าเบื่อหน่อยนะครับ 20 pointer there, but then FAV got the 40-0. ถ้าไม่ได้แบบติดตามลีกมาตลอดปีก็ They are going to play Bandits, but ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะวันนี้ to mathematically get ที่ต่อให้ติดตามมาทั้งปีก็ไม่ตื่นเต้นอยู่ดี แปลว่าเป็นวันที่แบบเปื่อยๆนะครับ predicaments or scenarios in there, wasn't there? ใครง่วงก็ไปนอนนะครับ It's ever so important to see ผม who ง่วงผม makes ก็ไปนอน it เหมือนกัน home or แบบว่า away side to get that initial advantage. จงอย่ารู้สึกผิดนะครับกับการ Bandits being on the away side, ไปนอนในวันนี้ wants to step up and put their roster and character วันอื่นนี่ for 0-0 Nation to กรุ๊ป potentially snipe แค่ out. คอมคัพกรุ๊ปสเตจนี่กับหรือว่าแค่คอมคัพท็อป16ไปแบบแกรนด์ไฟนอลนี่ถ้าไปนอนนี่จงรู้สึกผิดนะครับจงรู้สึกผิดแล้วก็จงรู้สึกถึงความผิดพลาดในชีวิตนะครับแต่ว่าซีเวเตอร์ลีกไฟนอลนี่จงไปนอนอย่างสบายใจเถิดนะครับเอาฮะทีม US ครับมาเป็นทีมเยือนบ้างนะก็ต้องเลือกตัวมาก่อนนะครับคนแรกครับเป็นเซียวไฮครับเคนนะคนที่2เมื่อกี้เป็นคาบ้านะครับแล้วคนที่3เป็นเบน่านี้นะเท่ากับว่าคิสซาเลียนไม่ได้เล่นเลยนะครับงานนี้เจอกับฝั่ง EU นะครับเลือกไลท์แมนบาร์เน็ตมานะฮะeither aggressive or to kind of test out the field. And Xiaohai, he is walking up. Dude, my He's man trying had to check the, the shoes. Legit, my man had the temerity just to walk up in his face and try and do something. อย่างที่บอกไปช่วงเบรกก่อนหน้านะอเมริกานะครับชนะคู่นี้นะครับเพื่อได้ที่1ของตารางนะแต่ว่าแพ้ก็ได้นะครับ
ถ้าแพ้โดยที่ชนะ1แมตช์เนี่ยก็จะเข้านะครับในที่2ของตารางแต่ถ้าแพ้รวดเลยเนี่ย4คนรวดเนี่ยเหมือนที่แบบยุโรปโดนเมื่อกี้นะครับก็จะไม่เข้านะครับแต่ไม่น่าเป็นไปได้ดูทรงละน่าจะเข้าแหละน่าจะเข้าที่1เลยล่ะน่าจะชนะนะครับเสี่ยวไห่ครับผู้เล่น King of Fighter อันดับ1ของโลกนะครับเสี่ยวไห่ภาคนี้ก็เก่งใช้ได้นะครับเล่นหลายตัวเหมือนกันนะเล่นเคนนะครับเล่นจูริเล่น JP นะครับขอแค่เกมเดียวเพื่อเข้าลูเซอร์นะไม่เพื่อเข้าอันดับ2นะครับแต่ว่าจริงก็คงอยากเข้าที่1แหละเข้าที่1ก็คงจะสบายกว่านะครับแต่คุณแดลซายง่วงยังไงเนี่ย ผมสารภาพเลยว่าไอ้เบรกก่อนหน้าเนี้ยเบรกอันที่ไม่ใช่อันเนี้ยเบรกของอันก่อนหน้าที่ผมหายไปคู่หนึ่งอ่ะอันนั้นคือหลับนะครับ อันนั้นคือหลับจริงๆนะรุนสวัสดิ์ครับรุนสวัสดิ์ครับวันนี้ก็ขำๆนะครับแต่ว่าไม่ได้สำคัญอะไรนะวันนี้A little bit too close if he's looking for an empty jump on those crouching fierce anti-airs, but yeah, Rickerman's got to put the stop sign up because you can see how eager Xiaohai is using his meter to just close the gap. Step kick and then backs away, knowing that Rickerman will try and take his turn back, but he is in burnout here. He does have a level 1 as well. I think that's why he's trying to step kick into it. Not quite a whiff punish from his counter hit either way. He's also trying to step kick to burn him out as well, but the Dragon Lash does get beaten out by a Phantom. He's about to replenish his drive gauge completely, so this is looking really good here for Xiaohai. Still trying to do it. He's gonna do it again, Jammers. And it's up to Rickerman's Barnett. Like I said before, it's up to him to put up the stop sign. I'm sorry for shaking the table, my bad. But Rickerman's Barnett now on point. Oh, man, again gets the pick up there into the run. Tatsu gets a throw. Oh my God, are we just gonna see this all day from Ken versus JP? Yes, absolutely. OTA try to run away after the second throw attempt, and Xiaohai identified that as well. Do it again, throw. Oh, he teased the idea. Rickerman's Barnett. Big damage, side switch. Oh, he's going to burn out instead. I respect it. I like that. All right, do you know why? If he got the side swap, he could have cancelled it. จ่าย3ด้วย Preserve the super art. ไม่รู้คุ้มป่ะนะครับจ่าย3เพราะว่าไม่แรงเนาะไม่แรงมากนะครับแล้วก็จ่ายอย่างอื่นก็ได้เบิร์นเอาท์เหมือนกันนะไม่ต้องจ่าย3ก็ได้แต่ผมคิดว่าเป้าหมายของเขาคือเอาให้เบิร์นเอาท์นะจริงๆกับจ่ายแค่2หรือว่าจ่ายได้อิมแพคถึงทีก็เบิร์นเอาท์แล้วนะอุ้ยแต่ว่าได้ผลนะครับ1-1เฉยเอาอ่ะยังอยู่นะครับEU ต้องชนะ40-0อย่างเดียวนะครับตอนนี้ยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับ40-0เท่านั้นเพื่อเข้ารอบ Team Bandits get 10 points, they're in the clear. They are in the clear in terms of getting into the final 2 teams. Rickerman needs to win this here to actually keep giving his lifeline, or a lifeline, to 0-0 Nation to stay in this. That's fine. They're really thinking about this here. I think every decision, offensive and defensive, are going to have so much weight to them for Rickerman's Barnett. Counter hit. Oh, he missed the link off of the standing light kick. He was well within range. Good damage, though. Just the timing of it all. Perfect parry. There is a... Ooh, okay. I didn't know what the timing of the departure into the spike. Oh, dude, another bad amnesia. It's just going from bad to worse, but he gets the 3-piece into the stride box to generate some space. He's got to watch out for Xiaohai's movement. Fireball. He can DI. He tried to DI before, but แต่ไลท์แมนบาเน็ตไม่เล่น JP หรอผมจะว่ามันเล่นจูริไหมเหรอตอนในลีกมันอะ JP นี่มาไงเนี่ย Yeah, he needed that OD Phantom to get some more space. He needs to work from the mid-screen now. Yeah, the pushback plus the departure, utilizing the teleport as well. Yeah, makes sense. I love the patience Xiaohai's exuding until this point. Yeah, the patience for like a split second, then of course back to the drawing board with drive rush. But he kept moving away because he just made it easier for him to drive rush into stand median kick as a forward advancing normal. So, and he tried drive rush sweep before, it never quite worked out. So I'm surprised that the DI does work there successfully. I'm surprised that Rickerman's not really understanding and downloading Xiaohai's movement from full screen. He's aware of it now, doesn't want to give up too much space, but it's really smart for Xiaohai because now he's walking him down. That was clean because that is -14 and the roundhouse just about catches it.
Okay, there's a shuriken. Oh, here we go. Where's one? Here we go. Do it again. I think Rickham embraced himself. I see. There's gotta be an amnesia. อีกทีป่ะ watching the look at his face. Oh dear. ไม่ยอมกด NPC นะครับ Make a Lightman choice. Still waiting. Great patience there, resilience. But if you lose this, bandits are in the finals. Throw. Might as well do it again. Go out with a bang. And I literally โอ read เคครับเรียบร้อยครับ in English. Oh my god. Oh my god. You know การันตีนะครับว่า a different language. Oh my god. การันตีนะครับว่าทีม US นะกับญี่ปุ่น US กับ JP นะครับ จะได้เข้าเป็นรอบแกรนด์ไฟนอลนะครับ แต่ว่า Now it's all about US ครับ จะได้เข้าอันดับ 1 หรือเปล่าครับ initial team match. US จะเข้าอันดับ 1 ได้ด้วยการชนะคู่นี้นะครับ in those last two exchanges there, but again, he has good starts, but it's his corner decision making, defensive decision making I have. And again with this JP, he hasn't been playing it as long as Lord Venom or Juicy Joe has from the European region. Still pretty effective, but again, you're going up against someone who has JP as part of his repertoire of characters, so he has a very strong understanding of what he's looking to do. Even if it wasn't Rickman's Barnett, even if it wasn't JP, I feel like majority of the characters and majority of the players here, even at Capcom 10, would have a hard time trying to discern what defensive choices to make against a throw from Ken in the corner. Well, I mean, right at the last stages of this set entirely, he made the deduction saying, okay, I think the safest thing is just to take those throw, but at that point, it's that psychological warfare. He has instilled that mind game. It's like, look, I'll make any decision you make bad, and then literally you feel limited, you feel entrapped. And every amnesia basically didn't work. Right. Every single attempt was unfortunately diabolical, if I must say so myself. And in terms of the highlights on Shanghai, I think his pacing overall was really, really hard to discern, like between whether he wanted to go fast, whether he wanted to slow down the pace. Outside of the corner situations, of course, I think his neutral decision making has been really, really on par with what we were expecting of him. I don't blame him for that last amnesia, to be honest. In แม terms ต of ช์ 2 ครับ ฝั่ง what's at stake for you. US เป็นคาบ้านะ And your pride in terms of ส่วนฝั่ง EU เนี่ย ก็ได้เลือกนะครับว่าเป็นใครก็ได้นะครับ มาเจอ And he picked, I will just do the amnesia. At least it's in his hands the way he wanted to go. Of course, 100% there. But yes. I don't know if it's any like consolation, but it is what it is, brother. Like it depends on who you ask. It really depends on who you ask. Are you going to take the grab, or are you going to do the amnesia and look like a, you know, hailing to nothing? But anyway, we're going to transition over to our next match here, the middle match, which will be Veggie going up against เวกกี้ครับ อารมณ์แบบว่าไหนๆก็ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ เอาเซนกีฟมาเล่นซะหน่อยดิ watching some footage regarding this, and I said this matchup isn't too bad for Zangief, so I had to corroborate this from Veggie. I said, yo, can you confirm real quick, is this alright? He said it's actually not that bad. And a few people saying it's actually not that bad for Zangief in general. You can walk Guile down. The pivotal mechanic in this matchup is ว่าว่าแมตช์อัพนี้ไม่ได้ยากมากสำหรับเซนกีฟนะครับ everything. Because now, obviously in SF5, he had to do the headbutt to clash and build super meter. But in this game, he's allowed to parry, and it doesn't effectively do anything, right? Which means Guile's not going to keep that forever. He's going to want to maintain a certain distance, which means you push yourself to the corner. When you're in the corner, that's where you make the most mistakes. Cyclone Lariat, the Super Art 2, is a game changer as well. You can do early jump, medium kick to try and trade with the crouch fist if Guile is not charging already. From certain distances, yes, absolutely. And the way he dismantled Higuchi in the LCQ pulls. I wish I got to see that. I just heard the pop off of the LCQ on the other side, and obviously that, by the time we heard that, it was too late. But here we go. We're on to something with this one. I think it's going to be interesting how this one develops and fleshes out over time here. The footsie game is pretty interesting as well. So if you can catch, แต่ว่าเซนกีฟน่าต้องเล่นอดทนนะ drive rush checks or even stop ถ้าบุ่มบามเข้าไปนี่แยงบุ่มบามเข้าไปแต่ได้ผลนะครับ into the OD Lariat. There's the throw. Spine buster. He's Ready for it. So delayed on the OD Lariat. And we already said, look, walked him down. He got a full combo, but damn, that Sonic Cross hit super late there, Vicious. Towards the back. He's a big boy. Oh, frame kill. What are you grabbing? He's going to build so much super meter from this, by the way. Doesn't even need it. Now, this is interesting. Whoa. I've said this about certain characters before. Because of their extended combos, especially in the corner, they can actually build so much meter leading into the next round, which will be pivotal for them. Hold it down here. Like I said, he can walk him down. Try to get the power of the Sonic Boom, but I think Cabba knows that as well. That's why he hasn't thrown as many Sonic Booms as I'm comfortable. Oh, nice confirm up. Confirm into the Sonic Hurricane. And mate, set up the blade too as well. Yeah, mate Veggie's tasked to getting a Herculean task indeed.
the fifth stage for it too. We're looking at it right now, yo. Veggie, we're looking for his way in. Jump medium kick also, but the perfect parry from Kaba. He's sending him back to square one. He can also drive impact as well, but he's got to have a hard read on the situation. He does have Cyclone Lariat, and he did not want that running bear grab. He did not want that. Yeah. Looking a little shook too. If you look at the player cam, Veggie not happy about that input. Cyclone Lariat. He's going to go for the jackhammer. Right? It looks like, yeah. He needs this positional advantage, and Kabe's low on drive game. ก็โดดดีกลับมาได้นะครับ FP ทีไป Punish against the OD flash. Play. Bang. Force dynamite. I love that he went for that, by the way, because an OD SPD would have been the simplistic thing and taken it around. But hey, he's still got the confidence there to close it out. That should have been punished, but I'm not sure if light kick catches that. Is light kick 5 frames? Should be. Let me fact check that real quick while you do this. Going into it right now, drive rush is going to be the choice for Veggie to close the gap. As soon as he gets that knockdown, it's going to be so important to lock down Kaba and this spacing. I feel like Zangief up close, way more dangerous. So I believe Gao's crouching medium kick is -6. That's not likely to 7 frames. Someone else told me that, and I'm like, I'm not even too sure if it's 5 frames, because that actually is a problem normal for Zangief. The majority of his faster normals are from crouching position. Well, Veggie's on a lifeline here. He's got level 2. He's in burnout. He can wait, but I think Kaba's going to try and goad him into doing that Cyclone Lariat to make his round-ending stage easier. And TR Lariat. โอ้มีว่า2นะครับแต่ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า He needs level 2. The current environment he's in. Oh. Lariat, sir, does get clipped, and Kaba, nice and easy. Jump down, has to พยายามได้ดีครับแต่ว่า Veggie also mentioned ยากจริงๆนะครับ one of Zangief's biggest issues in the game is the lack of normals he can actually throw out in the neutral. Standing light kick being his most problematic, but when you drive rush cancel that, dude, standing light kick being 7 frames is disastrous. It's got a fair bit of recovery as well, but there's not many moves he can throw out liberally because of the situation. And again, as opposed to everybody else who's flailing all sorts of buttons from all different strengths and sizes, it makes it very difficult. That's why the parry, the walking approach, just trudging across the screen, it really is crucial. He's been getting a few successful jumps, I like that, but then when Kaba's like incorporating his strategy and jumping at him, there's either a projectile on screen that makes it difficult, or he's got to do a very last-minute Lariat anti-air. คาบ้าชนะแมตช์นี้ก็ยังไม่การันตีนะครับว่าจะชนะทีมเนาะเพราะว่ายังเหลือคู่ใหญ่นะครับอีกอันหนึ่งแมตช์นี้ก็ FT2 นะครับแมตช์2 Veggie hasn't found the right solution. He's going to continue to try and do so, obviously, but I feel like if you get overwhelmed with offense first, you don't have to worry about that. ผมรู้สึกว่าคู่ที่แล้วอ่ะที่ EU เจอกับญี่ปุ่นอ่ะผมคิดว่าเขาพลาดตรงที่ไม่เอาเฟนอมไว้สุดท้ายนะครับเพราะแบบคนที่เก่งที่สุดของทีมอย่างแบบชัดเจนอ่ะอย่างแบบไว้ใจได้มากจริงๆอ่ะมันคือแค่ฟีนอมคนเดียวนะครับแล้วเขาดันเอาเวนอมไว้10 แต้มนี้แล้วเอาหลอดเวนอมที่แบบที่ผมรู้สึกว่าโอเคในตอนลีกของเขาอ่ะเขาเล่นโอเคก็จริงอ่ะแต่ว่ามันไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไปอยู่ที่คนสุดท้ายอย่างเงี้ยแล้วโดนเลยก็เรียบร้อยเลยนะครับรู้สึกว่าแบบน่าจะพลาดนะครับแบบนั้นนะเลยแบบโดนญี่ปุ่นไปเละเลยนะ40-0นะครับ Push back from the Sonic Hurricane as well. We're live on camera, by the way. We're going to get in trouble. We keep talking about Zangief. Green hand. Overhead conversion. He does have a green hand if he drive rushes forward. All right, low forward. Oh, that could have been grabbed. Veggie hasn't SPD'd yet either. To try and force something to happen. But he needs to get in that space. There's a grab. He might try and bait him, Kaba, into doing something. Because you can need trades. เอ้ยโอ้โหตายเลยโอ้อย่างเท่นะครับมินิเกมมิ่งอยู่ไหนครับมินิเกมมิ่งต้องลอกเลยครับวันนี้โหเมื่อกี้เป็นแบบสุดยอดมากนะครับแบบว่ากดนั่งเตะเบาก่อนเนาะกดนั่งเตะเบานะครับแล้วก็ควง2 รอบแล้วก็กดเดินหน้าคือปกติเวลาเทนกิฟต์กดไม่ตายมันต้องควง2 รอบมาต่อยใช่ไหมคือถ้าหากว่าแล้วควง2 รอบปกติอ่ะมันก็จะมีโอกาสสูงนะครับที่จะติดกระโดดก่อนที่จะควงเสร็จ2 รอบแบบว่าต้องยากมากนะครับถึงจะแบบควง2 รอบได้โดยที่ไม่ติดกระโดด
แต่ว่าเวกกี้ครับใช้นั่งเตะเบาเนาะเพิ่มเวลาในการให้ตัวเซนกิฟติดอยู่กับพื้นนะครับก็คือโค้ง2 รอบนั่งเตะเบาโค้ง2 รอบแล้วก็เดินหน้านิดหนึ่งนะครับแล้วก็กดทุบต่อยแล้วติดเวล 3นะครับ He's trying because he's trying to get cover to OD flashing so he can get a SPD. That feels far? Far enough? He needs an SPD at this point, and โอ้ he's done. ไปเกิดละ That's not going to be the round, but he is done. Oh no, I lied to you. What are you talking about? Ah! What are you talking about? ว้า What do you mean it's not going to be the round? Ah, you're right. It's the match. I see where you're ครับ going. 20-0 นะครับตอนนี้คะแนนแต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะชนะนะเพราะว่าแมตช์ที่3นะครับมีค่า20 คะแนนนะซึ่งก็คงเป็นเฟนอมนะครับคนที่3อ่ะไม่ใช่ด้วยเป็นหลอดเวนอมนะครับโยนแล้ว Following suit from what he did at the first day of the group stage of the Capcom Cup. แต่จริงๆอันนี้เข้าใจได้นะครับว่าทำไมนะครับเพราะว่ายังไงก็แพ้อยู่แล้วเนาะคือยังไงก็ไม่ได้เข้าอยู่นะครับยุโรปอะตอนเนี้ยหมายถึงแบบแข่งทีมวันเนี้ยคือพอยังไงก็ไม่ได้เข้าอยู่แล้วอะแล้วแมตช์ที่3ของฝั่งอเมริกามันเป็นเมน่าอดีอะจะเอาฟีนอมไปมันก็แบบว่าเหมือนกับเผยไต่นะครับฟีนอมเองก็คงไม่อยากเล่นกับเมน่าอดีก่อนท็อป 16 ของแคปคอมคัพจริงๆหรอกเนาะนะฮะก็เลยให้หลอดเวนอมที่แบบไม่ได้อยู่ในแคปคอมคัพไปเล่นแทนนะครับ But again, what tends to happen a fair bit is Zangief is always in these kind of injurious positions where it's like it has too much to make up. It's too strenuous mentally and in game as well. Oh, lands the level 3 here. It's so clean to see like some of these land, but it's more importantly to see like how they actually mask their inputs. I think that's the coolest thing. 100%. But for me, with situations like that is lovely OB running bear grab, and I love that he drove rush in and got for the bait as well. But when you use level 3 to close out a round like that, flip it on its head. What are you giving up to take the round? What are you giving up? ผมว่าเขากักแหละไม่อยากเจอกับคนที่ได้ที่ท็อป 16 เหมือนกันมั้งในแคปคอมคัพอะเจอเร็วเดี๋ยวมันแบบเหมือนเผยไต่นะ We didn't see charge hard punch as a read. We didn't see a DI either. We didn't know. Because sometimes he might need to use those armor properties moves to take that risk, but he just wasn't doing it because he's a very risk-averse kind of player. Unless it's set in stone that he'll get the reward he needs. To be fair, I also see Kaba kind ก็ of holding down a charge. ตอนนี้ US นำ20-0 นะครับแต่ถ้าหากว่าแต่แมตช์ที่3เนี่ยมีค่า20 คะแนนเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าหลอดเวนอมเนี่ยจาก EU เนี่ยชนะเมน่าดีได้เนี่ยก็จะเป็น20-20 นะครับก็จะมีแมตช์ที่4นะแต่ถ้าหากว่าเมน่าดีชนะเนี่ยก็จบเลยนะครับ40-0ผลลัพธ์มีแค่2แบบนะครับคือถ้าหากว่าฝั่ง US เนี่ยชนะด้วยคะแนนเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยขอแค่ชนะนะครับก็จะเป็นอันดับ1ในตารางนะเข้าแกรนด์ไฟนอลด้วยอันดับ1นะครับแต่ถ้าหากว่าฝั่ง US แพ้เนี่ยก็จะเข้าแกรนด์ไฟนอลในอันดับ2นะสำหรับรอบไฟนอลก็จะเป็นระหว่าง US กับญี่ปุ่นนะครับใครที่เข้าด้วยอันดับ1ของตารางเนี่ยก็จะได้เป็นฝั่งโฮมก่อนเนาะก็จะได้เปรียบในเรื่องของการเลือกตัวนะครับรอบแกรนด์ไฟนอลก็จะเป็น first to 70 แต้มนะครับคือจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ2แมตช์แรกเนี่ยคือ1รอบเนี่ย2แมตช์แรกจะเป็น20 แต้มจะเป็น10 แต้ม10 แต้มและแมตช์ที่3เนี่ยจะเป็น20 แต้มแล้วก็พอครบ1รอบก็วนใหม่โดยที่สลับฝั่งโฮมอเวย์นะครับแล้วก็วนไปเรื่อยจนกว่าจะมีฝั่งหนึ่งถึง70 แต้มก่อนนะฮะเราไม่ต้องเจอลุกอีกแล้วดิโอ้รอบก่อนหน้าก็เจอบอลจังลุกถล่มยับเลยโอ้โหเรียบร้อยครับRD close to perfect in the first round. Blaster stop a drive rush, but I think the Sandblaster was meant to do something else in the trig lap. That was perfectly spaced, by the way. I think that was fortuitous. Will blow through the OD Phantom, the Vulcan Blast, and luckily
He didn't hit a jump attack because that might have beaten the flash knuckle. Back dash there. One good read on defense thus far. Turning on the perfect parry there. That's 2 now with the crouching heavy punch. Great work from Lord Venom. And did combo there the Stand Fierce into the, I think it was the light. Below. Out here and Jeez, I can't even tell you what that was possibly about. Yeah. Level 2. เร็วจี Securing the first game. Pretty confident. เลอะ I'm with you. เร็ว I'm actually a bit confused as to what Lord Venom tried to do. วันนี้ดูทรงจะจบเร็วนะครับเนี่ย Reaction, or he's trying to delay grab, or... Wouldn't be able to do it either because he's still in the animation of the drive rush. Oh well, right? it's past tense now, so... Drive rush into the counter hit conversion, straight to the corner, didn't get the perfect knuckle. Too close to the corner to even get the perfect flash knuckle because they weren't drawn. Dear. And he's chuckling about it. We have just seen bad amnesia calls from... ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ เป็นแบบ เป็นวันที่ไม่มีความตื่นเต้นใดๆเกิดขึ้นเลยแบบอย่างเหงาอ่ะ There's the punish counter against the drive แต่คนดูเยอะมากนะ Word. Oh, and his own thing. คนดูแบบคนดูในแคปคอมครับในคนดูในช่องแคปคอมอ่ะเยอะมากเลยนะ He tried to get the position advantage, but I think that's a bit difficult, especially when you have to know when you can walk under and still get the stand fierce. The height is a bit weird to kind of discern by the naked eye. Oh, okay. Alright, bit of bravado there. Okay. คือ2 วันที่แล้วผมรู้สึกว่าคนดูในทวิตอ่ะมันแค่แบบประมาณ10,000ปลายๆ 20,000 ต้นๆอะไรเงี้ยในทวิตนะแล้วใน YouTube อีก10,000นิดๆแต่ว่าลีกอันเนี้ยในทวิต 60,000 เลยงงเวอร์ใครๆก็อยากดูลีกเนี่ยหรอแต่เข้าใจได้ครับอาจจะมีความผูกพันกับลีกมากกว่านะครับพวกแบบคนพวกฝรั่งอะไรพวกเนี้ยเขาอาจจะผูกพันกับลีกที่แบบแข่งมาตลอดนะครับ This is still huge though because JP's super building is actually pretty good. ไม่เหมือนกับคนเล่นในแคปคอมครับที่แบบคุริฟายมาจากงานแข่งงานเดียวคนที่ติดตามแค่ช่องแคปคอมคนที่ติดตามแค่ช่องแคปคอมไฟเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ติดตามผู้เล่นกันมาแบบฮาร์ดคอร์เหมือนพวกเราอ่ะเขาอาจจะเห็นผู้เล่นคนนั้นเนี่ยแค่จากงานเดียวนะครับก็อาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่เนาะแต่ว่าด้วยความที่เป็นลีกอ่ะมันแข่งกันแบบ3-4 เดือนอ่ะ3-4-5 เดือนอ่ะกว่าจะได้ทีมแชมป์อ่ะแล้วแบบฉายทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคนดูที่แบบติดตามแค่ช่องนี้ช่องเดียวแล้วแบบไม่ได้ศึกษาผู้เล่นคนไหนเป็นพิเศษอาจจะแบบอินกับผู้เล่นกลุ่มนี้มากกว่านะครับ อุ้ยอะไรอ่ะว้าวNice to see he's still in high spirits. Both players kind of laughing it off. Even Ben RD had a pretty hard chuckle at that. He's like, that was kind of sick. Yeah, listen. Oh, but he's pissed. He is bringing คนหลอน Blanca-chan สีบังก้าอย่างหลอนอ่ะ You did it to yourself, man. You did it to yourself. Well, remember, he needs the 20. You can't even see the facial expression. Look at him. I mean, it's fine. He needs the 20 points. He needs the whitewash here. Lord Venom is here to ruin his day, and why not do that with no pressure on your hands? Frame trap with the back median kick into Electric Thunder. This character's so funny looking, man. He is a goofball indeed. He's in there. No punish counter though. In my power indeed with the OD Electric. Gets the burnout here. Alright, hop into... that's อุ้ยต่อคอมโบด้วย So hard to defend against. And also the ลึกมากนะครับได้ต่อคอมโบได้สุดยอด That was tricky because I think anybody would have thought he was just going to do the safe jump. Not safe jump, but the jump attack there from that. But he charged the ball instead. You saw it was a counter hit. You saw the attempt at the anti-air. Gets the grab. Will he chase down another one? Alright, here comes the beast. How does Lord Venom deal against this one? Good block so far. อุ้ย Bad amnesia. Damn, it's the tail of the tape. เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้แอบทุ่มได้ด้วยสุดยอด I thought, okay, I think it was as well, but that was my นัก fault. ไก่นะครับน่าจะแบบหลบยากมากนะเพราะว่ามัวแต่กลัวไอ้บังก้าจังข้างล่างนะครับอยู่ก็โดนคว้าเฉยเลยโอ้แล้วก็เรียบร้อยครับเร็วจี One whole game against Lord Venom. 2-1. You need one more. You have to remember, right, when he does land the air blanket ball, the regular version, so deep to the ground, he can get a pick up there with the juggle, I believe. Now he's firing on all cylinders here. He is throwing out everything with such aggression, such aggro. Hops in. So you can say Rago. That's an F word. Love hitting him on the mic. All right, so
damage coming in. Up ball to finish it. Rawr. Yeah, just the right space too. It was a medium ball. ได้ยินเสียงบังก้าพุ่งแล้วอดใจทำเสียงตามไม่ได้นะครับ Drive rushes in instead, gets hit with another aerial blankable, and there's one amnesia that works. โอ้ยพันนี้เคาน์เตอร์ด้วยกดอะไรอ่ะแพรรี่เหรอ They have not had one amnesia that's been successful. I know that one connected, but yeah. Team battle point also been โดนหลบโดนตุ๊กตา he can't even reversal through this mix. แต่ว่า He's gonna have to hold it. น่ากลัวมากนะครับอีบังก้ากับตุ๊กตาในมุมมันเนี่ย Look at the dry gauge damage, the mental damage that's happening. But mentally guard broken. Oh, good pickup. He's got to level 3 as well. He hasn't been had a chance to even use his level 2. Lord Venom's been playing in this corner for majority, I think, yeah, what, 90% of the game? Basically. OD gets ลื่น disappeared. No level 2 yet. And a bad amnesia once again. And he will close it out with Shout to Earth. Bang! MindRPG and the เรียบ Bandits ร้อยครับ Reign over the Team EU champs. เป็นทีม US นะครับเข้าอันดับ1นะ However, JP เข้าอันดับ2นะครับส่วน US ส่วน EU ก็กลับบ้านนะครับ points to their name, that means they reclaim the #1 seeding going into the finals phase. That's huge for Team Bandit. Absolute despair. Unfortunate for 00 Nation. They worked hard, they worked tirelessly to get to these World Finals. It looks like they didn't get a single point on the board. คิดสถานที่มาทำอะไรคิดทีมมาทำอะไรก่อนนะมันนั่งเฉยๆรอรับตังค์อย่างเงี้ยเหรอ He's like, you know, we tried. อะไรวะเนี่ย But they are such stellar performers and such stellar players, man. It's been such a great time seeing them all. You know, before we get into this replay, can we get another round of applause for 00 Nation one time, please? Hailing from Europe, some of the strongest players you'll see, and you'll also see Phenom in the Capcom Cup knockout stages tomorrow, playing for $1 million. But yes, unfortunate there for Lord Venom. Again, Luke has been a thorn in his side for a little while, and he's actually having some of the best experience on the fly. It's trial by fire at this point here. Again, a lot of the defensive decisions made by Lord Venom and Rickerman's Bonnet wasn't quite working out. But again, the players they were going up, the caliber, the psychological understanding of how JP functions in the corner was just overthrowing them there. And I love that. He still was in high spirits. And again, this character is extremely ถือ technical. ว่าทำเวลาได้ดีนะวันนี้เพราะต่อไปก็เป็นไฟนอลแล้วนะ Temena's Blanca here. And a เหลือ lot แค่1แมตช์เท่านั้นนะครับ1คู่เท่านั้นแหละ to deal with Lightning Beast throughout the past couple of แต่คู่ท้ายก็อาจจะนานกว่าปกตินะครับเพราะว่าปกตินี่มันแค่40คะแนนเนาะ40คะแนนแบบว่าเร็วหลุดเรียกว่าไงเรียกว่าแบบ3แมตช์อะ3แมตช์จบนะครับแต่แมตช์สุดท้ายเนี่ยมันคือลดทู70คะแนนนะ70คะแนนถ้าขาดก็คือ2รอบนะครับแต่ถ้าไม่ขาดอาจจะมีสัก3รอบอะไรอย่างงี้นะ Have the right read against the other character or against the other player, man. That's just how it goes. เพราะแบบรอบหนึ่งมันคือ20ถูกปะ3รอบยังได้แค่60เลย Again, it is the two-time 3รอบครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมากสุดคือ3รอบกับอีก10แต้มนะน้อยสุดคือ2รอบ 100%, and I think a lot of people concur with you in that regard. It might be the โปรลีกมีกี่โซนมี3โซนครับ3โซนที่มาเนี่ยมีแค่3โซนเท่านั้น US นะครับ EU เนี่ยมีแค่3อันเนี้ยอันบน US นะครับอันกลางญี่ปุ่นแล้วก็อันล่าง EU นะครับเอาจริง US ไม่ใช่ US อ่ะมันคือแบบญี่ปุ่นยุโรปแล้วก็อัน US คืออันรวมทุกอันนอกจากญี่ปุ่นกับยุโรปอ่ะเพราะใน US อ่ะมีทั้งจีนมีทั้งสิงคโปร์มีทั้งแอฟริกาไม่ใช่แอฟริกามีทั้งอเมริกากลางอเมริกาใต้อะไรเงี้ยแต่ว่าแบ่งเป็น3ลีกนะครับ progress and transform into this new team for Street Fighter 6. I'm looking forward to not only their content that they've been putting out on social media, but just plenty more that they're doing in the realm of the FGC, right? I just love to see how much they're in tune with their players and how well they treat them. So I would love to see them even more so out there. Indeed, it's been a good time here. We're still having a good time, which means we got to thank our lovely sponsors once again. Big shout outs to our food sponsor, Pagoda there. Don't fight your damn cravings. There you go. This is what it is. วันนี้ก็น่าจะจบไม่เกินสัก7 โมงนะผมว่าถือว่าเวลาโอเคเลยที่จะไปนอนนะครับ Really couldn't do it without them, to be honest with you, because they've been serving up egg rolls pretty much all day. So big ups to them. Really enjoying that. And you can also enjoy the big collabs that we've been making with
Uniqlo as well. Uniqlo has been doing a lot of collaborations in the past with some of the really, really cool fighting games across the board, but overall with Capcom, guess what? Not only are they decking you guys out in the Battle Hub, but also IRL.เอาอะเสื้อยูนิโคนะครับภายในเกมนะ70ที่เหรอผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะแบบว่าสปีดรันอะแต่ว่าถ้าใครได้ดูคู่แรกนะครับที่เป็นเหมือนคู่ชิงกันเนี้ยEU ไม่ใช่ US เจอกับญี่ปุ่นเนี่ยจบด้วย25-20นะครับ มันจบด้วย25-20อ่ะดิ Beautiful indeed, but we also got to thank our prizing sponsor as well. Huge thanks to Teo for being the prizing support of 150,000 USD for the Street Fighter League World Championships. Teo Holding is the world's #1 market share in Solder Resist. The green part of printed circuit boards they create are the backbone through which we get เนี่ยสปอนเซอร์ของลีกนะครับไทโยโฮลดิ้งโอ้โหมาไงนะครับอยู่ก็บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรสักอย่างนะครับมาสปอนเซอร์เฉยเลยแถมสปอนเซอร์ใหญ่ด้วยนะครับ Unfortunately, had to say farewell to another, but when we gear up for the final stage, this is where it all matters. $150,000 on the line. We'll see who gets the big line share after this break. เบรกสุดท้ายของวันนะครับนี่ครับ 4K 30 UHD Receiving Video Link Good เบรกกันสักครู่นะกลับมากับรอบชิงนะครับทีมไหนจะได้แชมป์นะครับแล้วก็คว้าเงินรางวัล 80,000 เหรียญไปPCS really started getting into the statue form of Street Fighter back in 2007. We've continued to grow and expand our Street Fighter offering from everything from quarter scale to third scale size. Kind of my baby or my favorite is this new fitness line that we have coming out. So we continue to expand and change it up and not just do something that everybody else is doing, but try to make it unique to PCS. It's one thing to be licensed and create statues for the fan, but to us, creating the trophy that the winner will take home, I view that as a big honor. So we look forward to seeing it raised high.
Born ready to fight. This is my moment. Coming for it all. Just show me my opponent. Wanna be great. I'm a legend in the making. And this is mine for the taking. Cause I got what it takes to be on top. I'm number one cause I don't stop. All gas, no brakes, high stakes. I don't act tough till I tussle let them fall drop. Non-stop, you ready or not? When it's all said and done, I'ma be on the top. 3, 2, 1. I'm ahead of the game. Y'all remember my name. Non-stop, you ready or not? When it's all said and done, I'ma be on the top. 3, 2, 1. Let's go. I belong in the number one spot. Welcome to the only big-time team event in the entire FGC. This is the Street Fighter League World Championship. You have Japan, what most hail as the strongest region in the world. They just had the hardest season of Street Fighter League to date. And who better to walk away as the champions than Team FAV? Early on, things were very competitive, but in the second half, they reached a whole new level. But what else could you expect when you've got two EVO champions under the same banner? In Street Fighter League US, things were a bit more personal. Week 1, MindRPG calls his shot. He lets it be known Team Master has to go down. Fast forward later in the season, he gets exactly that done. MindRPG and the Bandits, your SFL Season 6 champion! But oh, please believe, it took more than a two-time Capcom Cup champion for Team Bandits to get to the promised land. He needed his teammates. Oh my God, he might just do it. Level 3, that's 2 levels. Who's nervous now? Who's nervous? And last but not least, Street Fighter League EU. Amongst all the chaos, amongst the madness, the fireworks, one team seemed to remain still, and that was 0-0 Nation, led by the uncaged tiger that is Phenom. And the calm confidence of Lord Venom, this team is the definition of a threat. We've got a problem. We've got 3 teams, but only one can walk away as champions. Bandits, 0-0 Nation, FAV Gaming. Who you got? All right, and welcome back to the SFL World Championships here in the Avalon, Hollywood. Myself, Jammers, and Vicious calling the action. We have already said our goodbyes to the Team EU 0-0 Nation, unfortunately. So now my biased commentary goes out the window, and I can finally be professional. How about that? Took you a while. Took you a little bit. I was actually rooting for EU along with you, low-key. But at the same time, it's like we had talked about it right before we went back live. You know, it's so difficult to contest. I feel like, you know, it could be anybody's game at any given moment. But EU, again, big shout outs to them. 0-0 Nation coming all the way through to practice and play. The privilege of being able to play alongside the very side of legends of the FGC is also going to be a real big treat. And also making a mark for themselves as well going forward. I'm sure they're going to look forward to like all the practice that they're going to be going into the lab with and all the match footage and all the data that they have. That's also going to be like a big present going back home. Newfound mental state as well, because they'll have, like you said, they've accumulated a lot of knowledge, the necessary knowledge as well to be moving forward and improve with Street Fighter 6 Lifespan here. And again, give them credit because those are 2 powerhouse teams we're having in the final here. EVO champions, Capcom Cup champions, world prolific players. ทีมญี่ปุ่นนี่โกงมากนะญี่ปุ่น4 คนนะครับ คนแรกนะครับซาโกะแชมป์แคปคอมครับคนที่2โทคิโดะนะครับแชมป์อีโวคนที่3นะครับบอลจังแชมป์อีโว อะไรวะเนี่ย That's right. It'll be a race to 30. We're going to see them play 3 matches at a time. Going to get a little bit of a switch up to the home side and the away side. Bandit นะครับทีม US นะครับได้เป็นโฮมก่อนนะเพราะเข้ามาอันดับ 1นะครับส่วน FAV Gaming ครับทีมญี่ปุ่นนะครับเป็นฝ่าย away ก่อน That's why me and Vicious don't do maths on camera.
พอคนพอเล่นครบ3เกม3แมตช์แล้วเนี่ยก็จะสลับฝั่งนะครับนี่ครับฝั่งเอาเวครับต้องเลือกคนและเลือกตัวมาก่อนนะครับลิวเซครับ JP แมตช์2ครับโทคิโดะเคนครับอันดับ3แมตช์3นะครับบอลจังลุกนะครับบอลจังได้อยู่แมตช์3ตลอดเลยนะน่าสนใจมากครับไม่รู้ว่าจะใช้แผนเดิมกันทั้งคู่หรือเปล่านะครับคือญี่ปุ่นอะสลับแค่1กับ2นะครับตอนที่คู่นี้เจอกันไปแล้วรอบคู่ตอนตี 3เนี่ยก็เรียงแบบนี้นะครับญี่ปุ่นคือสลับแค่อันแรกว่าเป็นอันแรกเป็นโทคิโดะนะอันแรกเป็นเรวเซนะครับแล้วก็คู่2ก็สลับกันแรกแหละนะฮะมาดูกันว่าแล้วคู่3ก็เป็นบอลจังเหมือนเดิมมาดูกันว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยจะส่งคนเดิมมาเจอหรือเปล่าครับรอบที่แล้วเป็นโทคิโดะเจอคาบ้านะครับแล้วก็ริวเซเจอเสี่ยวไห่นะอันนี้ก็เป็นริวเซก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะส่งเสี่ยวไห่มาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับThis is going to be super important, right? Do they stick with that strategy? Do they throw a spanner in the works and put Mena somewhere else and give it experimental purposes to someone else at the back? That is a very, very valid question considering how much they're going to be gunning for. Again, that race to 70 could be so unpredictable in regards to the different looks for the matchups. We've seen that in the US, we've seen that in EU, we've seen that in Japan. Right, before we digress though, let's talk about what's in front of รอบที่แล้วช่วง10คะแนนเนี่ย2เกมแรกที่เป็นช่วง10คะแนนเนี่ยญี่ปุ่นชนะทั้ง2อันเลยนะครับdifferent camps. But does that mean for the Bandits they will be sending the Ken specialist Chris Tatarian up to bat? They could do, because hypothetically speaking, you're not gonna throw out Kaba to the wolves. That's not a good idea. So that and you wouldn't want to use Mena RD too early, and Shao Hai has already had that history done, right? He could change characters to the JP Mirror. Potentially. Oh, that was like the theme of Street Fighter League US was the JP Mirror. Well, look, this is what has been happening. His total amount in terms of SFL Japan, a total of 15 matches, 7 matches won, and 110 points accrued for the points for his team. Yeah, this is the SFL Japan stats, like I just mentioned. But what's interesting is I didn't even know he was 30 years of age. He looks 21. Brother, I still considered. อายุ30แล้วเนี่ยยังดูเด็กอยู่เลย He's older than me. That actually is kind of crazy. I thought you know, I'm not even going to say what your age is, but yeah, Ryusei, again, despite his age, despite his appearances, plays like a grown man. He does. He really does. Listen, and man. He's had such a background of so many different fighting games, but now it comes down to who he's facing off against from the Bandits. Let's find out right now. Wow. Who he's playing up against. Reveal to me what's behind door number 1. And it will Shao be Hai's Jury. Okay. ครับเซียวไห่ครับคนเดิมนะแต่เหมือนจะเปลี่ยนตัวนะครับรอบที่แล้วเป็นเซียวไห่เคนนะครับเจอกับริวเซ JP นะแต่รอบนี้เหมือนมาเป็นจูรีนะครับไม่รู้จะเลือกจูรีจริงป่ะนะ She monopolizes space really well in the mid-range. You can drive rush through one of the ghosts to stand medium kick, or even a stand roundhouse, get the punish counter float. From max distance as well, she has one of the longest, I think, if not the longest drive rush distances. If they haven't changed anything, and if Aki's is to anything to go by, because it's not super long, then yeah, Jury should still be the longest drive rush in the game. And well, he's on Ken now, but we got told Jury, so I don't know if he's going to Aston Kutcher us. I'm not sure, but jeez, what a reference. First of all, that was American. Second of all, that จู was รีครับ ages ago. I don't know, it was ages ago. รอบที่แล้วนี่เซียวไห่เล่นเคนนะครับโดนริวเซไปนะ Am I being punked now that you said that? That's หรือว่าจูรีจะเป็นยังไงครับก็เป็นอีกตัวละครที่เข้าได้เร็วเหมือนกันนะด้วยไดฟ์ลัดสุดประจันนะครับขอเลยว่าไดฟ์ลัดจูรีนี่หนึ่งในไดฟ์ลัดที่ดีที่สุดในเกมนะครับแกนไฟนอลครับThere you go, Amnesia works out there, and then lovely defensive sequence there from Zhao Hai. He will store up. The jump game can be a little bit annoying as well. She does have throw loops, because I have been saying this for ages, and again, piling on the pressure, still delaying the jabs into the throw, and I love that backdash there to not even try and challenge Ryusei's stand hard punch timings.
Man, sniping out all the defensive choices thus far, but he makes one slip up, preemptively throwing out that fierce. Ryuse was already airborne. Yeah, looking good here. Sends in full screen as well, low on drive gauge. She's going to let that recover as much as possible. Okay, almost down. The active frames on that is crazy long. And I like Xiaohai now going to the parry option, knowing full well that level 2 is เอาว่ะ coming. แพนนี่แล้วโดดเหรอ Ryuse now in a stuck spot. โอ้ perfect ยังไง He gets the setup, not too much damage taken away. That's fine though. Positional advantage is what it's all about. โอ้ยโดดดีครับเรียบร้อยเอาว่ะเซียวไฮทำได้ Medium punch into the embrace. Whiffed, unfortunately. He was hyper aware that some sort of gimmick was going to be there to change things around. Ready to get that round. Shades and Nemo. Xiaohai ทุ่มสุดเทพ one bit. Possibly attempting to bait out the amnesia from that back. อ้าวแรงหน่อยอุ้ยกลับด้านโอ้แล้วแรงหน่อย Did Ryuse gonna get the combo as well? No forward roundhouse there. Here it comes, looking to burn him out, make it a true block string. Yeah. ต้องยอมแล้วไปเนี่ย That's very difficult to deal with. And you do have to manually stand up to avoid one of the ghosts at one point while the crouch immediately is coming low. Oh, burn out here, looking to do it. True string. Oh, he tried to go for the mix-up, didn't quite work out. Because his phantom mix-ups in the corner are extremely deceptive. โอเคนะครับเซียวไห่เริ่มยกสุดท้ายด้วย3เกตเนาะ Like the presence of mind though from ค่อน Xiaohai. ข้างได้เปรียบเยอะนะครับ Just wasn't enough to shake up Ryuse. Speaking of now, ยูเซก็น่าจะใช้แผนเวล2แล้วนะเวล3กว่าจะเก็บได้นี่ไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับ was back to his corner. Again, plenty of time after that recovery of low medium kick now. Back-to-back throws. This one was a punish counter. The amnesia comes out this time. You see an attempt at a throw, but look at the damage on board. Do it again. สุดแรง Oh, beefy, 45% there. แต่ว่าเบิร์นเอาท์นะครับ Dashes out of the corner to get the space needed. โอ้เรียบร้อยเลยเอาชิปนะครับเอาว่ะเซียวไห่ทำได้นะครับกับจูริ Excellent management of the resources. Xiaohai, game 1. And the players are getting better knowing when the level 3 will do the chip, because most of the level 3s in this game, excluding Ken, they do 10% chip damage. So the fact that he done the heavy Fuha store, or release I should say, into the level 3, good awareness there on the vitality gauge. Good start. Much better. And I knew we were going to see the jury at some point, because again, this character, I've heard of one of JP's more problematic matchups. That was a mad far punish. Hey man, hurtbox in this game are a bit wild, I won't lie. Oh! He could have got a conversion there, but he went for a throw instead, played it safe, and a blade back throw there from Xiaohai turns things around. Oh, and speaking of turning around, yo, the amnesia. Good call out with a backdash. Initially from Xiaohai, a throw. Might be able to do it against Ryuse. Good block. Jeez, but even better pressure. Hey. Xiaohai breaking down the defense and getting เซียวไห่โซกูด Look at that match point. I'm telling you, having that insider perspective, that first-person perspective of understanding the best character in the game is really helping Xiaohai have that advantage in-game. Stands up the whole time to block the overhead. Roundhouse, try to get another one there, but it looks like the crouch meaning can beat to the punch. There you go, now observes Indeed before the departure and then layers up his jump there, but the jumping fierce gets him out of trouble. And it's a hard knockdown as well. Damn, he's been able to read Ryuse's defensive choices like a book. Oh, the one time he slipped up. เอาไปเวล3 Some space departure in front. Oh. That was so unfortunate for Xiaohai. Deal with this, please. Deal โอ้โห with it. Tried to jump. ถ้าไม่โดนหนีนะครับเพราะว่าถ้ากดแพรี่ค้างเนี่ยมีโอกาสโดน JP เข้ามาทุ่มนะแล้วทุ่มก็น่าจะตายเหมือนกันนะเมื่อกี้แต่ว่าโอเคครับเพิ่มรัก3ด้วย3เกตเหมือนเดิม Would have killed Xiaohai for sure, so I guess he was weary of that. จะจบไว 3 bars to his name. เอ้ยพี่ปอยตื่นแล้วเหรออันนี้คือพี่ตื่นแล้วด้วย Spend it. Yeah, good choice. นี่ครับแมตช์สุดท้ายนะครับแกนไฟนอลแล้วนะ Of the Ankonsetsu. The overarching kick to replenish as much drive gauge as he possibly can before he goes back in. We'll get that micro walk throw. Oh, what a perfect parry, and he's going to go for the side swap conversion instead this time. Instead of a back throw, set up something beautiful. Oh, just whiffed. Perhaps trying to get a bait out of Xiaohai. He's not going to feel that. I think he's too far away. That might have been a miscalculation in spacing. I agree with that. Backs away. I love how he's backdashing. After he does the Fuha store, he backs away to avoid the stand fist completely, not even trying to steal some frames. Here comes another Lavushka. Good. โอ้ย Xiaohai. He gets out, and because he defended that, แกเวล2ได้ดีมากครับเซียวไห่เดี๋ยวเรียบร้อยเลยครับ He has nothing 10 else แต้ม to spare. The damage mitigated. The gauge drained. It was ใครถึง70ก่อนชนะนะครับตอนนี้ทีมอเมริกาก็ได้ไปก่อนแล้ว10คะแนน that is a huge deal.
ครับ1 ใน 7แล้วครับ against JP, ladies and gentlemen. You learn, กับจอยสีทองของเขา you understand it. เอาไว้เป็นคาบ้านะครับ You have to really understand what am I looking for. And เอ้าเหรอตีนี้เพิ่งแยกเหรอ outside of the mix-up. น่าสนใจมาก How much vitality พวก do I have? Discord player What's gonna happen if I don't want this? I think that's what people don't think about most. But because he understands the character so well, he was able to counter. ที่เห็น Really worked out. It almost feels เห็น like คาบ้าไปนั่งนะครับ น่าจะเป็นคาบ้าเจอกับโทคิโดะนะ เหมือนเดิมนะครับ as a JP player, it's like if I can't do my one and ultimate, แต่ว่าเนื้อเรื่องเปลี่ยนหรือเปล่าครับ what is there left? เหมือนเดิมแต่เนื้อเรื่องไม่เนื้อเรื่องไม่เหมือนเดิมครับ Think about that situation too often outside of level 2. You're looking at the right decision making, back-to-back calls with the throws, and even so, when he was really of the enemy, สุดแรงอะเนี่ยเวล1-2 ทีอะปึ้ง you say, man, paying him off tenfold. Yo, that was actually kind of disgusting in terms of damage. The back-to-back level 1. But speaking of, look, the chip damage, just as significant. But yeah, I think his overall decision making on offense, the proper reads against Ryusei, really excelled him above and beyond this matchup. Yeah, it was unfortunate there. I've seen the vast majority of amnesias from JP players miss today. Again, full credit to the players. คิดว่าจอยทองนั้นจอยทิ้งจอยจริงหรือทองจริงหรือทองชุบ Really want to afford that risk. They know what is entailed by พี่เห็นรองเท้าเสี่ยวไห่พี่ก็น่าจะไม่ต้องสงสัยแล้วนะ to get the round. Because again, he did try to jump out, and now it might be easy to jump away. คุณเห็นรองเท้าเสี่ยวไห่ Because of his position, ที่สิงคโปร์อ่ะคือก็น่าจะรู้นะว่านั้นจอยจริงทองจริงหรือทองปลอมอ่ะ misunderstanding there as to what was going to happen. But yes. He already spent all of the meter. You didn't really get to see the highlight of the defensive maneuvers from Sapphire, just the decisions to parry and move on out of the way. But yeah, in that situation, when you're down No, on chips, like he's, of course, ตีที่คอร์ดแตกแต่ว่า Of course it is there, and he's been doing คุณก็ยังนอนไม่ได้เลย It's one step closer เพราะว่า to the 4 rings. ใกล้จบแล้วนะ แนะนำให้ดูนะครับ ถ้าอยู่กันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะผมก็แนะนำให้ดูนะครับ Trophies here, but hey, let's not do those premature celebrations because the guys are still on job, they're still on the clock, and this is what we're going to do, transition into match 2 here. Yes, Bandits sir. Karma will be there to counterpick Tokido. This is what we did see before, where Tokido did get the dub, so it will be the run back. มันกำลังจะจบในอีกไม่นานนี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าภายในไม่เกิน1 ชั่วโมงน่าจะจบนะครับ But I'm glad they're sticking to their guns, right? They're immediately applying what went wrong in their situation in their first encounter and looking to make amends. So I think this is great starting off as like the home team คู่เดิมครับ to get this out of the way and figure out the คาบ้า strategy กายนะครับกับ and โทคิโดะ how to make that rebuttal adjustment. And considering โทคิโดะ the side switch absolutely เคนนะครับ is such a strong look for Bandits. But we'll จะ see. เป็นเนื้อเรื่องเดิมเหมือนรอบแรกหรือเปล่าครับ หรือว่าจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ครับ ถ้าเนื้อเรื่องใหม่ก็เกมยาวหน่อย ถ้าเนื้อเรื่องเดิมก็อาจจะเร็วนะครับ คู่นี้แมตช์นี้ แกรนด์ไฟนอลนี้ Very unorthodox. He had a very unorthodox and aggressive start before with the drive rush into sweeps, and then his button usage became ทองคำเปลวแบบฟูดเกตด้วยนะ as the set came down. ไม่ใช่ทองคำเปลวแบบเอาไว้ปิดหลังพานะครับ แต่เป็นแบบทองคำเปลวแบบ Tokido's playstyle worked ฟู้ดเกรดอะ when he was going up against Angry Bird. That didn't quite work out. Let's see if แบบ Tokido กินได้อะ What an interruption against the drive rush. To be fair, Kaba was throwing out a ton of booms. It was kind of difficult to even make that call. And you see it right there, yeah, Kaba now going for the counter poke crouch jab on the way over. Yes, indeed. And the punish counter. Oh, he's going to go for big damage here. He's going to go for the Shoryuken ender instead. Not looking to get the kill because he would have built the meter as well. I'm not sure if he would have killed, but he gets the throws. Has a super R2 locked and loaded. แต่เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องเดิมไหมเนี่ย อันเนี้ย Low forward, catching the toes as well. Tokido going for the corner carry, enhanced Tatsu. นี่มันคาบ้าผู้ชนะบิ๊กเบิร์ด20 จริงไหมเนี่ย Might have had a misconception of the spacing himself. เอ้ยผู้ชนะเอ็งกี้เบิร์ด20 จริงไหมเนี่ย Dude, that had to be unsafe. Surely that crouching meaty kick. I didn't see no light kick there. No, not even an กู attempt. ตายเลย เอาว่ะเร็วจีวะ More than enough damage. Could have been a game changer there for Kaba, but he played it safe and didn't even try. But his reward was losing the game itself Jeez. to Tokido. 79 seconds on the clock, too. Right, so what does he do at this point? Because he's always been on the back foot. He's always been playing defensively and then trying to push himself out of the corner, trying to dominate neutral. But because Tokido's actually had such mental control on the ground in the horizontal range, it's been very difficult for Kaba to establish any sort of dominance, don't you think?
I mean, even with like the one mistake that Tokido made, he didn't even capitalize on it. So I do agree with that wholeheartedly. What do you do now to kind of change up your ground approach? He was pretty offensive, actually, pretty aggressive, I should say, with the Sonic Boom presence overall. I'd imagine. Do you think he would kind of close the หมด gap ใจอ่ะ further and actually just kind of walk ไม่เข้าท็อป 16 แล้วคือหมดใจแล้วไม่เล่นแล้วเกมเนี้ยรีไทร์ closer punish perhaps? But then you expose yourself because Guile, like, believe it or not, crouch medium kick, so back kick, one or two other normals as well. They are pretty risky if you understand how to fight Guile in the necessary spacing. You do have to be accurate in that regard. But to challenge your opponent, you have to put yourself at risk. Guile can do that, but staying at that Sonic Boom range is safe. But Tokido's even comfortably been dealing with that. So. And now you're seeing a little bit more Sobots. We rarely actually, not rarely, but we haven't really seen that utilized as much from Kaba. Alright, target combo into the flash kick. Sets up the blade and sends him full screen, and he's going to play this game until he gets about 3 dry gauges before he makes a choice. Still booming. Yeah, told you he had to wait till 3 gauges before he goes in. Upside down kick again, throws the fireball as a rebuttal there. ยกนี้โอเคอยู่นะโอ้เนี่ยไปชมนิดเดียว which puts him อยู่ในมุมซะแล้ว That was so meaty. I think he could have licked it. I don't know. That connected weird. Oh no. Committed to it. That's going to be huge for Tokido here. Dragon Lash. ไปชมนิดเดียวนะครับ Level 2, super. Close enough. I'll give it a solid 8 out of 10. Do I have to put some more info into it? It's Tetsflugen. Okay. I'll ask Steve. He's probably. Ooh. I promise. Oh, he's gonna get the round though. I'm pretty sure he's like right behind us. I heard him in the crowd. Tetsflugen Nightja. That was him. There we go. Is that medium kick that looked? I think it was a little bit too far out. Okay, it's the naked eye. I'm bad at this stuff with this stand medium kick. It's a low forward, converts into the flash kick. Good range there. For Kaba, upside down kick now. Just trying to, again, keep it mid-screen and push Tokido to the corner. But Tokido has had a much better time. That is a normal man. That just stuffed out the anti-air attempt from Kaba. Very early jump fierce. Does that a lot. Gets the back from it. That said counter hit on the overhead, so it wasn't in the recovery period. Fireball in. And what a punish counter as well in hot pursuit. Tokido knew it as soon as he saw the boom. An interruption against the Dragon Lash, looking for the throw. Tokido knew it, hence why the jump back was so clean and well read. But it's interesting what Tokido tried to go for there with the button into Dragon Lash. People check with one light afterwards, and depending on the version of Dragon Lash, it will beat it. So I understand why he tried to go for that little frame trap. I've seen Ken players do that. Yeah, that's right. So they move away. He's still got level 3 as well, trying to feint something because he's trying to catch him with a blade. Rashid can stop his momentum like that with whirlwind shot as well. Mix up game. What's it gonna be? OD flash kick pops him away. He's got to go in. Stays standing to block that overhead here. Kaba needs a conversion into a CA. The defensive choices from Tokido, nice and easy. Also, real patience here in the neutral game. He's got 18 seconds on the clock. He's either ไก่เข้าไม่ได้เหมือนกันนะ he's gonna have to try and get. วิ่งมาโดนดักหมดเลยนะครับ He's trying to go Tokido into making any sort of offensive decision. He can burn him out, but the timer is still in Tokido's side, and that's gonna be no stun. Hold on a minute. He can still try. There's a throw. Forces him up. โอ้ It's the most you can do. Unfortunately, Tokido ยอมได้แผกมั่วซั่วไปนะครับ quick recover. Very smart choice. Good resilience, good patience. Mental fortitude there not to panic, and he gets a clean อ้าวเนื้อเรื่องเดิมหรือเปล่า Match point for Tokido. Any solid hit from either player. It's gonna lead to a level 3 for sure. This is gonna be it, right? Oh, he didn't spend it. The precise spacing into the stand fist there. I mean, he's still got it, so you can still scare Kaba with his button choices. Oh, that's everything. He's cashing out. He is doing everything. แรง Scout, you know, I think he's alive by a pixel. Maybe. I think he's alive by a pixel. ไม่ตายนะครับแต่ก็รอดยากรอดยากโอ้โหในเรื่องเดิมครับตอนนี้ก็10-10 แต้มนะ Putting points on the board, tied up 10 points apiece for both teams. FAV Gaming and Bandits. What a sigh of relief. จริงผมคิดว่า DI ไปเลยนะยกเมื่อกี้เพราะยังไงก็แพ้อยู่แล้วอะคือแบบ DI แล้วก็ไม้ตายอยู่เวลาก็จบได้นะครับแต่ว่าใช่น่าจ่าย DI นะครับเพราะยังไงก็ไม่แพ้อยู่แล้วอะคือถ้าไม่จ่าย DI ก็ยังไงก็แพ้ DI ก็ได้ลุ้นนะครับมีโอกาสชนะนิดๆถ้าฝ่ายหลับนะครับนานๆเห็นหมดเวลาทีจริงครับภาคนี้หมดเวลายากมากนะครับใส่ไม่หยุดเลยสิ
เอาฮะ10/10 แต้มครับน่าจะยาวกว่าที่คิด Yeah, talking about it from paper to player, you do make very, very valid points, right? You have to really adapt to whatever Takedo's throwing at you, but it's also very, very difficult to adapt on the fly because he's so interchangeable with so many different looks, and his reads can sometimes be a little bit wild. Well, not too wild. He's also pretty safe in certain regards, but he's not afraid to take some really, really big risks off of the read. If you saw him in his earlier stages of the game as well. 100%. And again, you saw that cover, the real time. Oh my God! That yeah, was so you know close. what? That's just unfortunate because the thing is, I don't know if that's like random or it's a set distance. Because sometimes I feel when you think they're not going to be pushed back far enough after a button into DI, it'll work. Because think about it, does it depend on the normal that you're going to use, that pushback, combined with the drive impact? Or is there some other more intricate rules at play that we just don't know about here? I always thought it was a set distance off of the drive impact, but again, I totally understand what you mean if it's like the pushback base off of the normal first. Yeah. But yeah, I always thought it was a set distance. Maybe it's something I'm just going to have to look into, but it definitely feels like one of those intricate Please, things. But yeah, I mean, hey, listen, any of the Street Fighter gurus on social media, let us know if you do go into that because we've got a plethora of lab monsters in the community. Shouts to all you guys for doing that work and posting it on social media. But we need to take a look at the scores right now. This is the scores on the doors at the moment. It is 10 แมตช์ 3 ครับเหมือนเดิมนะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับไม่น่าดีกับบอลจางนะครับใครชนะก็จะได้20 แต้มนะ20 แต้มนี่สำคัญมากนะครับต้องบอกเลยว่าทีมไหนที่ชนะแมตช์ที่3นี้นะครับจะกลายเป็น30 แต้มนะนั่นหมายความว่าถ้าหากว่ารอบหน้าเนี่ยจบแมตช์นี้แล้วขึ้นรอบใหม่นะครับรอบถัดไปเนี่ยชนะรวดคือได้แชมป์เลยนะครับถึงมันจะยากกว่าแต่ก็เป็นไปได้เลยนะหรือว่าใครจะขึ้นแท่นก่อนนะครับstop somebody from jumping out of the corner for one. Like he started to innovate the jump medium punch to clip somebody mid-air and then go for a full combo off of like an air knuckle too. He's been really, really keen on what to do defensively. Like he's very, very active on defense as well. We had seen it when it comes to his decisions when it comes to crouch jabs as well and going into counter pokes with the crouch medium punch to follow. So overall, I think บังก้าครับไม่ได้ดิกับบาชุดบังก้าจังด้วยดิส่วนวันจางครับลุกครับจ้าโกบอกไม่ลงให้เด็กๆได้โชว์ตาโกหัวหน้าทีมเลยนะทัวร์นี้มีแข่งทั้งแบบทีมและแบบเดี่ยวหรอครับใช่ครับคือแบบทีมจะมีแค่วันนี้วันเดียวนะครับจะเป็นประมาณไซส์อีเวนต์มากกว่าคือเป็นงานที่คุริฟายมาจาก3โซนทั่วโลกนะครับ US EU แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับเหลือ3ทีมมาแข่งกันวันนี้วันเดียวเท่านั้นแล้วก็จบในวันนี้เลยนะครับตอนนี้ก็เป็นรอบชิงแล้วนะครับทีมอเมริกานะฝั่งซ้ายนะครับเจอกับทีมญี่ปุ่นนะครับวันเดียวแค่วันนี้วันเดียวนะครับประมาณไซส์อีเวนต์อะขำๆนะครับไม่มีอะไรมากเหมือนแบบให้เบรกจากการหลัก1วันนะครับAnd he goes it straight for an uppercut, baits his reversal. And it's so smart to do it that way. You saw the amount of drive gauge MindRPG had left, but also in the แต่คนเล่นอาจจะไม่ขำนะครับเพราะว่าเงินนะมีเงินอยู่นะครับที่1 80,000 เหรียญนะครับที่2 30,000 เหรียญที่2 40,000 เหรียญนะครับBut he baits a reversal once again. Bonchan super comfortable, won't be able to take the round, but he'll be in a good position for guess for game. Okay, he can do that. That's fine. บอลจังว่ะ That's fine. He's got all the health to do this. This is actually fine. This is completely fine for Bonchan here. He gets one mix up off of this. Oh, here it comes. What on earth is this? Okay. Wow. So I understand that in that situation, the safe jump, you do get the perfect parry. It does leave Blanca at -2 in that scenario, so he wanted to steal his turn back using something invincible. But the thing is there. ถูกต้องครับพรุ่งนี้ของจริง6 โมงเช้านะครับพรุ่งนี้ท็อป16จนถึงแกรนด์ไฟนอลของ Capcom ครับงานหลักนะครับเริ่ม6 โมงเช้านะพรุ่งนี้สุดมัน
I see the layers. Yes, I see the layers. If the plushie was electrified before that, then like Mena would have won that exchange. Yeah, there was no question about that for sure. Shoulda, woulda, coulda, but he went immediately back to the mirror. He said, "Back to fundamentals, baby. Let's do it." Gonna fight Bonchan with fire with fire. They say. Macho ring as well. Yo, shout out to the music producer for this specific stage because it actually is pretty damn intense. It's pretty much a banger. I love this song. Rantier there. Okay. ระหว่างลุกที่อยู่ในท็อป 16 นะครับของ Capcom ครับนะกับลุกที่ตกรอบ LCQ นะครับ Again, Bonchan still challenging after one light. Defensive choices have been interesting today. He's had a much better read on Mena's defensive choices. เฮ้ยทำไรอะ Commitment to the target combo. Got himself out for the ideal positional scenario. Still holds up. เช้านี้ไม่ใช่คืนนี้แต่เป็นเช้านี้อย่างนั้นเหรอไม่ใช่เช้านี้เนี่ยเช้าหน้านะครับ Didn't try to anti-it there because he was too far, so good spatial awareness there, and another check on forward movement there from Bonchan from Mena. Moving kick, he loves that guy. Really good at setting the pace and dictating what the opponent should counter with in response. Drive edge of the both of them, but the fireball is just buying time until a big jump comes in, and he's got to cancel early into that level 3, but he's going to go level 2 instead. This might be the more practical scenario in terms of drive. พรุ่งนี้ท็อป 16 อ่ะคนที่จะเจอกับเมน่าดีรอบแรกอ่ะคือฟูโดะนะครับซึ่งมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันผมบอกเลยว่าถ้าหากว่าเมน่าดีเล่นกับบอลจังเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวจบงานเนี้ยฟูโดะเดินมาถามบอลจังแล้วเมน่าดีครับจุดอ่อนเป็นยังไงครับเมน่าดีเนี่ยชัวร์ผมบอกเลยว่าฟูโดะเดินมาถามบอลจังแน่นอนอ่ะถ้าแบบเล่นกับเมน่าดีเยอะขนาดเนี้ยThey use it as a smoke screen. It's like a fast. It's like they're not actually pumping, but it's like I'm just going to use the mind game there because there's a visual indication as to what it is, and you know what the input is, which they have to crouch twice in quick succession. So maybe that's what it could have been, but hey, he was pumping for a Vulcan blast or something. 2-0 แล้วแมตช์ 3จะเป็น First to 3 นะครับจะเป็น First to 2 แมตช์นะแมตช์ละ10 คะแนนนะครับแล้วก็ First to 3อีกแมตช์นึงแมตช์ละ20 คะแนนนะแล้วก็วนนะครับRebuttal with the OD to stop the drive rush, cancel pressure. Looking for potentially the counter, but speaking of, punish counter on the throw, punish counter on the parry, excuse me. Oh, a little awkward. Almost fortuitous there, but it works out for Mena as he gets around. And he needs to build on this momentum. Hopefully the pendulum will swing in his favor from this point onwards. And he gets him. He sniped out the delayed normal from Mena RD. He tried to counter the drive rush. So gets clipped with the suppressor. Right, with OD flash knuckle into the corner here, still blocking it out. Mena's going to have to be feet firmly planted into the ground because some of his defensive choices have not worked out unless he forces one here from a parry. And there's the back throw. He's got to build on this. Oh, you are so sneaky off of that jab too. And Bonchan, I think he might have got caught. Tricky นะครับโซสนิกกี้นะครับเมื่อกี้ยับแบบแปลกๆแล้วก็ได้แพ็กนะแต่ได้ผลนะครับเบิร์นเอาท์เลย Only limited to his own level 2. Oh, this is huge damage. It's not going to build enough bar. But if you do it again, โอ้โหโอ้คนโลภนะครับ He's still alive. It's not going to be enough. It's too far. Hold on, they're still in there. OD, and he's still burnt out. Bonchan might have to jump forward. Somebody did. What? He missed his uppercut input. โอ้คนโลภนะครับเมื่อกี้แต่ว่าบอลจัง DP ไม่ออกนะครับไม่น่าดีขึ้นมา1 That was so profound. Bonchan took his hat off for 2 seconds. I've never seen him do that before. Anyway. Let's get this show on. งงเลยครับโดดแบบลอยๆนะแต่โหไม่ติดนะครับหัวแตกเลย That's an exuberant crowd if I do say so myself. Perfect parry to the crouch fierce conversion. I like that, prioritizing the side switch for the corner pressure, but it's been RD not willing to sit back and take it. He jumps out and now resetting to mid-screen. Cancel on the drive rush. Big damage that was coming awkward. through. Yeah, that had to be autocorrect's fault. Well, I don't know. Sometimes the game just says no, and that's why he denied it as well there, Bonchan. Didn't want to cancel into a drive rush to burn himself out here. Sometimes drive rush cancels are not worth it. Oh, man. Here we go. A little hesitation to Tí just tơn. still Bonchan.
สัญลักษณ์ที่นับจำนวนที่ชนะใน1เกมต่างกันยังไงครับ เห็นบางทีไม่เหมือนกันหมายถึงข้างบนใช่ไหมไอ้ตรงข้างบนที่ตอนนี้มันแบบเป็นตัว V สีม่วงปะใช่ไหมIt's a back throw. We are fighting tooth and nail for the positional advantage in this corner. He can uppercut if he wants to, but he holds a parry instead. Trying to get to recovery again. Really good presence of mind for Boncha to just hold on to the parry a little bit longer. ถ้ามันจะบอกว่าจบยกด้วยอะไรครับมันคือสิ่งที่บอกว่าจบยกด้วยอะไรอย่างเงี้ยยกเนี้ยมันจะขึ้นว่า CA นะครับเพราะจบยกด้วยท่าไม้ตายที่เรียกว่า CAนี่ครับจะขึ้นว่า CA นะครับสีส้มๆคือมันเป็นตัวบ่งบอกว่ายกนั้นจบด้วยอะไรนะถ้าเป็นตัว V สีม่วงนี่คือจบด้วยท่าปกตินะครับท่าทั่วๆไปนะแล้วก็ถ้าจบด้วยไม้ตายเนี่ยเวล 1 ถึงเวล 3เนี่ยจะเขียนว่า SA นะครับแต่ถ้าจบด้วยเวล 3ตอนที่เลือดเหลือสีเหลืองเนี่ยไม้ตายที่เป็นแบบพิเศษที่เป็น CA เนี่ยก็จะเปลี่ยนกับบอลจังข้างบนนะครับที่เขียนว่า CA นะสีเหลืองๆนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าชนะด้วยเวลาหมดแล้วเลือดเหลือเยอะกว่าเนี่ยจะเป็นตัว T นะครับแล้วก็อีกแบบนึงคือถ้าชนะด้วยชิปดาเมจนะครับหรือว่าดาเมจที่เกิดจากการกันตอนเบิร์นเอาท์ตายเนี่ยจะเป็นตัว C เฉยๆนะครับประมาณนั้นนะไม่แน่ใจว่ามีอะไรอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่านั่นแหละมันคือสิ่งที่ผมบอกนะครับว่าจบยกด้วยอะไรอันนี้ต้องไปจบด้วยขึ้นว่า SA นะครับเอาว่ะกลับมาว่ะไม่น่าดี2-2 เฉยเหมือนจะเลี้ยวแล้วแต่ว่ากลับมาเมน่าPOD ด้วยนะครับ OD จะเป็นสีเขียวๆนะคือจบด้วยท่า EX นะครับท่าที่ใช้ท่าที่ตัวเหลืองๆอ่ะจะขึ้นว่า OD นะครับเอาอ่ะแมตช์นี้นะครับสำคัญนะครับ20 แต้มนะอิ่มๆนะครับสวีปกล้าแท็บเลยคือถ้าหากว่าเลือดอีกฝ่ายเหลือน้อยแบบเมื่อกี้กดไดแพ็กใส่แบบแรนดอมได้เลยนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายไม่สามารถไดแพ็กคืนได้นะไม่ท่าดีมองฟ้าเลยนะครับมองคนดูเลยไม่ท่าดีเมื่อกี้ไม่มองจอแล้วเอาฮะเป็นบอลจางครับชายผู้ตกรอบ LCQ นะครับสามารถเอาชนะไปได้ในรอบนี้นะได้ไป20 แต้มนะครับตอนนี้ญี่ปุ่นนี่30 แต้มนะครับส่วนอเมริกานี่10 แต้มนะต้องบอกเลยว่าถ้ารอบหน้าเนี่ยหลังจากเปลี่ยนฝั่งกันแล้วเนี่ยญี่ปุ่นทำ40 แต้มได้ญี่ปุ่นชนะรวดทั้ง3 แมตช์อะได้แชมป์เลยนะครับถ้าพุ่งตัวเขียวหรือตัวทองมันไว้ใช้สถานการณ์ไหนถ้าพุ่งตัวเขียวปกติจะใช้เวลาถ้าพุ่งตัวเขียวนะครับหรือเรียกว่าไดฟ์ลัดเนี่ยปกติจะใช้เวลาบุกนะครับอยากแบบประชิดตัวอีกฝ่ายเร็วๆนะแล้วก็ใช้ต่อคอมโบด้วยนะครับจะมีวิ่งตัวเขียวปกติกับวิ่งตัวเขียวที่
มาจากโจมตีธรรมดานะครับสมมติว่ากดปุ่มโจมตีธรรมดาไปปุ๊บแล้วกดแดชกดหน้าต่อเนี่ยมันจะเป็นแบบพุ่งตัวเขียวต่อให้เลยนะครับก็จะต่อคอมโบได้ยาวขึ้นนั่นเองนะฮะหรือว่าจะกดคู่กลางนะครับแพรี่แล้วกดหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบพุ่งตัวเขียวแบบเฉยๆนะก็จะเอาไว้แบบพุ่งเข้าไปหาอีกฝ่ายเร็วๆเนี่ยแบบเมื่อกี้นะครับเป็นแบบบุกได้ทั้งแบบใช้สดๆเลยก็อีกฝ่ายอาจจะแบบจังหวะตกใจนะครับอยู่ก็อีกฝ่ายไปถึงตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ตอนที่เราทำให้อีกฝ่ายล้มได้อย่างเงี้ยแล้วอยากไปชิดตัวเร็วๆแทนที่เราจะเดินเข้าไปหรือว่าแดชเข้าไปเนี่ยแล้วก็ใช้พุ่งตัวเขียวเข้าไปประชิดตัวแทนได้นะครับส่วนตัวทองนี่คืออันไหนครับตัวทองนี่คือแบบตอนที่มันใช้ท่าปะใช้ท่าแล้วอย่างงี้ปะอย่างแบบไอโชริเคนEXเมื่อกี้ปะไอโชริเคนตัวทองเมื่อกี้ปะถ้าเป็นแบบโชริเคนตัวเหลืองเมื่อกี้นะครับก็คือมันจะเป็นสิ่งที่มันจะเป็นการทำให้ท่านั้นๆเนี่ยดีขึ้นนะครับด้วยการจ่ายเกรดข้างบนเกรดที่มี6ช่องข้างบน2ช่องนะครับแล้วท่ามันจะดีขึ้นก็อยู่ที่สถานการณ์นะครับว่าจะใช้ท่าไหนตอนไหนที่เป็นอันนั้นนะครับเนี่ยอย่างถ้าต่อย2ทีเมื่อกี้แบบตัวทองแบบปกตินะครับมันจะใช้แล้วจบนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าใช้แบบตัวทองเนี่ยก็จะต่อคอมโบได้ก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่าช่วงไหนอยากได้ดาเมจก็ยอมจ่าย2ช่องเพื่อเอาตัวทองอะไรอย่างนี้แล้วมันจะแรงขึ้นนะครับประมาณนั้น ผมครับผม ไอเทคกระเบรกด้วยเหรอเทคกระเบรกจริงไหมเนี่ยเบรกทุกรอบนี่ไม่ไหวนะเล่นต่อเลยเบรกทำไมเล่นต่อดิครับกติกาก็นะฮะจบ1รอบก็สวิตช์ไซด์นะรอบแรกเมื่อกี้ฝั่งอเมริกาเป็นบ้านนะครับฝั่งญี่ปุ่นเป็นอเวนะครับเป็นทีมเยือนนะครับเดี๋ยวก็จะสลับฝั่งกันนะครับฝั่งญี่ปุ่นจะมาเป็นทีมบ้านบ้างนะแล้วฝั่งอเมริกาจะเป็นทีมเยือนบ้างนะครับเฮ้ยเบรกจริงไหมเนี่ยเฮ้ยเบรกจริงว่ะหูเบรกจริง4 นาที tomorrow, and it's helping these guys actually obtain victory today as well. So again, shout outs to Steel Series for giving us and providing us with the Arctis Nova Pro here at Capcom Cup. And this next group with some of the finest details in นี่ their ของเล่นนะครับฟิกเกอร์โมเดลเรียกไงก็ได้นะครับผมเรียกของเล่นนะครับคอนเล็ก PCS นะครับโอ้โหรายละเอียดนี่สวยมากนะชุดหลีตรงกลางนี่1 ต่อ 1นะครับขนาดเท่าตัวจริงนะแต่แพงมากประมาณ100,000นะครับส่วนตัวอื่นก็ตัวใหญ่นะเหมือนเท่าที่ผมเห็นมันเขียนว่า1 ต่อ 6นะครับ1 ต่อ 6ก็น่าจะประมาณ30 เซนนะเพราะว่าผมมีของเล่น1 ต่อ 7อยู่ข้างหลังนู่นมันประมาณข้างหลังนู่นเห็นมือไปเนี่ยมืออยู่ไหนเนี่ยข้างหลังนู่น1 ต่อ 7มันประมาณ25 เซนนะครับ1 ต่อ 6น่าจะประมาณ30 เซนแต่เหมือนจะเป็นเรซินนะครับน่าแพงอยู่ 20,000 บวกทุกตัวนะครับอันนี้แบบชุดสตรีทนะชุดไม่แกะประมาณแบบ600 เหรียญนะครับนี่ครับไพร์ซัพพอร์ตนะครับผู้สนับสนุนเงินรางวัลของ Street Fighter League นะครับไทโยโฮลดิ้งทำไมไม่รู้นะแต่ว่าสนับสนุนเยอะทีเดียวงานนี้ก็เงินรางวัลรวม 150,000 เหรียญนะของอันนี้นะของลีกนะครับเฉพาะลีกนะครับแคปคอมครับคือ2 ล้านนะครับไม่รวมกันนะ
2 ล้านเหรียญอันนี้คือ150,000 เหรียญนะครับก็เยอะอยู่นะ150,000 เหรียญจริงๆก็ประมาณ5 ล้านบาทนะครับแล้วแบบเหมือนไทโยก็จะซัพพอร์ตจะให้เป็นคนให้เงินรางวัลหลีกญี่ปุ่นด้วยนะหลีกญี่ปุ่นก็เยอะนะครับเหมือนจะ5 ล้านเยนมั้งที่1อ่ะนี่ครับขายของเล่นกันต่อone thing to be licensed and create statues for the fan, but to us creating the trophy that the winner will take home, I view that as a big honor. เป็นคนทำถ้วยรางวัลด้วยนะใช่อะถ้าได้แชมป์ลีกแล้วมาได้นี้อีกก็อิ่มอยู่อะอยู่ได้อีกปีนึงอะ อยู่ได้สักปี2 ปีอะแต่ตอนนี้นี่บอกเลยว่าญี่ปุ่นนะครับมาแรงนะไม่รู้ว่าฝั่งของอเมริกาต้องเปลี่ยนแผนหรือเปล่านะครับก็เหมือนคาบ้าจะไม่เวิร์กก็ตอนนี้ คาบ้าโดนไม่หยุดเลยนะครับถ้ากลับมาแล้วญี่ปุ่นชนะรวดก็เรียบร้อยนะครับจีแต่ถ้าหากว่ากลับมาแล้วฝั่งอเมริกาชนะได้อย่างน้อย1 อันเนี่ยก็ยังมีอีกเซตหนึ่งนะครับ two-time Capcom Cup เอาวะ champion ลีลาอีกแล้ว and this is fire. All right, I'm feeling great for now. The reason I said เอา for วะ now คาบ้าตอนนี้ไหล is จริง that he wants to go high. สปีดรัน please ถ้าหากว่าญี่ปุ่นทำได้นะครับก็จะจบภายใน40 นาทีข้างหน้านะแต่ถ้าญี่ปุ่นทำไม่ได้นะครับก็บวกไปอีก40 นาทีนะครับไข่ม้วนอ่ะMindRPG, two-time Capcom Cup champion. I actually want to start things in a little unconventional place. Street Fighter League this year, you was talking a whole lot of trash. You backed it up. 4 years to you guys finally winning the Street Fighter League.
นี่ครับในลีกของอเมริกาตอนที่เขาได้แชมป์เนาะตอนที่ทีมเนี้ยได้แชมป์ลีกอเมริกานะครับเพราะว่าลีกอเมริกาค่อนข้างยากนะครับทีมที่2เป็นทีม Angry Bird Big Bird นะครับ It worked out. It worked out, and it worked out, man, and it was beautiful to see, you know. It was beautiful to see, and it was perfect, you know. ดีใจ And then now, of course, so at this point you've won 2 Capcom Cups, right? How has this changed your life? A young kid from the Dominican Republic, and you from the struggle. ไม่น่าดีนะครับคนโดมินิกันนะประเทศที่ไม่เคยประเทศที่ก่อนที่จะมีเมน่าดีเนี่ยไม่เคยมีชื่อเรื่องเกี่ยวกับเกมไฟติ้งหรือว่าสตรีทไฟเตอร์เลยนะครับอยู่ก็กลายเป็นประเทศแรกนะครับแล้วคนแรกของโลกที่ได้แชมป์แคปคอมคัพ2 ครั้งนะครับแคปคอมคัพมีมาทั้งหมด9 ครั้งนี่ครั้งนี้คือครั้งที่10นะ9 ครั้งที่ผ่านมามีแค่คนเดียวนะครับที่ได้แชมป์2 ครั้งคือคนนี้นะครับเมน่าดีYou wanna do it? Come on, bro. Come on, bro. This act looks good, bro. You know. It is. ซึ่งปีนี้เนี่ยงานจริงเนี่ยที่จะมีในที่ท็อป16จะมีในพรุ่งนี้6 โมงเช้าเนี่ยก็ยังอยู่นะครับไม่น่าดีแล้วยังมีโอกาสที่เขาจะได้3 แชมป์อยู่นะครับแชมป์3 ครั้งอยู่นะครับ There's a lot of people that actually are starting to like fighting games, and they're watching videos, and they're watching everybody, not only me. You cried? It looked like you just won Capcom Cup. What you mean? Hey, bro, like, yo, what you mean, bro? Yo, it was crying too. What you mean, bro? You gonna call me out? นี่ครับ I was crying. I know you seen that. MindRPG, you are a bad man. We don't need no water. Alright, man. You the 2-time Capcom Cup I'm the bull. My bad. Okay, you the bull. Yes, sir. That said, bro, you are a beast for having me take this last dab with you, and we did it 2 times too. Nothing but respect, brother. Representing Bandits and the Dominican Republic. This has been the champ, MindRPG, and this is กินอะไรไข่ม้วนนะกินบริโต้อะไม่ได้นะครับบริโต้เขาไม่จ่ายนะครับแต่ไข่ม้วนเขาจ่ายนะครับแค่ความครับดังนั้นเนี่ยไม่น่าดีก็ต้องกินไข่ม้วนไปก่อนนะครับคนดูค่อนข้างน้อยนะถ้าเทียบกับวันอื่นๆนะครับแต่พรุ่งนี้บอกเลยว่าฮอลน่าจะเต็มนะข้างล่างเลยcoming in from the Bandits camp. Vicious here back at it again with jammers to bring you all the action in real time. So again, we have a little bit of a switch up coming up. Bandits now in the hot seat, going on the away เอา side. อะรอบนี้ฝั่งอเมริกานะครับทีมแบนดิตนะต้องเป็นคนเลือกผู้เล่นและตัวละครก่อนนะครับเสียวหายครับเอ้ยมาแล้วคิดซัตเทเรียนนี่ไงไปแล้วคาบ้าไปแล้วเอาคาบ้าไปเก็บแล้วนะครับแมตช์แรกครับจะเป็นเซียวไห่นะครับกับเคนนะแมตช์ที่2ครับจะเป็นคิสทีนะครับกับเคนเหมือนกันแล้วก็แมตช์ที่3จะเป็นเมน่าดีครับกับลุกนะครับคาบ้าตรงนี้โดนเอาไปเก็บแล้วนะครับคือทีมหนึ่งเนี่ยจะมี4 คนนะแต่ว่าตอน1 รอบเนี่ยจะเล่นแค่3 คนนะครับเอาคนนึงไปเก็บได้นะครับแล้วทีม US ครับหลังจากที่ผ่านมา2 รอบคาบ้าได้ดูไม่ค่อยรอดนะครับก็เลยถูกเอาไปเก็บแล้วเรียบร้อยส่วนฝั่งญี่ปุ่นครับได้เป็นฝั่งบ้านนะครับก็จะได้เลือกคนเล่นและตัวละครทีหลังนะครับก็เลือกมาเป็นโทคิโดะกับเคนนะฮะต้องบอกเลยว่าแมตช์นี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นนอกสตรีมนะที่งานออฟไลน์สิงคโปร์นะครับเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับตอนน่าจะท็อป30รอบเดียวกับที่ผมตกรอบอ่ะ ผมจำได้ว่าโทคิโดะตกรอบพร้อมผมอ่ะตอนท็อป33อ่ะแมตช์อันดับ33นะครับโทคิโดะกับเซียวไห่เนี่ยเจอกันนอกสตรีมนะครับแล้วเป็นเซียวไห่ที่ชนะนะฮะทำให้โทคิโดะนะครับได้อันดับ33ในงานนั้นนะครับเท่ากับ MindRPG คาบ้ากลายเป็นคาบ้าน ไปพักก่อนดูครับว่าคิดอยากเห็นคิดซัตเทเรียนนะครับคิดทีนะครับว่าจะทำอะไรได้บ้างเอาฮะแล้วผมว่าไม่คิดว่าโทคิโดะกับเสี่ยวไห่จะเคยเจอกันอีกนอกจากงานนั้นนะครับ
6 to 8 frames. Obviously, like crouching medium ซึ่งงานนั้นเสี่ยวหายชนะนะ มาดูกันว่าจะเป็นไงครับตอนนี้ speak about that jury blanker Luke JP so on Even and so JP forth is, yeah. ตัวอะไรตัวอะไรเราเล่นตัวอะไร This will be interesting to see. Now with Zhao Hai, I just watched him just play. To me, because again, Angry Bird's one of the world's best players. อ๋อหูฟังนะครับแปลหูฟังต้องเล่นเคนนะครับเพราะว่าบังคับเลือกตัวนะครับ But I saw more of what was happening in the Tokido mirror match session as opposed to the Zhao Hai one. But Zhao Hai's got some pretty good understanding of what needs to be done. So this will be a very interesting mirror match exchange from these guys here. It really comes down to the pattern recognition and the spatial awareness that Tokido is trying to play at most of the time, right? You talk about things on paper. Now it comes down to the player performance of Tokido. What type of approaches are they going at Xiao Hai? Now looking at the stats alone, though, Xiao Hai, he's coming in with a lot of confidence, right? He came up on the big rebuttal against Ryusei, getting a 2-0 swinger out in comparison to what had happened during the first phase of it all. Now I'm looking to see what he's going to be doing, whether he starts out. ถ้าเล่นจอเดียวเสี่ยวไห่จะมีอุปกรณ์นะครับในการบังมือนะเพราะว่าเล่นจอเดียวนี่มันสามารถพอนั่งข้างๆกันแล้วเล่นจอเดียวเนี่ยมันสามารถแบบมองมือได้นะครับว่าจะทำอะไรนะครับก็ใครที่แบบมีปัญหาแบบไม่อยากให้ฝ่ายมองมือก็ต้องเอาอะไรมาบังนะครับอย่างเช่นเซียวไห่เนี่ยก็จะมีกล่องประจำตัวนะก็จะเล่นในกล่องอีกทีนะครับหรืออย่างผู้เล่นเทคเคนเนี่ยที่เราเห็นกันในปีที่แล้วเนี่ยหรือว่าคนไทยเองก็เริ่มใช้กันแล้วนะครับคือจะเอาผ้าเนี่ยมาแบบผูกไว้นะครับแล้วก็แบบคลุมลงมาข้างล่างจนแบบบังมือนะครับบังมือบังแบบบังจอยอะไรเงี้ยนี่ครับโทคิโดะครับเคนนะครับเจอกับนาราก้าเบดพอยต์นะครับเซียวไห่กับเคนเหมือนกันเซียวไห่นี่จริงๆแล้วเป็นผู้เล่น King of Fighter ที่เก่งมากๆของจีนนะครับเรียกได้ว่าเป็นอันดับ1ของ King of Fighter ของโลกเลยก็ว่าได้นะจากจีนนะแต่ว่าก็เล่นStreet Fighter ด้วยตั้งแต่ภาค4นะครับจริงๆเซียวไห่นี่คือเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบเรียกว่าไงดีนานมากนะเซียวไห่ก็เล่นเกมต่อสู้มานานมากเหมือนกันแล้วเซียวไห่นี่ในภาษาจีนแปลว่าเด็กนะครับแบบเด็กชายอ่ะบอยอ่ะคือแบบที่ชื่อนี้เพราะว่าสมัยที่เล่นใหม่ๆเนี่ยเซียวไห่คือเป็นเด็กน้อยนะครับแบบว่าเป็นคนอายุน้อยเป็นแบบเด็กผู้ชายอ่ะอยู่ในกลุ่มคนเล่นเกมที่แบบอายุเยอะอะไรเงี้ยก็เลยชื่อว่าเซียวไห่นะครับจนถึงตอนเนี้ยเซียวไห่อายุ30กว่าแล้วยังชื่อเซียวไห่อยู่อะperfect parry. Now the corner carry dash up twice over. Might have caught Tokido trying to jump out of the corner. Very needy. Another low forward. He's so obstinate in that department. He wants to make sure the crouching medium kick. โดนทุ่มได้ไงชาเลนจ์นะครับ Looks like he's challenged. Yeah, the fierce into like the heavy Jinrai. That is a frame trap indeed. Counter hit, benefiting Tokido at that moment, but Xiao Hai tying it up. One round apiece. As well. Tokido a little reluctant to throw out the crouching medium kick, as you talked about earlier. Puts the jab right in his face there. That was such a delayed parry there. That could have been thrown. Right rushes into a fireball there, unfortunately. So Tokido probably looking for a perfect. แต่ทีมญี่ปุ่นนี่เอาจริงโกงมากเลยนะโกงแบบไม่รู้จะโกงไงอะรวมดาวมากอะโอเคไปก่อนเกตน่าจะนำเยอะอยู่ครับทุกท่านเห็นนำไป2ช่องนะครับนี่น่าจะการันตีเลยนะครับเพราะเมื่อกี้โทคิโดะพยายามหยุดแล้วนะด้วยการวิ่งไปแยบนะครับแต่ว่าเหมือนไม่ทันนะครับน่าจะการันตีนะถ้าหากว่าวิ่งหลังจากเท่าวิ่งหลังจากเวล3น่าจะแบบโดนแน่นอนนะครับโอ้สวย
And he gets the crouching combo on the way over. Enhanced Tatsu, dash up twice. This guy is in deep trouble. Xiaohai has no resources to his name. Hence why ตายหรือเปล่า see the drive impact. ตายหรือเปล่าไม่ตายนะครับหรือตายไม่ตาย Some green bar to him. Okay, he's จริงถ้าวิ่งอาจจะตายนะครับเพราะเราอาจจะลืมดูเกตข้างล่างว่าใกล้จะ1แล้วเอาวะว้าวโทคิโดครับได้เกมแรกนะครับโอกาสที่เซตนี้จะเป็นเซตสุดท้ายของงานนะครับยังคงมีอยู่นะครับ low medium into crouch jab, or even like stand jab to prevent that OD upcut from ringing out. But the problem is, he keeps doing the OD cancel regardless whether it hits or blocks. So even when it's blocked, you're giving the chance to Tokido to even input the OD Shoryuken. You are correct. He has been making true block strings and playing the strike for game afterwards. But you're still giving Tokido that chance to exchange his 2 bars for your 3. If you guess this correctly. And he got his first low medium kick of the day, or at least for the set, I should say. He jumped, good block there. Good defense. Nice punish counter at that. อุ้ยวิ่งมาไง Drive rushes out, delayed pro tick there on Tokido. Damn, he flailed everything up to that sweep. That was such a build-up. His perfect parries have been phenomenal today. ไปอยู่มุมนู้นไปอยู่มุมนู้นนี่ครับคอมโบเดียวไม่เสียเกตด้วยซ้ำอ่ะแบบจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งเลยอ่ะ Changing it up there with the low fall into fireball this time around. That was just outside. You have to be like 100% like pinpoint accurate for that to work. Oh, face of good punishment. But luckily enough, Xiaohai wasn't ready for it. Oh, what a reaction to the fireball. And do you know what it is? I like that how they deal and circumvent fireballs on the ground. It costs a little bit more than a jump, but it's much safer to do, especially when you do things on reaction. อุ้ยตายปะตายดิเรื่องหนึ่งก็พอไปเอาครับแต้มที่40นะครับของทีมญี่ปุ่นกำลังจะมาแล้วครับน่าจะการันตีนะครับวันนี้จะไม่ได้เอาเวล1ออกเท่าไหร่อาจจะออก6หรือออก8นี่แหละแต่คิดว่าการันตีนะก็แรงอยู่เหอะโอ้ไม่เซฟครับแต่ยังไม่ตายนะYeah, Tokido flailing that light kick to kind of tantalize Xiaohai into pressing a heavier normal. He's like, go ahead, press that heavy button. But he could drive rush in with a light or even a medium. Okay, there you go. โอ้ไม่โหครับเรียบร้อยครับ40-10แล้วครับ Gave Xiaohai a little false sense of security as well. Majority of the times we talked about that, the big adaptation of using crouching medium punch, the time where he needed to use that low medium kick instead. นิ่งเลยทีม US นิ่งเลยเอาวะคิสซาเลียนครับตัวละครลับของฝั่ง US นะฮะอีก1เคนนะครับที่น่ากลัวนะบอกเลยว่าตำนานจากภาค5นะครับหรือว่าญี่ปุ่นจะส่งใครมาเจอกับคริสตีนะฮะXiaohai had consistent drive rush cancels hit or block, was always forcing a situation to happen. Yeah. I don't think I saw any arbitrary jumps at all from anybody. They kept it grounded and they used all of the resources, parry. บอลจังเปล่ารีแมตช์เปล่าผมจำไม่ได้นะครับว่าตอนที่สมัย S75 มันยังเป็นแบบออฟไลน์เก็บแต้มอยู่อะเหมือนไม่มีงานพรีเมียร์งานหนึ่งป่ะที่รอบชิงเป็นคิสชาทาเลียนเป็นคิสทีเจอกับบอลจังอะผมจำไม่ได้นะครับว่าใครชนะแต่ว่าสุดมันอ่ะนะที่มาจากในสกัดอ่ะเอ้ยหมิ่นคิสซาเลียน
they are being hyper aware of what buttons people are drive rush canceling into. แต่ต้องเอามาจริงๆนะเพราะว่าคาบ้านี่ไม่ไหวแล้วนะ But even if they try to do it with a heavier button, I think Ken can do it as well. Stand hard punch into drive rush cancel to block a reverse. คาบ้าวันนี้นี่เล่น2 รอบแพ้2 รอบเลยนะครับไม่น่าไหวนะครับเลยต้องเอาคิสทีมาละ That is true there, and again, comfortably closes it out despite being low on drive gauge. It must be tense when you close things out with low on drive gauge, but again, FAV Gaming doing the work. They were doing so well in SFL Japan. That's the reason why they're here and sitting in a pretty damn good position against their international rivals in Team Bandits. They still have energy left in the tank, but we're setting up Ui. World Championship debut here, I believe. Ui. Sago แชมป์แคปคอมครับน่าจะ2012ผมจำไม่ผิดไม่12ก็13อ่ะแคปคอมครับปีแรกอ่ะซาโกะนะครับแมตช์แห่งตัวละครลับอายุ44โซโอครับชายแก่นะครับรุ่นเก่านะครับแชมป์แคปคอมครับคนแรกซาโกะโนโกะนะครับกับชุนหลีเจอกับคิสชาทาเลียนนะครับถ้าซาโกะชนะก็เข้าใกล้ไปอีกขั้นนะครับกับการได้แชมป์นะว่าจะได้แชมป์กันในรอบนี้นะครับแต่ถ้าคิสชาเลียนชนะแมตช์นี้ก็มีรอบหน้าแน่นอนนะครับใช่ได้แชมป์ปุ๊บแต่งงานปั๊บไหมผมจำไม่ได้ดิมันนานมากแล้วนะมันแบบ9 ปีที่แล้วอ่ะ10 ปีที่แล้วอ่ะนี่มันแคปคอมคัพ X อ่ะตั้งแต่แคปคอมคัพ 1อ่ะ10 กว่าปีที่แล้วเพราะว่าแคปคอมคัพมันข้ามไป2 รอบปะมันข้ามปีโควิดไป2 รอบอ่ะ12 ปีที่แล้วอ่ะปีเดียวกับปีที่เธอก็มาคัดจัดที่ Neo Evolution อ่ะน่าจะ13 just as good. But right now, Chris Tatarian has been so cautious of either approach, either the walk speed, the positioning that she's in, and also the placement of that low medium kick. Oh, she's got some of the best normals in their respective categories in the game. Lovely whip punish from Chris. He is so on point with his whip punish, just in general as a Street Fighter player. เอาวะคิสเลียนโซกูดเหรอต้องถามว่าซาโกะเล่นเกมครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ใช่ LCQ หรือเปล่าโอ้โหโซอันออปติมอลอะเมื่อกี้ถ้าต่อยหนักแล้ววิ่งแล้วคอมโบแบบเต็มๆนะอาจจะหมดนะครับแต่อันนี้คือแบบต่อยพลังไม้ตายคืออะไรโอ้ทัตเทียนคิด4ครับเก่งกว่าที่คิดSakamoto made the wrong decision. EX Tensho kicks was blocked. Yeah. He lost in that interaction as well. There was a third situation that has completely escaped me now, which I saw it moments ago. อันนี้นะครับใกล้ไปหน่อยนะเตะกลางเคนที่แบบทาร์เก็ตได้3 ฮิตอะแต่ว่าทุกฮิตไม่เซฟหมดนะครับต่อให้ฮิตเดียวก็ไม่เซฟนะอุ้ยดับเบิลโดดคอมโบอย่างกากอะเล่นเป็นไปได้อะดิสกายอะโอ้โหดิสคิตทีอะคอมโบแบบห่วยมากอะโอ้การันตีนะวันนี้อุ้ยตกหัวทิ่ม
did. It 100% was. Okay. So wait, Stotech works out. Cancel, and this should be able to take the round. No super. ต้องเวลหนึ่งอะ Needs it, yeah. A little bit of a overstep from Christitarian. He was using that confidence. He was willing to walk up. โซโอถ้าเทียบกับอีกฝ่ายครับ Too quick on the trigger. Excuse me. คิดทีมันเท่าไหร่28เองมาเมีย แต่เอาจริงๆนะ44นี่ถ้าเป็นเกมอื่นนะ Couldn't tell you. Really couldn't tell you. ถ้าเป็นเกมอื่นคือแบบอยู่แบบเล่นไม่ได้แล้วอะแบบไม่ใช่นักกีฬาอีกต่อไปแล้วอะอันนี้คือแบบยังเป็นผู้เล่นชั้นนำอยู่เลยนะครับ Oh, that was so dangerous to even try to think about a button. ตัวสองไม่เอา That's the second time he's done it, by the way. Excellent timing. Man, somebody was really surprised about that in the crowd. Well, he's got level 2, so Chris can't throw a fireball. Not a bad one anyway. Good check. It wasn't a punish kind of it. He needed that. โอ้เอาวะซาโกกลับมา There was a counter hit in place. Into the punch there. One apiece. He's literally turned to the teammates. Just ถึงกับต้องประชุมนะครับฝั่ง US second perspective, because perspective is ว่าแมตช์นี้สำคัญมากนะครับชนะแมตช์นี้นะเพื่อที่จะให้ไม่จบในรอบนี้นะครับ That's the choice you make. You just guess wrong. The next time you just guess right. Same interactions. Same mindset going in towards that. But it's interesting. Still no เนี่ย time. ประชุมเลยครับ What I used to and what I was talking about with Takamura last time. จะใส่หูฟังกันทุกคนทำไมถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วตอนคุยกันก็คือถอดหูฟังคุยกันนะครับ จะใส่หูฟังทุกคนทำไม Because of the position his team's in, get his hands warmed up, and it doesn't matter because they're still at an advantage points-wise. So There are a couple of points to give away. Totally understandable. I wouldn't want to relinquish points as much as the next pro player would. But โอ้ยทำอะไรอ่ะ perfect แล้วจะแบบจะกดอย่างเงี้ยเหรอแต่ว่าชุนหลีวิ่งตามมาพอดีนะครับ ความเก่งของชุนหลีภาคนี้คือไฟบอลธรรมดามันวิ่งตามมาบุกด้วยได้นะครับคือแบบอย่างตัวอย่างดีเจอย่างเงี้ยมันต้องแบบจ่ายบอลจ่ายพลัง EX ถูกป่ะเพื่อที่จะวิ่งตามบุกต่ออะไรเงี้ยแต่ชุนหลีไม่นะครับชุนหลีพลังธรรมดาก็วิ่งตามมาบุกได้นะ Too bad for Chris. You got to trade some of the bar and also pick yourself out of the corner a little bit. it's way worse for Sakanoka than Chris. 2 bars like lost. ศูนย์นะพี่ Challenge there. What was that? Still in Serenity stance. Anyway, takes it there and then goes for some sort of safe jump. โอ้แย่แล้วคิดทีเอาจริงหน่อยใส่เอาใจสปอนเซอร์เหรอใส่เพื่อ Steel Series Nova อะไรนะ Artist Nova อะไรเนี่ย Rush cancel again from the low forward. He is flailing all those buttons and Chris is really trying to find the opportune moment to get the perfect whip punish. And I think even he thought he was out of range of that. That's one of the longest crouching melee kicks in the game. Into the Super Art 2. Take it away, Saka.อุ้ย perfect Parry fireball. Christitarian again. We talked about the importance of not pulling out a bad fireball, right? Sakanoko very much so keen on getting the perfect parries. And speaking of, even checking the dragon lashes. Gets the crouching hard punch conversion after the foot. Could have got a roundhouse there, but he wanted the safe jump set up instead. OD. That's not a true block straight off of Christitarian. Doesn't want to burn himself out. He doesn't want to get เรียบร้อย The level 2 is there. น่าจะตายเลยนะ In the range, the last hit should probably do it. ยังยังที่ไหนกันเล่าเรียบร้อยครับญี่ปุ่นนะครับขึ้นแท่นแล้วครับ50อีกแค่20แต้มนะครับก็จะได้แชมป์นะครับซึ่งแมตช์สุดท้ายที่เหลืออยู่เนี่ยบอลจังกับเมน่าดีเนี่ยมีค่า20แต้มนะครับนั่นหมายความว่าถ้าบอลจังชนะได้ก็คือจี Even after the jab, like if Sakanoko lets the jab out, I still think he recovers in time. So I think that was checkmate. Yeah, well, he's in burnout, so it's like regardless, sometimes your demise is inevitable there. But again, came out the gates running. Good start there from Chris T. He actually had really good spacing there until Sakanoko decided to readjust it. Lovely identification there that he was crouching, by the way, because again, like I said, there are combos that only work for crouching opponents, and if you want to crouch and attack, you will keep him in that state. You can
force them standing. There will be standing conversions as well. So Chris was super on point that first game. And then Sakanoko changed up his defensive choices. Didn't take as many risks on the wake up. Was able to walk in. ไม่แปลกครับที่มันจะแตกเพราะว่ามันก็นะมันก็นะคิดทีอ่ะมันก็เก่งแหละแต่ว่ามันน่าจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับดูจากสภาพละมีแต่เบสิกนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีอย่างอื่นแต่เป็นผู้เล่นที่น่าเชียร์นะครับจริงๆน่าเชียร์ทั้งคู่อะซาโกะกับคิดทีอะแต่จริงๆก็อ่อนทั้งคู่นะครับจะว่าไงดีจริงๆแล้วซาโกะกับคิดทีมันอ่อนทั้งคู่นะครับภาคนี้นะซาโกะก็ดูไม่ค่อยได้แข่งนะครับAnd even Sakanoko, he looked at it. Actually, he looked up the cam. He's just like, he shrugged. He's like, I guess he missed. Do you know what? Sometimes the best answer in Street Fighter 6, because there's so many unexplained interactions, we're still learning, especially in the first year, the inaugural year of the game. You just shrug your shoulders and just move on. Legit, that's all you gotta do. Oh, that was fine. Yeah, he got the save แต่แบบ off of the roundhouse by mistake. คิดทีนี่เห็นกูแล้วว่าไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ ชัดอยู่อ่ะส่วนซาโกะก็ผลงานไม่ค่อยดีนะครับภาคนี้แรกๆก็เก่งอยู่แต่ว่าช่วงกลางๆมาก็ไม่ค่อยมีผลงานเลยนะครับเอาครับบอลจังกับเมน่าดีครับจะจบลงตรงนี้หรือจะมีอีก1เบรกครับจบตรงนี้จะมีอีก1เบรกเอาฮะคู่นี้ต้องบอกว่าเจอกันมาตอนกรุ๊ปสเตจเนี่ยเป็นเมน่าดีนะครับชนะ 3-2 นะแล้วก็แกนไฟนอลเซตแรกนะครับเป็นบอลชังชนะ 3-2 นะครับถือว่า 1-1 อยู่แล้วตอนนี้มาดูว่าเซตนี้นะครับใครจะเป็นคนชนะครับบอลจานนะครับชนะเซตนี้เพื่อชนะ4 Fighter League World Final นะครับส่วนไม่น่าดีครับชนะเซตนี้เพื่อไปเบรกครับไปอีก1เบรกLet's see if Bonchan can close it out. FAB Gaming or can Bandits, Mena RD keep his team in the dogfight. Let's get to it. Big punish counter as well, opting for the side switch. Yes, sir. With that split screen, gonna be a little bit more to get Bonchan. ให้โยนเหรอจริงๆน่าดีควรจะโยนนะครับเดี๋ยวแบบเดี๋ยวบอลจังรู้ไต่แล้วเอาไปบอกฟุโดนะโดนแน่นะOne more shot at it, and of course, how many spines does he have? Well, none now. เอาว่ะไม่น่าดีว่ะ Chan doesn't look particularly impressed by what happened there, but it is fine in terms of the mathematics for his team outcome here, because they are 50 points to 10, but he closed the gap, and immediately Mena RD set in presence with that OD uppercut. ปืนกลเลย Chief executive officer decisions here for Mena RD. Another interruption there with the OD uppercut. Perfect parry. อุ้ยโลภนะครับโหโลภไปหน่อยครับจะเอาโค้งหลังต่อยกลางนะจริงๆยืนต่อยหนักน่าจะดีน่าจะโดนนะครับการตีเวิร์นเอานะครับอุ้ยโดนเฟรมแถบนะครับแล้วจ่ายไว้2เลยคุณโป้งเทเวศตื่นไปทำงานกันเหรอคุณตื่นมาแมตช์นี้แมตช์สุดท้ายแล้วนะนี่คือแบบแมตช์สุดท้ายนะครับ
มีโอกาส 50% ที่แมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายอะแล้วอีก 50% คืออีก 40 นาทีอะอุ้ยอ๋อคอมโบหลุดครับ นี่ครับเป็นเทคนิคเลยนะ เป็นเทคนิคเลยนะครับ เวลาที่เจอลุกเนี่ยกดคอมโบอยู่เนี่ย เวลาที่ลุกจะใช้คอมโบแล้วมีชาร์จต่อยอยู่ในคอมโบอ่ะฝั่งที่โดนคอมโบอยู่นะครับกดไดอิมแพครัวๆไว้เลยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าชาร์จพลาดเมื่อไหร่เนี่ยไดอิมแพคออกนะครับแล้วลุกเลยจะโดนไดอิมแพคทันทีนะกดไดอิมแพครัวๆทิ้งไว้ได้เลยนะครับไม่ได้ดีนั่นได้ก่อนนะครับอุ้ยชาเลนจ์ใจแข็งจัดแล้วไปเกิดเลยโอ้นี่ครับกดได้แผ่นรัวไว้โอ้แต่ว่าคอมโบติดนะครับเนี่ยจังหวะเมื่อกี้พอโดนนั่งต่อยหนักแล้วแบบวืบปุ๊บอะได้แผ่นรัวเอาว่ะมันดื้ออ่ะไม่ได้ดี2 gauges in his pocket as well. He needs as big of a buffer as possible, and that is why Bonchan has gone into the slam dunk. 3 bars for 3. Interesting in that encounter. Don't throw from that situation either. A little bit of a shuffle, allowing Bonchan to move on forward. Yeah, good awareness to just go for the uppercut ender. Very, very close to the corner. Can't get the rest of the knuckles. Ooh, speaking of knuckles. Oh, damn! I thought he was looking for that to whip to get the thing afterwards. He's burnt out. Ui. 3 inbound. And Bonchan looks to the ceiling. I promise you, the stage glass is not going to help you. You do have a level 3 yourself. เอาละฮะโอกาสสูงที่ไม่น่าดีจะชนะอันนี้นะครับโอกาสสูงที่เราจะต้องอยู่กันไปอีก1เบรกถึงเหรอไม่ถึงสวัสดียามเช้าสวัสดียามเช้ายามเช้าอันสดใสนะครับอรุณเบิกฟ้ามีโอกาสประมาณ 20% นะครับที่แมตช์นี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายของวันแล้วนะครับอีก 80% คืออีกประมาณชั่วโมงนึงจบวันนี้นะ Okay, so this is gonna be huge. He could get the. He's so getting so much chip damage. I can't even get my sentence out. There you go. Aerial flash knuckles away out of the corner here, and the check with the target combo. Bonchan trying to contest that. Well, he blocked some time, MindRPG from that DI. Yes, downstairs. I feel that. Blasters away, got to be very careful there, and immediately interruption. No slam dunk because he doesn't want to burn himself out there. Oof. Caught him this time round. He thought an OD uppercut was coming. Punish. That was huge. Yeah, that was a punish counter as well off the medium, being able to link it. Right, the regeneration starts now. It's away. Bonchan just needs about 2 stocks of dry gauge before he takes a move. Right, then a beat to the punch. I think he identified that as well. He wants to keep the dry gauge low with the hooker by crook. Yeah, burn him out. เบิร์นเอาอะแต่ว่าเมน่าเองก็กันพลังไม่ได้แล้วนะอุ้ยอุ้ยไม่ได้แผกมั่วซั่วไว้เรียบร้อยเอาอะยังกลับมาได้นะครับพลจังแต่ว่านานหน่อยนะแต่อาจจะยังกลับมาได้นะครับYeah, not even trying to face the mix-up after that. With punish and a double. I like that.
Jump back roundhouse. I love how these guys are on a very similar wavelength with the character and the mind gauge with the drive gauge as well. Speaking of drive gauge, Bonchan doing a pretty great job of building up his as well. MindRPG looking towards the corner. Spine Buster, that's one. อุ้ยรีแอค Erase that tactic off แล้ว the เรียบร้อยเลยครับแบบนี้น่าจะหนักละเกมนี้โอกาสแพ้สูงนะครับไม่น่าดี Ooh, that could have been disastrous for Bonchan. One drive rush cancel, he needs it. Back throw. เฮ้ยเอาอีกเหรอ No way. เอาอีกว่ะ To a final round รอบแรกโดน in favor of หยุดแล้วยังไงครับก็อีกทีดิ Good choice there. He didn't want to do the full thing. Closes his tail rider, closes it ค out. รับแมตช์พอยต์ไม่น่าดีครับชนะอันนี้เพื่อเริ่มเซตใหม่ And the respect these guys have for one another and their drive gauge choices has been magnificent. Watch these two go back and forth despite being a loop mirror indeed. Great block on the overhead. ผมใช้กี่ทีก็โดนจับทุ่มตลอดเลยอีต่อยหนักแล้ววิ่งมาโอเวอร์เฮดเนี่ยกดกี่ทีก็โดนจับทุ่มตลอด เอาฮะเอ้าเริ่มชาร์จหน่อยครับแต่น้ำเยอะนะน้ำเยอะนะ มีเรื่อง3หลายแบบเหรอครับเรื่อง3มีตัวละ2แบบครับคือแบบเรื่อง3แบบปกตินะครับแล้วก็เรื่อง3ตอนที่เลือดเป็นสีเหลืองอะเนี่ยเดี๋ยวดูเลือดบอลจังนะครับตอนนี้เลือดสีแดงฮะก็จะกลายเป็นสีเหลืองละอีกแป๊บหนึ่งอีกปันหนึ่งโอเคเนี่ยถ้าหากว่าเลือดเหลืองเหมือนกับบอลจังตอนนี้ครับเนี่ยมันจะกลายเป็นคำว่า CA แทนเลข3ข้างล่างเนี่ยกลายเป็น CA นะครับแล้วอันเนี้ยเรื่อง3อันเนี้ยจะเปลี่ยนท่าไปนะครับจะคล้ายๆเดิมเป็นท่าคล้ายๆเดิมแต่ว่าจริงๆไม่เหมือนเดิมนะครับหลักๆคือจะแรงกว่าเดิมหลักๆคือแรงกว่าเดิมนะครับแล้วก็แบบว่าเรียกว่าไงตำแหน่งตอนจบท่าส่วนใหญ่ก็จะต่างจากเดิมนะครับก็คือเป็นท่าใหม่นั่นแหละแต่จะมีเฉพาะตอนที่เลือดน้อยอย่างเดียวนะครับWhat a jump to predicting the Sand Blaster, perfect parry, gonna get the side switch. No, he's opting for the Oki. Back throw. Oh, that looked like a delayed jab there. อุ้ยตายป่ะวิ่งทีดิผมไม่วิ่งด้วยยังเอา Slight delay at that. You saw Bonchan trying to press the button. That was a counter hit. How these two have been going back and forth has been sensational to watch. Sensational. เสียไม่รู้ว่า25หรือ20อะสักอย่างอะสักอย่างประมาณนั้นอะเห็นเลือดเหลืองก็คือ CA นะครับ CA ก็แรงขึ้นแล้วก็คือปกติแล้วอะพวกท่าไม่ตายนะครับเวลาใช้โดนเนี่ยมันจะลดdive gauge หรือว่าเกจเขียวข้างบนอะที่มี6ช่องอะของอีกฝ่ายด้วยนะครับเวล3ปกติเนี่ยจะลด1ช่องครึ่งนะแต่ถ้าเป็น CA จะลด2ช่องนะครับเล่นไม่เป็นแต่ชอบดูดีนะครับทุกอย่างมันเริ่มจากการดูไว้เนี่ยคนโลภเสียบดูถ้าดูแล้วสนุกก็ลองเล่นก็อาจจะสนุกก็ได้นะครับแต่บางคนก็ชอบดูอย่างเดียวก็มีนะก็บวกหนึ่งเฮ้ยทำไรโอ้ยเนี่ยละไปบิสโหมดเบบี้วิ่งอีกวะโอ้ยตายเลยปะโอ้ยตายเลยวะ
มีอีกเบรกสินะ Round 3 anchor match between these two going back. มีอีกหนึ่งเบรกสินะ Meta took the first exchange, including โอเคครับแล้วก็จบไปอีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งเซตนะก็จะสลับฝั่งกันอีกรอบหนึ่งนะครับฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็จะกลายเป็นฝั่งฝั่งญี่ปุ่นก็จะกลายเป็นฝั่งอเวนะครับใช่ไหมใช่แล้วฝั่งอเมริกาก็จะกลายเป็นฝั่งโฮมอีกรอบนะครับ I felt like he was doing the exact same thing, right? I mean, it's Luke Mirror match. It's exactly what he's going to be doing. Yeah, it's the back and forth, how they preserve their ตอนนี้ก็ไม่น่าดีบอลจังนะครับไม่น่าดีชนะ2เซตนะครับบอลจังชนะ1เซต แต่ต้องบอกเลยว่าตอนเนี้ยฝั่ง US ฝั่งญี่ปุ่นอ่ะมี50แต้มส่วนฝั่ง US มีเท่าไหร่ US มี30แต้มใช่ไหม US มี30แต้มนะครับส่วนUS มี30แต้มส่วนญี่ปุ่นอ่ะมี50แต้มซึ่งผลลัพธ์ที่จะออกมาได้อ่ะJP กันซึ่งผลลัพธ์ที่จะออกมาได้ในเซตต่อไปอ่ะมันมีอยู่ผลลัพธ์หนึ่งนะครับที่มันจะยังไม่จบอ่ะคือ US ชนะเกมแรกหรือเกมที่2 1เกม1แมตช์แรกหรือแมตช์2อ่ะUS ต้องชนะ1แมตช์นะครับแล้วก็ชนะแมตช์20แต้มทีนึงมันจะกลายเป็น US ได้30แต้มนะครับส่วนญี่ปุ่นเนี่ยได้10แต้มมันจะกลายเป็น60-60นะครับถ้าออกผลลัพธ์นั้นน่ะอีกเซตหนึ่งไม่จบนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นก็โอกาสจบค่อนข้างเยอะนะครับชนะ2แมตช์แรกติดก็จบเลยหรือว่าชนะแมตช์สุดท้ายแมตช์3ก็จบเลยเหมือนกันนะครับส่วน US นะครับถ้าหากว่าถ้าหากว่าชนะรวด4เกมเลยนะครับชนะรวด3แมตช์เลยเนี่ยก็40แต้มก็ชนะเลยเหมือนกันนะฮะเป็น2ออปชันที่จบได้นะสรุปออก60-60อ่ะดูทรงละhow often they would go into like the safe jump off of the jump medium punch and stuff. There was a couple of times where we saw some of those errors actually. I kind of want to know what that was all about in terms of the timing because most of these guys, they get it down pat. They are professionals for a very reason. But man, there were some really small nuances where it's like, man, how did you actually miss that safe jump? There's always that off chance, man. It's like practicing combos. You can practice a combo 99 times, but the 100th attempt you could miss it. So your safe jumps, man. And safe jumps, there are some pretty easy safe jumps, and then there are some annoying ones as well. But hey, you miss a safe jump, you miss a safe jump. แต่คนในฮอลนี่ดูจะเชียร์ US นะครับคนเชียร์ไม่น่าดีอะเนาะ50-30ครับไม่น่าดีครับ The Back อันนี้มันผลเหมือนในตอนรอบแรกเลยนี่เพราะรอบแรกก็ไม่น่าดี The Back นะครับรอบแรกที่เจอกันตอนกรุ๊ปสเตจอะญี่ปุ่นคะแนนเท่านี้นะญี่ปุ่นชนะ20ญี่ปุ่นได้ก่อน10นะครับแล้วก็ไม่น่าดีได้20แล้วก็แมตช์สุดท้ายแมตช์พิเศษนะไม่น่าดีได้อีก5นะswitch up going. Now, my question for you is, do you think it's going to keep being like, if we end up going to those final moments, right, granted the results from Bandits, do you think you would force your captain up to secure that third matchup in the first place? That's difficult because they now have to reveal their lineup, and if I was them, I might have to put Sakanoko on the bench. Bring Ryusei back up. Yeah. You want Tokido here, he's been getting the dubs. You want Bonchan here, he's been going back and forth. I wouldn't be surprised if it was Bonchan and Tokido to start things off in the next set, to be genuine with you. Because Ryusei's been in the anchor spot before. Okay, but then that means you're drawing out Mena. Yeah. Mena has to go toe-to-toe with certain people. But hey, listen,
We've been carping on about this stuff. Yeah, sorry about talking that. about hypotheticals, but I'm getting hungry, so I'm gonna have to give a shout out to our sponsor, our food sponsor, Pagoda. You can actually see it because hey, you need to put the egg rolls in. Luke is having a good time on screen, and we saw a mirror match there, but Jamie has something else to say about it. Make sure you crush those cravings you see on the screen and put the egg rolls in. Shout out to Rob T. มันต่างกัน 40,000 ไม่น่ายอมกันง่ายๆจริงครับ 40,000 ก็1,200,000 นะ Truly is 1,200,000 บาทนะ Speaking of 40,000 fire, เนี่ย that's the exact type of quality you're going to get from Storm Collectibles with Maskaway, right? Storm Collectibles bringing all the classics and iconic gaming characters back to life with their high-quality collectible action figures. Be sure to check out their Street Fighter figures on their website. You can see it on the top right. Be sure to scan that QR code. ถ้าไม่ได้โยนเพื่อร้านหนึ่งคนเดียวโยนไม่ได้หรอก They've been doing this for a very มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นร้านหนึ่ง They have the utmost quality when it comes to your figures. Big shout outs to another clothing sponsor we have here, Nerds. These guys actually have a booth here. ผมว่าคาบ้ากลับมา คาบ้าน่าจะกลับมาดูทรงละคิสเลียนนี่หนักกว่าเดิมอีกผมว่าถ้าคาบ้าลงแล้วเจอซาโกะว่าคาบ้าชนะ Development team at Capcom was created by our partner Nerds. Go check out their booth in the lobby or head over to nerdclothing.com and enter the code Capcom Cup in all capitals, by the way, to receive a 10% discount off of your purchase. Don't forget, the official Street Fighter 6 hip-hop album from Nerds Clothing is now available on vinyl and all streaming platforms. The album features some of the greatest hip-hop legends, and today's artist paying homage to Street Fighter franchise from Dave Eats, Dennis the Butcher, Sheik Loose, Styles P, Royce the 5'9", Papoose, and a lot more. So I'm a huge fan of this. Stream now on Apple Music or Spotify. And of course, all this wouldn't be possible without the big help from our sponsor. Huge thanks to Tile Holding for being the prizing supporter of $150,000 USD for the Street Fighter League World Championship. Tile Holding is the world's #1 market share in solder resist. The green part of printed circuit boards they create are the backbone through which we get to explore our passion for Street Fighter, and through this support, they uplift everyone taking on challenges to realize a happy world in and out of the game. We are very much so happy to have them as a part of this prestigious event. Well, we've had our halftime, but now we go to extra time. When we come back, we're going to be switching sides again, and somebody has got to win this tournament. We'll see you in a couple of minutes. 3-1 in this round 3 anchor match between these two, going back and forth. It's been insane between these two. To me, Street Fighter means history. It's what got me into fighting games. It's what got most of my team as well, and still continues with multiple iterations through time as the game continues to get better and better, new characters, better graphics. We do this because not only we love it, but the rest of the PCS family that buys from us. PCS really started getting into the statue form of Street Fighter back in 2007. We've continued to grow and expand our Street Fighter offering from everything from quarter scale to third scale size. Kind of my baby or my favorite is this new fitness line that we have coming out. So we continue to expand and change it up and not just do something that everybody else is doing, but try to make it unique to PCS. It's one thing to be licensed and create statues. ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเวลาว่างๆแบบนี้ดูไลฟ์อัพพรุ่งนี้กันดีกว่า I view that as a big honor, so we look forward to seeing it raised high. แต่พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นท็อป 16 นะครับของ Capcom Cup X ที่แท้จริงนะครับสำหรับท็อป 16 เนี่ยสายวินเนอร์นะครับรอบแรกการรันก็น่าจะรันจากวินเนอร์นะครับวินเนอร์ลูเซอร์นะฮะวินเนอร์เนี่ยก็จะเป็นฟีนอมครับเจอคิสหว่องนะครับคู่แรกน่าดูมากๆนะครับสายโชโต2คนสุดแก่งนะครับคู่2เป็น DCQ ครับกับการชิคุนนะก็น่าดูแบบ JP เจอกับราชิดแล้วก็แมตช์3เป็นเซียนกับเลชานะก็น่าดูอีกแล้วครับ DJ กับชุนลีแล้วก็แมตช์สุดท้ายครับอุมะกับคุซานากินะครับไม่ค่อยน่าดูวันนี้ แต่ก็ได้อยู่ครับ
ลูเซอร์รอบแรกก็จะเป็นคาวานโนะกับเนฟฟิลครับก็เฉยๆนะอันนี้นักขึ้นดูกับ NL ครับอันนี้น่าดูเพราะเป็นนักขึ้นดูนะแล้วก็นี่ครับแมตช์ไฮไลท์ฟูโดนะครับกับเมน่าดีแล้วก็แมตช์สุดท้ายของรอบแรกจะเป็นเซฟกับดูอัลเคลวินนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็น FT3 ทั้งหมดนะพวกเนี้ยผมคิดว่าเป็น FT3 ทั้งหมดนะครับถ้าเหมือนปีที่แล้วนะใช่ Final Bracket Double Elimination All Match FT3 ทั้งหมด FT3 นะครับจบกี่โมงวะเนี่ยพรุ่งนี้เริ่ม6 โมงเช้านะครับวัน LCQ จบกี่โมงอะใครจำได้ไหมครับว่าวัน LCQ จบกี่โมงเพราะวัน LCQ อะท็อป16แต่ FT2 แล้วท็อป8ค่อย3นะครับแต่ว่าท็อป16พรุ่งนี้อะ6 โมงอะ6 โมงเช้าอะFT3 หมดอะนานกว่าเลยน่าจบเที่ยงเลยปะไลฟ์ใน Battle Hub ทำไมเราไม่ไปดูใน Battle Hub กันพรุ่งนี้ดูใน Battle Hub ดีกว่า Welcome back to the Street Fighter League World Championships here in the Avalon Hollywood. It's been a jolly good time for ไอ้เคนนี่มันอะไรกันเนี่ย exchanges. ยังสั่น The hype is there with the crowds. We are calling the action. Myself, Jammers, and Vicious here. Obviously, 00 Nation. They had ไม่รู้อะผมจำไม่ได้ว่ามันกี่โมงเพราะวันนั้นผมหลับนะครับหลับยาวหลับไปพายไปเลยเอาฮะเซตที่ควรจะเป็นเซตสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าจะจบตรงไหนนะครับจะจบตั้งแต่2 แมตช์แรกหรือว่าจบแมตช์ที่3หรือว่าจะมีอีก1 เบรกนะครับtheir strongest players first, right? I think that's going to be the biggest question, considering FAV Gaming only needs 20 more points to their name. So, are they going to try to close it out early with a rash order, or is it going to be playing out for them, and they're going to be hailed as geniuses for that? Well, it kind of goes with what they're used to doing as players, right? Instead of like going for the gusto, they try to not make a mistake. So they're probably going to go for the strategical team meeting and go for like maybe. ทุกคนวันนี้ไม่ดูนอนยาวดูครับดูแต่ว่านอนได้ครับแนะนำให้นอนด้วยนอนได้ครับวันนี้ผมแนะนำให้นอนด้วยมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับผมก็แค่แบบว่ามาดูเพราะว่าไหนๆก็แค่พร้อมครับนะครับมันก็ดูได้นะครับแบบว่าถ้าอยากดูนะแต่แบบไม่ค่อยซีเรียสนะครับรอเก็บพลังงานไว้พรุ่งนี้ดีกว่าครับสำหรับใครที่แบบอยากนอนนะเอาครับฝั่งอเวครับซาโกะครับกลับมาริวเซหายไปนะครับซาโกะโทคิโดะบอลจังนะครับเอาละผมว่าคาบ้ามาเกมแรกแน่นอนอะดูทรงละคาบ้ามาเกมแรกแน่ๆมาเจอชุนหลีแน่นอนนี่ไงเอาครับคาบ้าครับแต่วันนี้จบเร็วนะควรจะใกล้จบแล้วนะครับควรจะจบภายใน40 นาทีข้างหน้านี้แล้วนะแต่ซาโกะมานี่ไม่แน่เลยนะซาโกะมาพวกคือไม่แน่แล้วSakanoko's got a wealth of experience with the guys over there at the high level. Higuchi, Daikoku, so on and so forth. And I'm pretty sure even at the cup itself and in and around it, Kaba's got his fair share of Chun-Li experiences. So we will see how this one pans out here. This 10 points. So this last encounter between the two is super vital because we will get a winner after this. Yeah, surprisingly enough, when you look at the
if you recollect Street Fighter League US, I don't think there were that many Chun-Li representatives for him to really kind of grind out against. True. It's going to be a huge statement to make too. But he's made such a big progression since then up until this very point of the stage because he's been actively taking dubs. And if not that, top threes in a lot of these events. Well, speaking of active, he already drive rush bazooka knees in to try and close the gap here. Now you can Serenity Stream under a Sonic Boom and try and punish with a crouching medium punch. You do have to get in the right spacing. Hazanchu can work as well as a hard read. I'm sure Kaba, he's going to have to take some risks here and there, but got to be careful. คาบ้าควรจะชนะนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไม่สูสีอาจจะสูสีครับแต่ว่าผมคิดว่าคาบ้าน่าจะชนะนะ60 ก็ร้อนเลยดูว่าคาบ้ามีแมตช์อัพชุนหลีมากแค่ไหนครับส่วนซาโกะนี่น่าจะมีอยู่แล้วนะเพราะว่าญี่ปุ่นเองก็มีชุดกายเก่งๆอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิกุจินะครับหรือว่าฮิกุจิก็อยู่ในลีกด้วยนะแล้วก็มีไดโกกุนะครับที่เป็นไก่คนที่แข็งแกร่งเหมือนกันคาบ้าชนะเลชาป่ะใช่ป่ะคาบ้าชนะเลชาป่ะตอนในกรุ๊ปสเตจอะผมว่าถ้าคาบ้าชนะเลชาแมตช์นี้ไม่น่ามีปัญหาเลยนะนอกจากจะหมดใจจริงๆอะdistance on the heel. And it does go over crouching medium kick as well. We know that Chun-Li players, Sakanogo likes to use it, so if he clips a crouching medium kick with upside down kick, that would be pivotal. อุ้ยตายเลยดิเวล2ก็พอแล้ว Level 2, yeah, level 2 would be fine. It might be the hard punch afterwards. Why? Yeah, into level 1, yeah. But I think no ได้ matter เกตกับนิดนึง 3 or level 2 into that sequence, would have been just fine. เอาวะชนะเลชาจะโดนซาโกะอย่างเงี้ยเหรอคนหมดใจอ่ะคนแบบยอมแพ้อ่ะOh, and the delay is so sneaky as well. Kaba, as he was inching closer, I think when he was within throw range, let that low medium kick fly. Well, it's high lower throw, and he combos off the overhead and the crouching medium kick into the combo. But it's fair, yeah, that's right. เอ้า-8นะครับถ้าอัพไซด์ดาวคิกเมื่อกี้ที่ตีลังกาเตะของกายเมื่อกี้-8เลยนะจากปกติมันจะไกลนะครับแต่ชุนหลีก็มีท่าใกล้ๆเหมือนกันอย่างแทงมือเมื่อกี้นะครับเฮ้ยเอาแล้วว่ะซาโกโดโกะเอาไปโดนต่อยนะครับ Choice gonna be walk up throw. Kaba can sneak in another one. อุ้ย Sakano can do it. โอเค He let out a little chuckle as well. เกมเปลี่ยนเพราะว่าโดนทุ่มเมื่อกี้นะครับคือคาบ้าเนี่ยไปกดอะไรสักอย่างนะครับทำให้ยับของชุนหลีเนี่ยโดนแบบเคาน์เตอร์นะครับพอโดนเคาน์เตอร์ปุ๊บมันเลยไม่โดนทุ่มแล้วนะครับอุ้ยครีเอชั่นไวTake even more drive gauge away, and that's really good using that level 2 to like react to OD fireballs. You're taking more drive gauge away in that exchange. It's away. อุ้ยหูแรงงั้นอ่ะยังไม่จ่ายนะครับ So sick, dude. That was fire. I'm not gonna lie. Eat your heart out, Rob. Takes him down here, gets another grab. อีกทีไป Try to bait something there, it seemed like, by holding the parry. Trying to feint a drive rush attempt. Still standing up. อุ้ย He needs a level 2 conversion. โอเคอยู่นะคาบ้านะก็ขอต่อยหนักทีเดียวอ่ะต่อยหนักทีเดียวตายนะครับแต่ยิงพลังโดนไม้ตายก็แตกเหมือนกันนะครับว่าโอ้พลังมันนานจังเลยครับว่าขอต่อยหนักหนึ่งทีเฮ้ยใกล้ยิงได้ไงเราอะว้าโอ้อยู่ก็ไหลมาทุ่มเฉยเลยครับเอาว่ะคุณชนะเลชาแต่คุณโดนซาโกะกันเหรอแปลกHard to guess.
You could say the same thing about Gar with his Yes, Sonic no, Boom. absolutely for both, for sure. Yeah, for sure. And I've been saying this with James and a few other commentators เอาฮะ as well. When they do certain projectiles, ส especially ม slow moving ones, if you get พลังแห่งหัวหน้าทีมนะครับซาโกโนโกะ ready for it, you have to be ready for the punish. And there's อุ้ย the Zamshu ไม่โดนพลังได้ไงก่อนอุ้ยตัวหนักโดนนะครับ damage here coming through for Kaba into the flash kick. Good patience and understanding of how to circumvent the projectiles. Just navigate that horizontal space in general from Sakanoko, I've got to say. Oh. Some down kick. Oh. Into the punch there. Getting her own forward heavy kick. แย่แล้ววะคาบ้า A little bit of a shuffle, Sakonoko. Trying to counter hit with the jab, but no, Kaba was just out of the range. So hold it down again. It's always that. Oh. What a jump. Hard read there. He needed to do that to get something started. Get the engines โอเค ready. ยิงไม่หยุดเลย Oh. Can't be. Oh. And it's always going to be the heel stop. Yeah, that forward heavy kick coming Well, from Kaba. low health, which means you're inclined to move forward, which means you're going to walk into a normal at some point. Not forward heavy kick, excuse me. It's that heavy kick, yeah. I understand. But go on. No, I've already finished my point, so. You see Kaba is very much so looking for some of the low usage from Sakonoko. He's throwing out a lot more of the upside down kicks in this matchup, or at least in this round. Right, here we go. Back to the neutral here, slowly closing the gap. That looked punishable by a level 1. ดูทรมานเนาะ Players don't normally use the concussion ทั้งคู่เลย to deal with an upside ไอ้ดีก็ได้แต่ยิงนะครับอีกคนหนึ่งก็พยายามเข้ามาทำอะไรกันไม่ค่อยได้นะครับ If anything, you want to build continuous level 2s, right? Yeah, To that's set yourself up that's for the the safe pivotal. jump. Yeah, that's the game changer there. นี่ครับใช้อัพไซด์ดาวคลิกครับลดไดฟ์เกตชุนหลีไปเรื่อยนะเพราะว่าเป็นปุ่มเตะหนักเนาะกันทีนึงก็เสียไปเกือบช่องหนึ่งเลยนะครับ He converts into crossfire somersault, and he's looking to equalize here. Mind reader, Nostradamus. โอเคเอาอ่ะ1-1ครับ Damn, son. Where'd you find that? Dude, we are used to seeing Gao players walk away and entice the whiff throw with a stand heavy punch as the answer. This time, he goes for a heavy kick into the target. Is there anything this man cannot do? That is crazy, bro. Dude, Kaba coming in, implementing new tactics as we go on, which means it powers on as what we call the mental stuff for Sakanoko. Kaba gonna throw tech, maybe try backdash, maybe do a delayed jump back. That's if we get into that precarious situation again, but boy, that was brilliant. The ingredients are there, now the layers are set, so we'll see. Oh, that was so slick. Just walk up, crouching medium punch. He said counter hit though. I'm not sure what he could have got after that in terms of frame data. He did press forward beating point, and that's the same startup as crouch medium kick. So. Still closing the gap there. Good interruption this time round because it's usually one of the biggest interactions between these two. Is like the drive rush to the bazooka knee. Well, Sako tries to parry, but he's only been holding the parry. อัพไซด์ดาวไม่หยุดเลยดิ Maintaining the แต่ position. ทีนึงมันลดไดฟ์เกตเยอะจริงๆนะเดี๋ยวลองดูเกตไดฟ์ชุนหลีตอนที่แบบการอีกทีอะหายไปข้ออะ That interaction has been huge, especially with the outcome that Sakanoko has been losing the exchanges most of the time. Throw, low conversion. Yeah, right now it's dead even. Sakonoko also trying to keep it even within the drive gauge as well, but no, he's still down about like what, half a bar. Dude, I love the patience. อุ้ย Opened him up. ยังอยู่อุ้นแบ็กแดดดีแล้วจ่ายเลยปะเบลหนึ่งนะครับ Decisions, level 1, do you set up the side กลับ switch? ด้านแล้วทุ่มครับ What do you do? ได้ปะ Throw. ยังไง Try to ทำ make ละ something โอ้ out there. The perfect parry. This is huge, and he's Oh. going to switch from this one. Vicious. He didn't get all the hits. โอ้ Pretty good for Sakonoko. He's going to try and chip him out. Yeah, he's going to try and chip him out. That was genius. That was actually kind of genius. And I'm glad they ended it with OD kicks, by the way, because he could cancel into Hoyoku-san. อยู่ไปได้แพ็ก It's super safe. Didn't want to resort to the DI common option. Lovely anti over the flash kick there. Kaba looking to take this to a final round. Gets the 3-piece into the flash kick. Oh my. Again, almost. He's been doing that a couple of times. Classic Kaba after a throw tech. Roundhouse into Sonic Hurricane. He's got the charge. Again, gets the throw. Wins that interaction from the bazooka knee this time round. Puts out Tricky. the OD Sonic Blade. That's there for 20 centuries. Centuries, man. It's a long time, bro. I mean, I know it's a long time. Oh, this is so active. That was OD as well. Backs away. น่าจะได้เห็น last game last round นะครับคู่นี้โอเค last game last round ครับมี3เกตทั้งคู่นะนักดูไอ้คาบ้าก็ถือว่ามีแล้วนะครับ
จ่ายเลยปะไม่จ่าย Mad far for the punish counter. Him being able to link off of that, the drive rush, good awareness. Kaba needs the points here for Bandits. Jumps away on defense, trying to chase him down with a stand heavy punch. Didn't quite work out for him, and he catches it, even though he tried to bait with a stand medium punch. The Hazanshi still clipped The it. handshake of destiny. There we go. Hoyoku-sen, bring him to the corner. Still within range to get a safe jump as well. Yeah, he's got to set up the safe jump. But he knows that flash kick is actually integral for Kaba on his wake up. Throtech there, good defense, and he's still doing the heavy kick there after Throtech. Still looking for it is ขา Kaba. บ้าบอกขอสักขอเน้นสักหมัดดอนเน้นสักหมัด Even better. มาดิ Sako flashed out the parry. มาดิแต่ซากบมีเวล 2อีกแล้วดิยิงพลังมั่วซั่วไม่ได้นะครับยิงพลังมั่วซั่วโดนเวล 2นี่ตายได้เลยนะ The lead is with Kaba right now, and he's really trying to burn out Sakamoko's being patient about it. I like it. โอ้ Now, no. Jammers, I gotta ask you a question. หลังมืออะ Ford fierce, but it was มาไงอะหลังมืออะ Sonic boom intention or no? I think he just wanted to backhand him with it. เป็นคาบ้านะครับชนะไปรับไปครับ10 แต้มเป็น50 ต่อ 40นะตอนนี้เฮ้ยคริส Very fortuitous there. We haven't seen that normal ever. Throughout the entire set. Actually, คริสมา since he stepped on stage, in my opinion. Actually, right. If memory serves us correctly, but yes. ตอนนี้ก็เป็น50 ต่อ 40นะครับถ้าหากว่าแมตช์ต่อไปฝั่ง US ชนะอีกเนี่ยถ้าหากว่าคิสทาเลียนคิสทีชนะเนี่ยมันจะกลายเป็น50 นะครับถ้าเป็น50 เนี่ยใช่ครับถ้าหากว่าเป็น50 เนี่ยจะตัดสินที่เซตนี้นะครับก็เกมท้าย20 แต้มนะจะมีทีม1ถึง70แน่นอนนะครับแต่ถ้าหากว่าแมตช์ต่อไปเนี่ยคิสทาเลียนแพ้นะครับหรือว่าฝั่งญี่ปุ่นชนะเนี่ยญี่ปุ่นใครนะญี่ปุ่นใครวะถ้าหากว่าโทคิโดชนะเนี่ยมันจะกลายเป็น60ญี่ปุ่น60นะครับ US 40นะก็ต้องตัดสินที่แมตช์สุดท้ายนะครับของรอบนี้นะซึ่งถ้าแมตช์สุดท้าย US ชนะเนี่ยจะกลายเป็น60แล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะครับก็หวังว่าคิสทาเลียนจะชนะนะครับ Man, and Kaba lets you know that he's like using roundhouse for certain things. He's only got limited options then. He's letting you know that OD Sonic Blade stays out there for years, and then here's where things really turned around. Go for the safe jump because in terms of it being last game, last round, that was the most safest. เพราะรอบที่แล้วมันเอาเสี่ยวไห่มาเจอโทคิโดะปะแล้วเสี่ยวไห่แพ้ดิรอบนี้เราอยากเปลี่ยนบ้างนะครับอยากจะเพราะว่ายังไงไม่น่าดีก็ต้องอยู่สุดท้ายอยู่แล้วอะแล้วคิดทีก็ยังไม่เคยเจอกับโทคิโดะนะครับก็เอามาลองซะหน่อยเอามาลองซะหน่อยนะเพราะว่าแพ้หรือชนะไม่มีผลมากนะครับจริงๆแล้วเพราะผมคิดว่าถ้าหากว่าคิดทีมมาลองแล้วแพ้ถูกปะคิดทีมมาลองแล้วแพ้ก็จะกลายเป็นเมน่าดีกับบอลจังซึ่งถ้าเมน่าดีชนะมันก็จะเหลืออีก10 แต้มอีกฝั่งละ10 แต้มใช่ไหมซึ่งมันก็คงเป็นเมน่าดีกับบอลจังอีกรอบหนึ่งอะ10 แต้มนั้นอะแต่ถ้าหากว่าคิดทีเกิดชนะขึ้นมาก็ไม่น่าดีบอลจังอยู่ดีไม่ต่างกันนะครับก็เลยแบบแมตช์นี้จริงๆไม่ค่อยมีผลนะ Yes, 100% in terms of the players. It will be a mirror match once again. Chris T will definitely relish in this moment to be able to say he's done it on the Street Fight World Championship stage. Again, if he wins this, I believe they'll both be 50 apiece, which means we have to go to that final game. We're forced to get the win from there. No matter what, in terms of the point spread, yeah, we're still going to be going to that final game. So that's excellent. Brilliant, brilliant, brilliant.
real match. All right, so Ken is obviously going to be the character on the screen for both these players. Did you happen to catch Restream downstairs? I think he was, but I think he was chatting with people more than actively playing here. But he's definitely got the right mindset when it comes to situations. ครับ High pressure คนภาค situations. ยังบอกว่า So I have the utmost faith in him. Tokido คิดเทเลียนมางานนี้เหมือนมาคุยกับคนมากกว่ามาเล่นนะครับ เหมือนว่าแบบเข้าสังคมมากกว่ามาเล่นนะ points. Each and every point matters. Man, those eyebrows on this costume are something serious. Real bushy. All right, here we go. Game number 1 between Christine and Tokido. Man, nothing. จะเล่นดีนะครับ There's a fireball at a very dangerous range. And Ui. there's a medium punch there. And it's similar to using it like Luke, right? You use it, try to see if they try and whiff punish it, and then catch him again. Trying to react to it afterwards, because people do react late to those. That's it. Getting outside that range as well. Christitarian. Letting most of the fireballs do the work. Yeah, he's actually mixing up between crouch, medium punch, crouch, medium kick, fireball as a poke, but obviously we know fireball, it can be reacted to with the DI in that range, but I don't think Chris wants to risk that at the moment, Nice. especially losing his drive gauge as well, or low on ไปอยู่ในมุม โอ้โห ทุ่มช้าไปหน่อยครับ คือถ้าหากว่ามิตตี้ด้วยทุ่มเร็วๆเนี่ย เมื่อกี้คิดทีใช้โชริวเคนต่อได้นะครับ ใช้โชริวเคนดักโทคิโดโดดหนีเมื่อกี้ได้นะ แต่ว่าเมื่อกี้คิดทีเนี่ยทุ่มช้านะครับเลยทำให้คืนตัวไม่ทันนะ Tokido could do there. Oh, the uppercut for sure. Or even leading up to that with the drive rush from the stand fierce, with the true block shot. That's fair. Take away one drive stop completely to burn him out. And now the spacing between the two. Tokido does find the mark this time with the low. แม่นระยะนะค He's รับ already showing 2 different looks that you had talked about in the previous games that we've seen him from. Okay, thought he could get a punish there. That's why he cancelled it to 5, but wasn't quite sure. Still low on drive gauge there. Tokido Ready for it. gets the anti as well. Keeps him marshaled in the corner too. He's 3 just in a letting row. him know. A little bit of frustration from the side of Christitarian as well. Shook his head on that one. ยากเหรอ Because you're not used to use Ken Yak. using medium punch, and then have you got ยาก have you got the right counter towards that as well? So he's gonna go for the counter select screen, take a breather here. But yeah, that's been the big play at the moment. It's been Crouch and medium punch throwing all the Ken players off today. Okay. Oh, okay, I thought he was gonna go. Use the exact same costume. ได้กลิ่นนะครับ Yeah, has been using costume 3. ได้กลิ่น60-60 นะครับ So, have a little chat with Zhao Hai and Mena. Maybe readjust the spacing. If you're a part of the Bandits camp, you have to take a significant note about his normal use of Tokido. มันแบบแวว60-60 มันมาแรงมากเลยอะ So hard to even contest against in the corner. How many times have you whiffed it in front of Christitarian's face? 3? Twice? 3 times? Yes, 1, 2 times, something like that. What do you do to counteract that now? Well, he could try to implement his own strategy, but sometimes you can imitate the what, but not the why. Oh, okay. Checked him there with the stand medium kick. Takes away there. We're seeing that crouch in medium punch. And it actually recovers fairly quick as well. So how do you navigate around that unless you're really fixated on that normal? โอ้ Oh, เปลี่ยนชุดแล้วเก่งเหรอ a little bit of a reset. That overhead. อู้ You heard the flash parry. The back dash. แบกแดดดีอะโทคิโด On the other side. แล้วจ่ายเลยทับฝั่งนะสุดแรง Crouching jab into the crouch fierce. Heavy Jinrai. Got himself out in the process here, but Tokido can still hold his ground. Not sure what that button was, but the fireball clipped it. I like these drive rushes into the fireball to stop his momentum and see if Tokido's trying to check with something else, because you'll have to take the regular damage. Oh, so delayed for Christitarian. Make sure you can. He didn't take a check to the corner here, so he's โอ้โห and that must have been a mash. That must have been a mash because the crouch โอ้ fierce โห come out. เป็นแบบโคมั่วแต่ออกนั่งต่อยหนักมาก่อนนะครับ Because I've definitely seen that. I mean, Oh, the wow. objective complete. The short you can came out, that's all I care about. And even Tokido was just like, oh, that was pretty good. He had a little bit of a reaction on that. Damn, that was far. โทคิโดนี่สามารถทำสิ่งนี้ได้แบบ consistency เลยนะครับ คือใช้โชริวเคนทะลุไฟบอลเนี่ย Tokido now finding the right usage for the low medium kick. The blocks here from Tokido and the interruption with the light into the Shoryuken conversion. Oof. Looking to take the rounds.
going to do level 2 instead. He's going to put him at guess for game here. Strike throw. The throw won't kill though. Will it? Oh, tell a lie. Damn. เอาละวะแมตช์พอยต์ที่โดนนะครับแต่แมตช์นี้ไม่ค่อยสำคัญนะใครชนะก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ My bad. Well, I mean, it was good for Tokido regardless. Oh, that was so good. He whiffed the light before into the medium kick. That was good. A lot of the guys have been doing that at high level there. With the first button. Yeah, you're testing the reaction of the opponent. Yeah, for sure. People are still getting used to it, even 8-9 months in. Almost. Tokido burned himself out to get out of the corner, but what price does he have to pay? This is ทันทะเลียน Twice. No, just dash once, delay a little bit. Delay throw again, by the way. He might have been looking for the level 1. Look at the chip. Be careful what you spend. Sneaky guy. Chris throwing out. คิสที Back four. The big W tying it up. คิสทีบอกขี้เกียจเบรกแล้วอยากจบเซตนี้คิสทีเห็นใจคนไทยคิสทีเห็นใจคนบวก15 ชั่วโมง You just got pretty bamboozled by scratching medium punch usage. That's the biggest thing, right? As long as you build up some time for yourself to make that adaptation possible, and you force the awkward situations against your opponent a lot. It's like Tokido only uses the crouching medium punch for the very first aim, then he goes back to the original game plan. That's what I've noticed twice now. Oh, still catches them crouching. We mentioned that earlier. What happens if you perfect parry that in no scenario? Ooh, that was a counter hit. Christitarian tried to contest the safe count. โอ้ยแดดดีครับแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ Yeah, Tokido's backing away. He was looking for the airborne approach. โอ้ยอีกแล้ว Again, 3 for 3. Maybe to set that up though. Okay, give him the illusion that he could throw the fireball, but and he blocks, takes the risk. It's fine. Sometimes you need to set precedents. It might have been obvious, but sometimes the obvious choice is the best choice. But it puts Tokido at match point here in this second player match with the best of 3. I love these standing high kick checks from both of them. Oh, An intermediate standing right punch check from Tokido, but it was off of the drive rush, so he was looking for the counter poke regardless. still waiting there. Perfect parry. The fireball. เรียบร้อยครับแบบนี้ Buffered normal. Tokido running into that. Is he going to be frustrated or is he going to firm it on defense? Because he needs to get out. He's going to firm it on defense because that was a big mistake. เรียบร้อย Oh. Nice. There, he's out. He's got some. Here we go. Back to strategy. The first strategy. So again, what's it going to be? Strike throw. And he tried to wake up. Good choice there from Chris. So he had to commit. I don't think he was pleased by that, but he had to do something to turn this around. จะ It is a กลับมาได้ไหม No resources. เบาจังอะ Shout out to the Yipes. อู้ Like that was wrong. Even if the one hits fine. He can't punish that. โอเคกลับมาเขียว Christie could still. My God, Tokido, how many times? พี่โดครับแม่นจริงนะครับไม่สามารถยิงไฟบอลได้เลยนะยิงปุ๊บโดนโฮปั๊บตลอดนะครับเอาแล้วว่ากลิ่นมันมาแล้วอ่ะ Invincibility frames and reacting at the last possible minute before it connected. กลิ่นมันมาแล้วอะ To be fair, he was pretty successful that throughout the day. So ของตอนนี้ครับทีมญี่ปุ่นนะครับ60นะครับส่วนทีมอเมริกา40นะครับถ้าหากว่าเมน่าดีชนะแมตช์ต่อไปเนี่ยก็จะกลายเป็น60-60นะก็จะมีเกมสุดท้ายอีกเกมนึงเป็นเกมตัดสินนะครับโอ้แต่ตอนนี้คือไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับถ้าหากว่าญี่ปุ่นชนะก็จบเลยนะแมตช์ต่อไปแต่ถ้าอเมริกาชนะก็จะต้องมีอีก1แมตช์นะครับ If Bandits can secure this W against Bonchan, they have another chance at left. We'll talk about that in detail after this. Again, we talked about the initial strategy of how Tokido doesn't want to be left susceptible with that low medium kick. He's fully aware that Chris สคริปเต็ดนะครับบอกเลยว่าสคริปเต็ด punished by that or be outside of that space. The crouching medium punch has been the go-to. You had mentioned it in the previous segments. Indeed. Again, it was just how Tokido switches up his strategy via normals. Right, starting off with the crouching medium kick, throwing him off, going back to the staple And you game saw the plan. startup with the low medium kick from Christitarian. That was just rough. But the thing is, like, Christie literally stuck to his game plan. We didn't really see crouching medium punch used in the same way that Tokido was using it. Maybe it's just a button he's not comfortable using, or he has maybe vastly different opinions on how to use the button. But his whiff punish game has been pretty phenomenal today against Sakanoko, against Tokido here. But then there's sometimes where he puts himself in a scenario. It's not even him. Sometimes his opponent puts him in that scenario where he's forced to do something that he's not completely comfortable with. And even though he gets the hit and spends the resources to reset things into neutral, he's at a lack of advantage in the meter department, which is pretty huge. You saw that earlier.
And I think one of the biggest things as well was when he got the low forward into the Tatsu on block by mistake. Having those situations, especially at this late stage in the game, is not good for your mental, man. Yeah, no doubt. You saw Tokido get forward, continue to make that happen. But talking about the last tidbits, I feel like most of the time Christitarian was playing it rather safe, rather, I want to say like a decent speed. That's fine. Him kind of running out with the drive rushes to see if Tokido would react to him really didn't play out in his favor towards the end of that set. He was still ready for it no matter what. Made a lot of damage, which allowed him to pretty much be susceptible in these corner situations. I think overall his decision making around the mechanics of drive rush didn't go the way that he had planned it. And I think that's exactly where he struggled the most. Other than that, I think his Zuki game was fine. โหแรงจริงเวล2แบบเวล2กับสเกลน้อยนี่แรงจริง Tokido was the only one doing the Shoryukens, or the OD Shoryukens there. Chris actually got a heavy one to connect, which only connected once, and that was huge. ง่วงมากเลยอะอยู่ก็กลับมาง่วงมากๆแต่ว่ามันยังไม่จบไม่สิ้นสักทีบอกเลยว่าผมเชียร์บอลจังสุดใจนะครับ But yeah, goes through the OD fireball with the OD Shoryuken there. So props to Tokido. They are just one match away from being the champions here. เอาฮะอีกครั้งครับกี่ครั้งกันแล้วครับกับเมน่าดีและบอลจังนะครับถ้าบอลจังชนะก็ได้แชมป์นะครับถ้าเมน่าดีชนะมีอีก1เกมนะครับ Well, the thing is here, as you can clearly see, we're running it back. Once again, the pressure is on both of them for different reasons. Pressure to keep Bandits in this fight and equalize and get that final game. And Bonchan, well, you have the ability to close this one out. That's it, right? No pressure indeed, I should say, wink wink. But again, both of these guys have been in a position before. Capcom Cup finalists, Capcom Cup champion, Evo 2019 finals. So it's going to be phenomenal to see. Let's go. This could potentially be the บอลจังทั้งใจ Again, ladies and gentlemen, I gotta hear it one more time. Who likes FAV gaming? Make some noise for the Japanese gods of fighting game one time. Now this one is a no-brainer. I feel like I shouldn't even really be asking this question because I've heard it myself. Who here is in favor of the Bandits? นี่ครับคนเชียร์เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด Huge support from the crowd, regardless of who they're rooting for. But we do have some fan favorites here. But hey, you're gonna need to share all your energy, keep the energy up for Men at RD. It's a tall order, but it's nothing that he hasn't done before. Yes. Running it back. This truly is like a gift of the gods. I didn't mean to run you over on that one, but it truly is like a spectacle to even witness it live in person. Because I would love to even check you guys out over at EU in person. ผมตอนนี้คือแบบเหมือน First to 5 นะครับ So again, before we get into it, sincerely for all of the teams involved. อันนี้ First to 3 นะครับแล้วก็ถ้าเมน่าชนะก็จะมี First to 2 อีกอันหนึ่งนะคล้ายๆ First to 5 อยู่นะครับ Just one more time. It's all you, jammers. They're going to kick it off with the mirror once again. These guys have been having that amazing rally of adaptation, defensive choices, neutral interactions. They keep this as fundamental as can be before they introduce that tinge of disrespect. It shows how much admiration they have for each other there. Let's see who gets the first exchange. In terms of a drive rush cancel, perfect parry on the sandblast, and he perfect parries. Damn, right back at him as well. Here you go, these guys are seeing it. Straight to the corner. And he goes for the overhead kick from the Avenger. Interesting. Even though that would connect from that height. Yeah, when he drive rush forward, it still gets space for him to pop him up also, off the perfect flash knuckle. That was lucky. Good jump medium punch to keep Bonchan caged in the corner here and making sure he gets no button into a drive rush. The grab again. ไปนะโอเค let's go บอลจัง Now it looks like he just wants the space so he can walk out safely instead of doing the OD uppercut and then drive rushing behind that. It's 3 bars either way what you're going to be spending. Oh, and another grab. ไม่นะ I was going to say very explosive from both ends, both defensively and offensively. Oh,
Again, that was a delay on the crouching medium punch. Going for the eraser to level 2 already. I mean, the screen carry on this is pretty prevalent, so it's a very wise choice there. And I think like Mena tried to backdash or hold up, tried to escape. To no avail. There's the safe jump. Now it's Bonchan's turn. Hits him in the toes. It is now Bonchan's turn. Oh, again with that delay มัน crouch จัง medium punch กลัวนะครับ there from Mena. แต่ว่า Just walking it out. นำเยอะแบบนี้นำเยอะแบบนี้ Rush in, back throw. It looks like he's trying to press a button there. He's delaying it as well. Nice staggered jab. Walking it down. Air to air with the jump medium punch as well. He's going to try and take as much damage away for it. He needs to convert it to a big combo. Man, at that point in time, Bonchan not afraid to take that risk. He had a pretty significant life lead, but MindRPG, if he had landed that overhead, it would have been pretty good damage considering his bar below as well. He's got level 3, but he's still got level 2 to work with. And the interruption there from MindRPG. Trying to get the throw tech. Almost got the perfect parry there. Jumps away. I think that looked like Bonchan wanted to do a cross-cut, uppercut, but it didn't quite โอ้ work out. ง่วงนะครับ So Mena's going to take advantage of this. ทั้งง่วงทั้งเสียบอลจังสุดใจนะครับ Showing it out. Oh, it's so scary just being in this position, so close to the crouching medium punch. Back throw. He just needs any sort of link. Yeah, any sort of link. Jeez, and he got it. เอาว่ะ It up too. He's gonna have to ไม่น่าว่ะโอ้โหกลิดแรงมากเลยอ่ะ Taking it to the beat down there with the Super Art 3, putting one game on the board here. One step. กลิดมันแรงมากเลยนะครับว่าจะมีอีกเกมหนึ่งอ่ะว่าจะมีอีกรอบอีกเซตหนึ่งอ่ะ I know, right? Crazy. People never even travel to the States, but they know where it is. Yeah, it's right there on the screen. Anyway. Drive rush forward again. Still trying to fish with that crouching medium punch. MindRPG using the stop side of a medium kick. Sandblast at the exact same time. Their minds are in sync, but it is MindRPG that gets the conversion into the rising uppercut. จะกระจบ7 โมง To close the จริง distance here. I like that he walked into that stand fist and blocked it. ไปเรื่อยอ่ะ Staggered pressure, you don't lose too much. Dry gauge from blocking lights. It is very frustrating, but Yet again with the clash of sandblast. trying to get perfect carry into a heavy button. It looks like Bonchan, if it's not a true block string, staggers what a with the delay. crouching medium kick. This is huge. What's he going to do to defense? Takes a grab this time. Another. Oh, you saw it. We all thought it, really. MindRPG successfully goading Bonchan Oh, wow. to a very critical error. As there are mind games happening on screen, there's a much more dangerous mind game happening in their minds when they got Bonchan trapped in the corner as opposed to MindRPG, I've noticed. Ooh. In the last couple of rounds, and it seems to be working out in Mena's favor right now. Tap parry does not get punished. Oh, that could have been a huge punish. Oh, another whip throw. Man, MindRPG is throwing out every single wish in the well. I mean, sometimes it could work, sometimes it doesn't. There's the grab. Let's see, trying to perfect parry. Uppercut. Out. Almost mirror images of how the rounds have ended. And if it's not in a block string to try and stop the drive rush cancel pressure, they're most likely going to do their OD uppercuts in the corner. Speaking of โอ้ which, จ่ายด้วยเหรอ that's the other way they're doing the OD uppercuts. He keeps going to slam dunk. Interesting usage of media Bonchan's, from the... he's the only one that's been doing it all week, I think. Or actually all season. Well, unless it's going to kill. Oh, nice. Knockdown there, and that looked very safe. Unless it's going to kill. เอ้ย it really doesn't. เอ้ย Quite noticed anyway. ยังอีกยังไม่จ่าย Rotate. Dangerous territories we're walking in. So we understand Oh. medium kick as well. Bonchan needs to readjust his spacing to try and deal with that stand medium kick, but he's trapped in the corner, so he's got other things to think about. What a backdash read against the throw. จบคู่นี้ขอต่อเลยได้ไหมจริง The big check. จบคู่นี้แบบไม่ต้องเบรกได้ไหมแบบไปเลยได้ปะ Necessary kill, but it puts Bonchan มัน in แค่ an คู่เดียวเองอะ unfair situation. Could be guess for game. แบบไปเลยอ่ะทันทีอ่ะ Yeah, takes the crown. Just keep him low on drive gauge. Both of them are low on drive gauge, but it is Mena with a healthy life lead here, a humongous one at that. Ui. He can take a combo here, and he's going to have to cash out. He will have to do it. That's probably the CA version as well, so he gets to regenerate as little as possible while taking away 2 stocks from Mena. What's the big choice going to be? Does he want to go 2-0 up, or is he going to wait? He's going to wait. Safe here, near the corner. Oh, and immediately changing up the situation for the drive gauge and, for both. He can't be too... He Oh, can't be too what? He can't be too eager. Oh. He can't be too anxious. I was about to say he can't be too obvious to try to close the gap with a drive rush or something, but even then he was
mixing in different versions of the Sandblaster. You thought he was going to take a moment of pause, and when you saw that, that's when Bonchan thought he found his opportune moment. But Mena, again, they're high level. Some of the strongest Luke players you see in the world, in course in those situations, depending on what it is, you're going to think in the exact same wavelength in terms of how they want to oppress you, as well as how you're going to counter. There's another OD uppercut to interrupt some pressure. ไม่น่าจะ 3-0 หรือไม่สปีดรัน 3-0 เพื่อเริ่มเซตใหม่ Anchor match once again between these two. We might get 6 games in a row. See how it goes. It's looking like it right now, and a little bit of a stagger again. It's the crouching jabs off of that counter hit. Making him pay that fee. โคตรง่วงอ่ะ จะตายแล้ว Able to get the perfect parry on the heavy knuckle though. I like that he's holding the parry. No drive reversal. คือแบบ Well, he got a perfect parry off of something. Yeah, that's what it is. ญี่ปุ่นมาให้ความหวังเราอ่ะใช่ไหมญี่ปุ่นแบบอยู่มาให้ความหวังเรานะครับว่ามันจะจบเร็วนะแต่ไม่นะครับลมๆแรงๆอ่ะ Oh, what a time! I don't know. MindRPG kind of like shook up in his seat. I don't know if he wanted to do that overhead. Pretty far. From there, gets the back throw, positional advantage in Mena's favor. He can turn this round around in this scenario. Bonchan doesn't want to put himself in burnout unless it's going to be a hit confirm or something. Word. Oh. In a minute, someone's going to have to take a risk. Walking it out here, one button will do it. As soon as green happens for anybody on the drive gauge, best believe it's going to be OD or a drive. They've still got level 1s available. Oh boy. Oh dear, that's scary. And there's the drive rush. Oh. Right, so you thought Bonchan also thought it was his turn, but ดักดีครับ เตะเบาลุกคือปุ่มที่ดักเตะเบาลุกเป็นปุ่มที่ดักแดนบัตได้ดีที่สุดนะครับในแบบของลุกอะนะไป time to go to work. MindRPG establishing that life lead early, getting that drive gauge back as well. What's the choice now for Bonchan on defense? Okay. Very deep uppercut. He's not deterred by the situation here. He's going to close it out because he's going to get the blast knuckle into the 20 points to equalize for Team Bandits here. So that means we're at 60 apiece, Vicious. Oh my god. They heard our cries, man. We want more Street Fighter? Guess what? MindRPG delivered. Said you got it. The Bandits, stay alive. To bring ourselves into another big dilemma. The Bandits, they gotta switch it up now. They gotta switch it up. Major deliberations. And this is it. We saw this in จาก 50-10 นะครับสู่ 60-60 probably happened with us. มีอีก1แมตช์นะครับ But dude, again, the back and forth. You sure? The back and forth these guys had as well, but I noticed there were a lot more situations this time round, similar to the previous encounter these guys had, that Bonchan capitulated over MindRPG, and I think มีใครเชื่อป่ะว่า the crowd energy, the kind of precarious ว่าอันนี้ไม่ได้สกิปอะไม่ได้สคริปต์อะแบบว่าไม่ได้เขียนมาแล้วว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยแบบว่าก่อนเริ่มงานอะทีมงานมากระซิบบอลจังกับไปหน้าดีว่าเอาแบบนี้นะแบบว่าเอ้ยนี่นะมันจะแบบนี้เดี๋ยวจะเป็น50-10นะเดี๋ยวน่าจะค่อยตามมานะแล้วจะกลายเป็น60-60นะจะมีแมตช์หนึ่งนะอย่างเงี้ยคิดว่าแบบสคริปต์ป่ะเขียนบทไปแล้วป่ะโซซัส this tournament so sus needed to turn around the game in his favor. We saw that Mena identified that. Boy, did he counter in style. Right, keeping himself within that range was the big. If you look at it, right, if you look at the replays itself, even from the VOD from the very beginning, we're looking at the spacing that MindRPG has taken in consideration of the drive gauge and the life from Bonchan. So it's a very good awareness, good call out there from Gamers as well. But most of the time, you're looking at it. แมตช์สุดท้ายก็ถ้า3-0แบบนี้อาจจะไม่ชัวร์นะครับคือถ้าหากว่าบอลจังได้สักเกมหนึ่งอะได้สักอย่างน้อยได้สัก2เกมหรือเกมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าแมตช์สุดท้ายจะเป็นบอลจังกับไม่น่าดีเหมือนเดิมนะแต่ถ้า3-0แบบนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่บอลจังนะครับเดี๋ยวแต่รอบนี้อเมริกาเลือกก่อนถูกปะรอบเกมสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไม่น่าดีอยู่แล้วล่ะ
ดูว่าใครจะอยากเจอไม่น่าดีนะครับผมคิดว่าไม่ใช่บอลจังแล้วถ้าโดน 3-0 อย่างเงี้ยไม่ใช่บอลจังแน่ๆรอบก่อนหน้ามัน 3-1 ว่ะแล้วอันนี้ 3-0 บอลจังน่าจะยอมแล้วน่าจะแบบว่าโดนลีดแล้วอะเบรกปะเบรกปะDon't tell me they are going to break again นะ So much more into consideration, but we got to consider this. It's currently a tie game. Ladies and gentlemen, 60 points to 60 points for both ends, Bandits and FAV Gaming. It is time to make the switch up. You were talking about making hard decisions. เวอร์เกินสคริปต์โซเฟกand who's going to be countering from the side of FAV Gaming. The best part about that is they still got that time to deliberate, kind of chill on it for a while before they even get into the battle. It's crazy because Mena makes the most sense to close it out here. I agree. Especially with what the results have been producing. Bonchan may have to sit this one. I also agree with that. With the way that it went out, 3-0 in favor of MindRPG. Well, remember, he lost the last exchange as well in terms of the first of 3, and it's gotten to this point. So it's like, okay, do we get Tokido to do it? And then have a MindRPG versus Tokido, Capcom Cup 2017. Grand final there. You put Sako up to the plate, but he's not going to do it because he don't like the Luke matchup. So, hear me out. How wild and far-fetched would it be to save Ryusei? Because he's done this before. He's been in a clutch situation where he has to face off against one of the Lukes in Japan. Do you know what? But we've seen a lot of OD Amnesias be unsuccessful today. Do you want to put yourself in that situation? But he's not really like keen to doing that as much, I feel like. True. It's hard. It's crazy, and that's the best part. Well, yeah, this is the thing, and we said this time and time again, right? This is the strength and depth that FAV have. You never thought they'd be in a situation like this. It's like, okay, so who do we put up? Does Bonchan say, give me one more shot, I can get the title? ไม่น่าแบก40 แต้มชัวร์ดิเดินแบกของจริงอ่ะไม่น่าดีอ่ะแบกตั้งแต่รอบแรกรอบสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเอาให้10 แต้มด้วยแหละIn the anchor match, sudden death, and then anchor matches again and again and again. So Tokido beat Kaba, Tokido beat Zhao Hai. ก็ผมคิดว่าอันดับ 1น่าจะเป็นอเมริกานะครับอันดับ 1 US อันดับ 2 JP แล้วก็อันดับ 3 EU นะครับตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบนั้น The statistics, mental state, the frame of mind. Remember, that's an exuberant crowd. It could be anything, but we're about to find out, ladies and gentlemen, our last match. It seems the fixture has been determined, and it will be Ryusei. เอ้ยเล่นเลยว่ะนี่ไงไม่เบรกไม่เบรก In Street Fighter League Japan, he is not a stranger having to face off in the anchor. เอาว่ะถือว่าทำได้ดีนะครับกันไม่เบรกเนี่ยฉลาด Wait a minute. What if it's Blanc? Oh no, did it lock in Luke? He still has a chance to switch. It doesn't matter. Yeah. It doesn't matter. Okay, so very familiar situation for Ryusei. However, เอาว่ะริวเซ่อ่ะ going into Blanca if he loses the first game. นี่ครับแมตช์นี้บอกเลยว่ามันนี่แมตช์ FT2 1,200,000 บาทนะครับแมตช์นี้แมตช์เดียวนะครับ2 เกมนี้นะมูลค่า1 ล้านบาทSFL World Championship game changer as he squints at the screen. What's funny is like Kaba's already kind of like low-key popping off. He was looking at like the camp behind him, or at least in the stands. I'd imagine this is something that he was already prepared for. Like MindRPG, obviously he has a pocket JP in his own hands as well, and also โบ2ดิ Shanghai if need be, and also โบไหนโบ3ไหม FT2 อ่ะ We'll see, man. Kaba was already looking or sounding kind of confident. I kind of hear him here. He's like already popping off. So we'll see how it plays out. They're talking about it right now. Zhahai is giving MindRPG a little bit of tips, maybe some insider knowledge at a certain situation on how to counter a certain thing, because again, he does play JP, as a formidable JP himself, hailing from the Chinese region. And yeah, it is Luke. He sets up with the JP here, Ryusei. He's probably had a little chat with Bonchan, or he's had enough data to collect over the last 6 encounters, or so I say 3 encounters, but my biggest fear is how he responds to ผมก็ว่าไม่น่าไหวผมว่าไม่น่าจะช้าแต่ว่าใครจะรู้อะไรเกิดขึ้นได้นะครับแต่ไม่น่าดีน่าจะชนะโอกาสสูงมาก
one character in their pocket. You think about one, you practice for one, but you have to keep the other one in the back of your mind just in case. Forget. MindRPG is also not one to shy away from the JP mirror match. He's done so before at Street Fighter League US. Okay. Man, this is tough. This is actually the hardest draw. It might be one of the toughest matches you see of the weekend. Kaba hyping up the crowd. He's doing our job for us. Same with Vegetarian. Appreciate y'all. Keep that ไปดิ noise. Keep that energy, ladies and หนึ่ง gentlemen. ล้านบาท This is the final match หนึ่ง here ล้านบาทมันนี่แมตช์อะ World Championships. Ryusei, MindRPG duking it out to see who wins the title and the 4 rings. คนดูทวิตเยอะอยู่นะ Let's get to it. This is essentially a $50,000 money match. Well, we'll see. First blood literally went to a sandblaster there. And you got to be careful. And there was a whiff punish there, but no drive rush cancel. Amnesia to kick things off. ชั่วร้าย We'll see. Full screen already. Low on เฮ้ย the drive gauge. Full conversion there for Ryusei. And he is เอาว่ะ very focused from what I can see on that player cam. He's going to set up a departure as well. ยูเซออกร้อนเงินนะครับ He took Jammers. He is definitely on serious game mode for sure. Look at the damage to the drive gauge and also the chip. Putting himself in there, totally fine with that because he has the corner position. โดนดีครับ Really turns the team. เอ้าโดนเฉย Timed it. He wasn't expecting the stride block to last เฮ้ย long there. อันบล็อกเบิล Overhead kick. Waiting with the button there. He really wanted the 3-piece there. Gets the crouch fist and his drive gauge is back. But so's MindRPG's. อ้าว อ้าว And he can take the round. He's got to do the whole thing. อ้าว Even imperfect parry. Where's the scaling, man? มันยังไง Amount of damage anyway. And he built the level 2 punish counter. Flash knuckle, but too far to get any ไปเลย conversion. And it will be interdiction. That rolls the animation here. But what's the set play going to be? Is it going to be OD departure? Will he chase him down? Why not? He does chase, though. He walks him down. He called him out, too. But you see, went for the jump after the feint. I mean, the hammer of justice is not pulled that for no reason. เฮ้ย แปลก There you go. ๆ แปลก There, and then tries to feint something with a check with the heavy flash knuckle. With the departure, he just waits. Only one ๆ connected. ระหว่าง The other one disappears ลุก on screen. เมนาดีที่เข้าท็อป 16 แคปคอมครับ กับ JP ที่ So ตกรอบ LCQ มันยังไง being so stubborn by making sure he doesn't get any sort of scenario from those departures. ริวเซที่แพ้ซีโอด้วยนะ ตอน LCQ อ่ะ Rotate there from Ryusei in the check. So delayed. He's got to push him away. He has to keep him out. That could have been my punished, God. surely. Crouching medium punch, perhaps? Even crouching medium kick? อุ้ยเพอร์เฟกมา With the sweep, but it's irrelevant right now because he gets the target. เอาว่ะ The triple threat into เพอร์เฟกแพรี่ทิมพื้นมาเฉย his first game. ยังโหด OD on OD. โอ้โห โดนเฉยแล้วแล้วไม่ต่อเสียดาย Maybe one of his hammer. Head block. Great defense from MindRPG. The drive gauge slightly in favor of Mena. And this is exactly what he needs to get his offense and the quarter carry. More importantly, spine buster. That's one. Damn, who's Okay. popping off in the crowd? I hear you. Try to press the button. Mm. Crouching fist. You can't get out of there. And the amnesia. เอ้า Three on the ผม 10. ไม่ออปติมอล And he's trying to perfect parry. He's feeling the pressure, Vicious. นายเซย To get a departure here, บีสหมดเบบี้ immediately going right into the drive rush to punish accordingly. Ryusei, He's stuck in the hot seat. We still got a best of 3 to go with Bonchan immediately standing up to give advice. เอาละว่ะเกมสุดท้ายนะครับ หรือเปล่า You say no stranger to the readjustments, no stranger to any scenarios, I feel like. would you believe at one point it was 50-10 to FAU? Yes, I can. What? They turn around. It's FAU. And he's getting final words, wise words from Bonchan. ตรงแรกทำไม่ดีนะครับ Perception on when Amnesia is going to come out is huge. Mena, he knows the stakes of what they have to do. And Amnesia, I really got to give credit for that. Elite game sense for sure. Man, word. Why not? Shake it up. Nice. Punish there with the stand fierce. Gonna set up shop with the departure as well. Again! Unblockable. Somethingเอา he's ว่ะ not expecting. And he can't formulate a strategy to counter on the fly. It's very difficult to do that in this game. โอ้โหกระโดดดี Trying to get somewhat of a bait. Ryusei trying to back up. Trying to swing with that fierce, but MindRPG getting the big opening now. I like the projectile to stop the OD Amnesia and wake up there. He's still doing the projectiles, and it is Ow. not working out. อ้าว He is definitely deep in thought. แชมเปี้ยนชิพพอยต์ How do we turn this around for จะจบตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยพันนี้สวย He is literally on championship point here, but a conversion
for Ryusei. Back in the screen, he can't. Oh, That's a punish. No. No, that was gonna be a punish. Never mind. All right, here comes Labushka. He needs the side swap. And he will jump over and set up something nice. But he leaves him too far. No, he's going to attack the drive gauge. This is huge. Do it again. ยังดื้ออยู่ Try to bait something there. Didn't quite work out. Needs to replenish as much drive เฮ้ยโดนได้ไง as possible until that arbitrary sweep comes through. บึ้ม Another one. That was a good challenge. No, he still gets the โอ้ beat, though. Wasn't good enough. โอ้ตายเลยเหรอ ตายตายเลยเหรอ อะไรเนี่ย This is huge. If Ryusei can take this to one apiece, that'll be a big choice there for Mena. And the check. He's been checking drive rushes for damn day. Builds level 3 for himself. If he wanted to now, especially after that throw, another one. He Are you knows gonna do he it can't- again? he knows Are you he gonna can't bulldog him? do Bonjet has his hand on his head. He's stressing out. เบิร์นเอาท์ดิ Swap here, and he's going to burn Mena RD out, which limits his options. But what's it going to be? Is he going to firm it, or is he going to try and escape with a super? That's the question. He's going to firm it. Has to firm ก it. ลัว It's a bit กลัว longer. กลัวเวลสามกลัวเวลสาม The roundhouse alone. Has he amnesia? That was a throw away. He's got it. No, he pressed the button. อ้า Pressed the button. Hey, look, Ryusei didn't even believe it. this guy Guess for game, he might get his this second guy time, just a little second. And the grab gets teched. He's got to block it out, Ryusei. He can't. this guy His options เอฟดีเซียแล้วเวลสาม It's fine, tooth and nail. The defense has to be immaculate. The approach is there. That's a counter hit. Set up the departure. Then RD. Do not fall asleep on that zoning gate because he'll drive rush in. ว้า Grab takes it from Mena RD and Team Bandits. They are your Street Fighter League 2023 championship. เอาว่ะไม่น่าดีครับเดอะแบกของจริง ชายผู้ทำแต้มไปทั้งหมดเยอะมาก เยอะมาก Mental fortitude, the captain's contribution. Hold it there for Mena RD, showing you why he's one of the greatest Street Fighter players of all time in our community. The U.S. has truly cultivated some of the finest champions, and it's been proven here. It's not me just saying it, but more specifically, the Dominican Republic. Again, stand up, DR. That is all you, ladies and gentlemen. ๆ อย่างเอา Brilliant to see. You can hear the crowds make the noise. ห่อเดอะแบก Showing you why he's one of the role models. เมนะเมนะ Only 24 years of age and compete with some of the finest that have been in our scene for such a long time. This is brilliant to It's see. so. It's ตัวนั้นมีเสียแล้วเวลถามนี่เป็นยังไงกันเนี่ย แล้วเจพีปิวไปอย่างไกลอ่ะคือแบบเจพี used towards into that set. เจพีปึ้งปึ้งไปอย่างเงี้ยถอยหลังไปปุ้งเวลสามฟับ Walk up to your opponents. อะไรวะ Good friends, all of them, all across the งง board. เวอร์ It's cool to at least congratulate the other, considering how much history there is between them and how much camaraderie there is, despite being Oh, different teams. Well, look, this isn't a solo effort. Obviously, Mena closed out the final game, but this is a team effort. Kaba, Zhao Hai, Chris T doing their work during the regular season of Kitty, yep. SFL US, as well as คิดที doing ดี it ใจครับ here คิดทีนะ for the นั่งเฉย World Championships. ๆรวย They hold it up and they represent Bandits นั่งเฉยๆได้ตังค์แล้วคิดทีงงเลย and High. Be very proud of yourselves, gentlemen. A well-fought, hard-earned victory. Commiserations to Team FAB because, dude, they took it down to the wire. Yeah. They had a very solid strategy at the start, but boy, did these guys turn it around. Let's hand it over to Rob TV. เอาวะแชมป์ลีกครับเรียบร้อย ทีม Give it up for Street Fighter League ทีม World แบนดิตนะครับ 2023 จากลีก US อ๋อ Now, first and foremost, as you can see, looking at this camera right now, they are fighting for this right here. This is what they earned. And of course, that is the Street Fighter League World Championship rings. Kaba, you deserve it, not me. Go ahead, put your finger out, brother. There you go. There you go. You Show it earned off, that, everyone, my show it guy. off. You earned that. เอาฮะสำหรับรางวัลของลีกเนี่ยจะไม่ใช่ถ้วยนะครับ ตั้งแต่ซีซั่นก่อนๆแล้วไม่เคยเป็นถ้วยนะครับ จะเป็นแหวนนะ RD, I'm gonna start with you. You already are a two-time Capcom Cup champion, but now for the first time, you can call yourself a Street Fighter League World Champion. อ๋อ
ไม่น่าดีครับนอกจากจะเป็นแชมป์แคปคอมคัพ2 สมัยนะครับตอนนี้ก็จะได้เป็นแชมป์ Street Fighter League World ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่ามีแค่คนเดียวในทีมนะครับที่สามารถบอกเลยว่าตัวเองเป็นแชมป์ลีกนะครับ คนอื่นนี่อย่าให้เห็นพูดนะอีก3 คนที่เหลือนี่อย่าให้เห็นพูดนะว่าตัวเองเป็นแชมป์ Street Fighter World League World อ่ะอย่าให้เห็นนะมีแค่คนเดียวนะครับที่มีสิทธิ์พูดคำนี้นะครับคือเมน่าอาดีนะที่เหลือที่อยู่เงียบๆเลยนะครับ You said cuando FN Isles for FN years. That's what you said when you won Street Fighter League US. You are now world champion. Tell us about your journey and the triumph that you feel right now. Increíble realmente, o sea, fueron 4 largos años de pura frustración, cogiendo tabla, o sea, nos estaban dando durísimo. Pero ¿qué nosotros hicimos? Nos levantamos y seguimos adelante. Mira ahora, somos campeones. Tú el que tiene una camiseta de Bandits ahí, eso vale el triple ahora mismo. Ahora mismo esa camiseta vale el triple ahora mismo. Bandits win, carajo. That Bandit shirt expensive. That's the first thing I'm gonna translate. He said the Bandit shirt has triple its price now. No, but he said it's been, you know, ตอนนี้ very long years and we've been ตอนนี้เสื้อแบนดิตนี่จะแพงแล้วนะครับ process, you know, and it's inspiring that finally we got to make it happen and that it's indescriptible. You know, there's no words for this feeling. Chris Tatarian, my brother, we saw it in your face. We saw it in your gameplay. We know how much this type of thing means to you. Even the people that have doubted you, they can call you this and that, but now they have to make sure they add world champion at the end. What does that mean to you, Chris? First of all, I want to give all glory to God because without him, we would not be here standing up in front of everybody right now. So it means everything to me. I mean, we literally, as soon as Street Fighter League was over, we started training very, very hard every single day. Get home from work, train for hours and hours. I gotta thank my family for supporting me the whole time. คิดเธอเนี่ยบอกว่าฝึกหนักมากนะครับหลังจากจบลีกนะ We were training. That's my pops right there. Got that victory for him. นี่ครับพาพ่อมาด้วยนะ พาพ่อมาเชียร์ด้วยนะครับคิดที We tried our best. You know, there were some losses, there were some wins, but whatever needed to happen happened in order for this man to show his true skills. นี่ครับแล้วก็ขอบคุณไม่น่าดีที่แบกนะครับ Everybody that supports us and glory to God, man. Glory to God. We wouldn't be here without him. Last but not least, Shanghai. You know, your name means little child in Chinese. So you started off really early in your young childhood, and you've been dominating the scene for so long, and now you have become a world คุยรู้เรื่องไหมเนี่ยภาษาอังกฤษสำเนียงญี่ปุ่นเจอกับจีนเนี่ย I love fighting games. Yes, I love fighting games. because the fighting games because my English is not so good. But when I sit down here, it's the language for us, right? Yes. Yeah. It's amazing. It's amazing. I'm so happy. Mena find me with be the teammate because Mena become the world champion. Oh, it's amazing for me. Yeah, I'm so happy. But my performance is not too good, so it's a long way for me. Yeah. So thank you, Mena. Thank you, Bandits. Thank you, Bandits. Thank you, everyone. Yeah. ก็ดีใจนะครับที่เมน่าเลือกเข้าทีมนะวันนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับเซียวไฮบอกนะครับแล้วก็ขอบคุณเมน่าดีด้วยแล้วก็ขอบคุณทีมแบนดิตด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าภาษาอังกฤษตัวเองไม่ดีนะครับแต่ว่าใน Fighting Game เนี่ยสื่อสารกันได้ด้วยการเล่นเกมแทนนะครับ Fighting Game is amazing นะครับ And now we have a very special and important guest with us. I'd like to welcome Ms. Yukiko Yoshino, the Chief Design Officer from Taiyo Holdings. Please come on stage. เอาอะ Taiyo Holding มานะครับว้า
Branding Officer $80,000 As you all see, the check is for $80,000. $80,000. And this is supported by Tile Holdings. Thank you very much and congratulations. Ladies and gentlemen, there was a long build-up. There were 3 different Street Fighter leagues all around the world. We set out to find the best team in the world, and we have finally done it. One more time, make some noise for the best team in the world, the Street Fighter League World Champions, Team Bandit!สุดยอดครับถือว่าแข็งแกร่งครับทีมที่แข็งแกร่งต้องบอกเลยว่าไม่น่าดีนี่อนาคตสดใสนะครับพรุ่งนี้นี่ผลงานน่าจะไม่ธรรมดานะครับดูทรงละมาแรงมากๆนะครับถึงจะเจอกับฟุโรจากรอบแรกเถอะแต่ว่าพิชิตญี่ปุ่นได้ขนาดนี้นี่Without saying, these guys working so hard in production from the US side, from the EU side, from the Japan side. Again, big thank you to you guys for even giving us a shot in the FGC and making our dreams come true even further. And all the guys back home as well, Tasty Steve, St. Cola, as well as Logan Sama, F-Word. Yo, you guys, the hottest talent in the world for sure. Wish you could have been here with us. It's been amazing. Watching those guys literally upgrade their title from the US champions to the global champions there. They'll have the bragging rights until that next season. I'm jealous of those rings, man. They look good on all 4 of those players there. Shout out to Kappa, by the way. He said, hey, listen, our shirt is unavailable to purchase, but the price has tripled. I've already got 2 copies of each, so I'm fine. I'm big chilling. That's brilliant. พรุ่งนี้อยากเห็นตกรอบแรกๆเหรออยู่รูเซอร์ด้วยดิ Might not be so good, but hey, when I sit down, we all understand fighting games. That's the universal language. It's just me paraphrasing there, but hey. ที่ 2ก็อย่าเสียใจไปครับที่ 2ก็ได้ 40,000 นะครับไม่น้อยเหมือนกันนะ Always wise words. Always making everyone feel included. Everyone have positive spirits from his speeches. And again, even he's elated. Everyone's going to be elated. And he shows so much respect and admiration for FAV Gaming because again, he looked up to those guys for years. No doubt. Until he was able very to, young age. Yes, until he could compete alongside them, against them on the world's biggest stage, and even having another shot here to make sure he gets that title for his team Bandits. But what a gem we have in the scene here with Team Bandits as a whole. เอามาบอกว่าถือว่ามันอยู่นะมันอยู่นะครับมันไปแบบไปดรอปความมันตรงที่แบบมันเจอกันซ้ำๆมากไปนิดหนึ่งนะแต่ว่าแมตช์ก็ถือว่ามันอยู่นะครับนี่ครับอันสุดท้ายแล้วนะแกรนด์ไฟนอลนะครับ Capcom Cup X แกรนด์ไฟนอล6 โมงเช้านะครับพรุ่งนี้นะ6 โมงเช้าเรารอคอยมาอย่างยาวนานนะครับกับสิ่งนี้6 โมงเช้าพรุ่งนี้นะครับบทสรุปของ Street Fighter 6 ปีแรกนะครับ Capcom Cup X ใครจะได้เงิน$1 ล้านนะครับ Rest up, recuperate your energy, and we'll see you on this channel tomorrow for the top 16. ท็อป 16 เจอกันพรุ่งนี้นะครับ6 โมงเช้าห้ามพลาดนะครับวันนี้ใครหลับไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะวันนี้แบบว่าขำๆนะเน้นเฮฮาปาร์ตี้นะครับแต่พรุ่งนี้เนี่ยพลาดไม่ได้นะครับทุกคนต้องมารวมตัวกันอย่างนัดหมายนะครับโอเคจี thanks for watching นะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับพรุ่งนี้มาเจอกัน6 โมงเช้านะครับแนะนำให้นอนนะครับเพราะว่ายาวแน่นอนนะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะเพราะว่านอกจากจะมีแข่งแล้วเนี่ยยังมีแบบว่าประกาศเกี่ยวกับน่าจะประกาศเกี่ยวกับCapcom Pro Tour ปีหน้าด้วยนะครับก็น่าสนใจนะว่าปีหน้าจะ
ว่าแบบซีซั่นหน้าเนี่ยฟอร์แมตจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็จะลาไปเท่านี้พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับก็หวังว่าน่าจะไม่ได้มีแค่ผมนะครับที่จะมาพูดคุยนะครับก็น่าจะมีคุยกันหลายๆคนนะมันๆกันไปบ๊ายบายฮะไว้เจอกันใหม่ครับคุณทุกคนที่เข้าดูวันนี้ครับอย่าลืมกด Subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดไลฟ์ต่อไปนะฮะบาย